Kronika wolo ni ji enyɔ lɛ. Wolo lɛ he sane. Yinɔi asaji ni ji enyɔ lɛ tsaa blema saji lɛ anɔ kɛjɛɔ he ni klɛŋklɛŋ yinɔi asaji lɛ yawa lɛ, kɛyashi be ni maŋtsɛ Koresh kɛɛ Yudafoi nomii lɛ aya amɛmaŋ lɛ. Sane ni akɛjeɔ shishi lɛ ji maŋtsɛ Solomon lumɔyeli kɛyashi egbele. Sane ni ji enyɔ lɛ ji bɔ ni Yeroboam nyiɛ Israel kooyigbɛ akutsei lɛ ahiɛ ni amɛtse Rehoboam ni ji maŋtsɛ Solomon binuu ni baye esɛɛ akɛ maŋtsɛ lɛ hiɛ atua lɛ. No sɛɛ lɛ, saji lɛ kɔɔ Israel wuoyigbɛ akutso ni ji Yuda lɛ kɛkɛ he, aahu kɛyashi afite Yerusalem maŋ lɛ yɛ afii 586 dani Kristo fɔmɔ mli. Mlijaramɔi. Solomon maŋtsɛyeli lɛ. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 9, kuku ni ji 31 lɛ nɔ. Ni no hu yɛ mlijaramɔi etɛ. Klɛŋklɛŋ afii lɛ amli saji. Ni no yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 17. Sɔlemɔtsu lɛ maa. Yitso 2, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 7, kuku ni ji 10. Ekɛ naagbee afii lɛ amli saji. No yɛ yitso 7, kuku ni ji 11, kɛyata yitso 9, kuku ni ji 31. Kooyigbɛ akutsei lɛ atuatsemɔ lɛ. No yɛ yitso 10, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 19. Yuda maŋtsɛmɛi lɛ. No yɛ yitso 11, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 36, kuku ni ji 12. Ekɛ enaamuu ji Yerusalem maŋ lɛ fitemɔ. No yɛ yitso 36, kuku ni ji 13 kɛyata kuku ni ji 23 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Nyɔŋmɔ wiemɔ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Maŋtsɛ Solomon sɔle koni adro lɛ nilee. Solomon, ni ji maŋtsɛ binuu lɛ, ha ehewalɛ he shi yɛ emaŋtsɛyeli hei lɛ anɔ, ni Yehowa e-Nyɔŋmɔ lɛ jɔɔ lɛ ni etsɔ gbɔmɔ wulu kpanaa diɛŋtsɛ. Maŋtsɛ Solomon tsɛ tabilɔi akpei akui kɛ tabilɔi oha akui hu atatsɛmɛi lɛ, kɛ kojolɔi lɛ, kɛ maŋtsɛyeli mli lumɛi lɛ, kɛ tsɛmɛi awei lɛ amli onukpai lɛ, kɛ Israel maŋtso muu lɛ fɛɛ akɛ amɛbafata ehe. Kɛkɛ ni ekɛ amɛ tee jamɔhe ni yɔɔ Gibeon lɛ, ejaakɛ jɛi ji he ni Nyɔŋmɔ kpee buu lɛ ni Yehowa tsulɔ Mose fee be mli ni eyɔɔ shiaŋa lɛ nɔ lɛ yɔɔ lɛ. No be mli lɛ, maŋtsɛ David eyawo Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ yɛ Kiriat-Yearim kɛba Yerusalem, ni ekɛbato buu lɛ ni lɛ David lɛ esaa eto eha adeka lɛ mli. Akɛ oblahii afɔleshaa latɛ lɛ ni Bezalel, Hur bi Uri binuu lɛ, fee lɛ hu ma shi yɛ Gibeon lolo yɛ Yehowa kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ hiɛ. Solomon kɛ Israel asafo lɛ ja Yehowa yɛ jɛi. Solomon tee akɛ oblahii afɔleshaa latɛ lɛ ni ma shi yɛ Yehowa hiɛ yɛ kpee buu lɛ naa lɛ he, ni ekɛ kooloi 1000 sha afɔle ni ashaa fɛɛ lɛ yɛ nɔ. Nakai nyɔɔŋ lɛ mli lɛ, Nyɔŋmɔ jie ehe kpo etsɔɔ Solomon ni ekɛɛ: Bi nɔ ni oosumɔ akɛ miha bo. Solomon kɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ: Osumɔ mitsɛ David jogbaŋŋ be fɛɛ be, ni ŋmɛnɛ oha mibaye esɛɛ akɛ maŋtsɛ. Yehowa Nyɔŋmɔ, agbɛnɛ ha shi ni owo mitsɛ David lɛ aba mli. Bo owo mi maŋ ni yi fa lɛ tamɔ shikpɔŋ mlu nɛɛ nɔ maŋtsɛ. No hewɔ lɛ, dromɔ mi nilee kɛ hiɛshikamɔ, koni manyɛ omaŋ kpeteŋkpele nɛɛ nɔ makwɛ. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ Solomon akɛ: Akɛni obii akɛ aha ona nii kɛ jwiɛtɛi kɛ anunyam, ni asaŋ obiii akɛ aha ogbe ohenyɛlɔi aloo aha owala sɛɛ atsɛ tete. Shi moŋ, nɔ ni ka otsui nɔ ni obi ji akɛ adro bo nilee kɛ hiɛshikamɔ, koni onyɛ mimaŋ ni miwo bo emaŋtsɛ lɛ nɔ okwɛ lɛ hewɔ lɛ, naa, miiha ona nilee kɛ hiɛshikamɔ lɛ fɛɛ. Ni no sɛɛ lɛ, maha ona nii kɛ jwetri kɛ anunyam fɛɛ hu, bɔ ni maŋtsɛmɛi ni etsɔ ohiɛ ateŋ eko kwraa naaa nakai, ni asaŋ mɛi ni baaba yɛ osɛɛ lɛ hu ateŋ mɔ ko mɔ ko naŋ nakai. Maŋtsɛ Solomon hewalɛ kɛ ninamɔ. Solomon shi Gibeon jamɔhe lɛ, he ni kpee buu lɛ yɔɔ lɛ, kɛba Yerusalem, ni ebaye Israel nɔ maŋtsɛ lɛ yɛ jɛi. Solomon bua tabilɔi shwilitsɛmɛi 104,000, kɛ okpɔŋɔnɔtalɔi hu 22,000 anaa. Eha amɛmli fã ko hi ehe yɛ Yerusalem, ni ejara fã ni eshwɛ lɛ ewo maji srɔtoi komɛi amli. Maŋtsɛ Solomon ha jwiɛtɛi kɛ shika hu bu tamɔ shikpɔŋ tɛ yɛ Yerusalem. Eha seda tso hu bu tamɔ sikamɔ tso ebu yɛ Israel gɔji lɛ ajɔi amli shikpɔji lɛ anɔ lɛ. Maŋtsɛ Solomon okpɔŋɔi lɛ, Egypt kɛ Kilikia akɛjɛɔ. Ejarayelɔi lɛ yaheɔ amɛ kuikui kɛbaa, ni eko fɛɛ eko kɛ ejara. Ni etayaa shwiilii lɛ, Egypt ashɛɔ kɛjɛɔ. Ekome jara ji jwiɛtɛi kukuji 600, ni okpɔŋɔ hu jara ji jwiɛtɛi kukuji 150. Maŋtsɛ Solomon jarayelɔi nɛɛ nɔŋŋ anine nɔ tsɔɔ ni Hitbii amaŋtsɛmɛi lɛ kɛ Siria maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ naa tayaa shwiilii kɛ okpɔŋɔi amɛheɔ amɛhu. Yitso 2. Solomon saa ehe ha sɔlemɔtsu lɛ maa. Maŋtsɛ Solomon to eyi akɛ ebaama sɔlemɔtsu koni aja Yehowa yɛ jɛi, kɛ maŋtsɛ we hu eha ehe. Ehala mɛi 70000 akɛ jatsu terelɔi. Ehala mɛi 8000 hu koni amɛyagba tɛ yɛ gɔji lɛ anɔ. Ni ehala mɛi 3600 akɛ nitsulɔi lɛ anɔkwɛlɔi. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Solomon tsu Tiro maŋtsɛ Hiram ŋɔɔ, ni akɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni ofee oha mitsɛ David, ni obaha lɛ tsenedru tsei ekɛma shia ehi mli lɛ, nakai nɔŋŋ mitaoɔ koni ofee oha mi hu. Naa, mibaama sɔlemɔtsu mikɛwo Yehowa mi-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam. Abaato tso nɛɛ krɔŋkrɔŋ aha lɛ, ni abaashã tsofa-kɛ-ŋmai yɛ jɛi, ni akɛ aboloo baama Yehowa hiɛ yɛ jɛi daa, ni asaŋ abaashã shãa afɔlei yɛ jɛi akɛja lɛ daa leebi kɛ gbɛkɛ, kɛ hejɔɔmɔ gbii lɛ hu, kɛji shɛ nyɔji hei kɛ gbii juji krokomɛi ni akɛwoɔ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam lɛ anɔ. Gbɛnaa nitsumɔ ni ka shi ha Israel nɛ kɛmiiya naanɔ. Tsu ni mibaama lɛ baada kpeteŋkpele diɛŋtsɛ, ejaakɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ eda fe nyɔŋmɔi krokomɛi fɛɛ. Ni namɔ po aaanyɛ ema tsu ni Nyɔŋmɔ baaho mli? Ejaakɛ ŋwɛi kɛ ŋwɛi amli ŋwɛi tete nyɛɛɛ lɛ ato. No hewɔ lɛ, namɔ ji mi ni mimaa tsu mihaa lɛ akɛ ja he kɛkɛ ni abaashã tsofa-kɛ-ŋma yɛ aha lɛ? No hewɔ lɛ, ha mi nuu ŋaalɔ, mɔ ni le shika kɛ jwiɛtɛi kɛ akɔɔble kɛ dade he nitsumɔ, ni asaŋ ele samaloo kɛ mama afaseo tsuru kɛ mama tsuru faa kɛ mama bluu mliwoo hu. Efee mɔ ko ni le samayeli hu, koni ebafata ŋaalɔi ni mitsɛ David etao amɛ eto yɛ Yuda kɛ Yerusalem fɛɛ lɛ ahe kɛtsu nii lɛ aha mi. Asaŋ, miitao hu koni omaje mi seda tsei kɛ cypress tsei kɛ juniper tsei kɛjɛ Lebanon, ejaakɛ mile akɛ otsuji ahe esa pam kɛ Lebanon tsogbamɔ. Mawo mitsuji gbɛ koni amɛbafata otsuji lɛ ahe, koni amɛsaa tsei babaoo amɛha mi, ejaakɛ tsu ni mama lɛ baada kpeteŋkpele diɛŋtsɛ, ni ebaafee naakpɛɛ hu. Mibaaha bo ŋmaa mamu ni tsiimɔ ji nsɛnii tɛ wulu lɛ 2000, kɛ abele nsɛnii tɛ wulu lɛ 2000, kɛ wein lita 400,000, kɛ mu lita 400,000 hu, yɛ otsuji ni ji tsogbalɔi lɛ ahewɔ. Kɛkɛ ni Hiram, Tiro maŋtsɛ lɛ, ha Solomon ewolo lɛ hetoo. Ekɛɛ yɛ wolo ni eŋma emaje Solomon lɛ mli akɛ: Suɔmɔ ni Yehowa sumɔ emaŋ lɛ hewɔ ni ewo bo amɛmaŋtsɛ lɛ. Ajie Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, ni bɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ yi akɛ eha maŋtsɛ David bi nilelɔ kɛ hiɛshikalɔ kɛ jwɛŋlɔ fɛɛ ni baama sɔlemɔtsu eha Yehowa, kɛ maŋtsɛ we hu eha lɛ diɛŋtsɛ emaŋtsɛyeli lɛ. Miwo nuu ŋaalɔ kɛ jwɛŋlɔ kpanaa ko gbɛ koni ebana bo. Egbɛi ji Huram, mitsɛ gbɔmɔ lɛ. Enyɛ nifɔlɛ lɛ ejɛ Dan akutso lɛ mli, shi etsɛ lɛ Tironyo ni. Ele shika kɛ jwiɛtɛi kɛ akɔɔble kɛ dade kɛ tɛ kɛ tso fɛɛ he nitsumɔ. Asaŋ ele samaloo kɛ mama afaseo tsuru kɛ mama bluu kɛ mama tsuru faa kɛ klala mliwoo. No ji, ele ŋaa fɛɛ ŋaa tsumɔ, ni eeba koni ebafata oŋaalɔi lɛ, ni ji otsɛ David, minuŋtsɔ lɛ, ŋaalɔi lɛ ahe. No hewɔ lɛ, tamɔ owo shi lɛ, okɛ ŋmaa mamu lɛ kɛ ablɛ mamu lɛ kɛ wein lɛ amaje otsuji. Ni wɔbaato Lebanon tsei bɔ fɛɛ bɔ ni otaoɔ wɔbaha bo. Wɔbaafimɔ tsei lɛ wɔkɛtsara, ni wɔbaalo amɛ wɔwo ŋshɔŋ kɛba Yopa, koni wɔha abahole kɛya Yerusalem. Aje sɔlemɔtsu lɛ maa shishi. Maŋtsɛ Solomon ha akane gbɔi fɛɛ ni yɔɔ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, tamɔ etsɛ David ha afee lɛ. Amɛyibɔ fee 153,600. Eto amɛteŋ mɛi 3600 akɛ nitsulɔi lɛ anɔkwɛlɔi, koni ajwɛŋ nitsumɔi lɛ anɔ atsu. Yitso 3. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Solomon bɔi Yehowa sɔlemɔtsu lɛ maa yɛ Yerusalem he tuuntu ni etsɛ David saa eto lɛ, yɛ Moria gɔŋ lɛ nɔ, he ni Yehowa jie ehe kpo etsɔɔ etsɛ David yɛ lɛ, ni ji Ornan, Yebusinyo lɛ ŋmaagbeemɔhe lɛ. Eje tsu lɛ maa lɛ shishi yɛ nɔŋ ni ji enyɔ lɛ nɔ, gbi ni ji enyɔ lɛ nɔ, yɛ emaŋtsɛyeli afi ni ji ejwɛ lɛ nɔ. Nyɔŋmɔ shia lɛ ni Solomon to eshishi lɛ dalɛ nɛ. Blema ko susumɔ kpaa naa lɛ, shia lɛ kɛlɛ ji ninetalɔi 60, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 20. Koi ni yɔɔ tsu lɛ hiɛ lɛ kɛlɛ ji ninetalɔi 20, ni ekwɔlɛ ji ninetalɔi 120. Akɛ shika ŋmiiŋmi ha koi nɛɛ mli gbɛ fɛɛ. Tsu wulu lɛ diɛŋtsɛ lɛ, akɛ cypress tso ha emli fɛɛ, kɛkɛ ni akɛ shika ŋmiiŋmi ha tso lɛ hu he, ni ayeyee tsɛŋi kɛ kɔsɔŋkɔsɔŋ asamai yɛ nɔ. Ni esaa ekɛ ojarawatɛi ka tsu lɛ mli kɛwula mli. Shika lɛ ashɛ kɛjɛ Parwaim kɛba. Ekɛ shika ha tso wulu lɛ mli fɛɛ, gbogboi lɛ kɛ mplaŋi lɛ kɛ shinaa tsei lɛ kɛ shinai lɛ fɛɛ ahe. Aye Nyɔŋmɔ bɔfo kerubi samai yɛ gbogboi lɛ ahe. Kɛkɛ ni agbɛnɛ afee tsu krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ. Ekɛlɛ ji ninetalɔi 20, ni elɛɛmɔ hu ninetalɔi 20. Akɛ shika ŋmiiŋmi ni tsiimɔ ji talentai 600 ha mli fɛɛ. Aŋmɛ shika gramii 57 ni akɛfee plɛkoobii. Akɛ shika ha ŋwɛitsui lɛ hu ahe. Solomon ha akɛtso gbɔ kerubii enyɔ ni akɛ shika ha amɛhe. Kɛkɛ ni akɛyamamɔ tsu krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ mli. Kerubim lɛ afiji lɛ fɛɛ aklɛmɔ aaafee ninetalɔi 20. Kerubi kome fine kome, ni ekɛlɛ ji ninetalɔi 5, ni eyasaa kerubi kome lɛ hu fine kome lɛ ni lɛ hu ekɛlɛ nakai nɔŋŋ lɛ he. Ni kerubim nɛɛ fine kome ni ekɛlɛ ji ninetalɔi 5 lɛ yasaa shia lɛ gbogbo lɛ he, ni efine kroko lɛ ni lɛ hu ekɛlɛ nakai nɔŋŋ lɛ yasaa klɛŋklɛŋ kerubi lɛ fine lɛ he. Kerubim nɛɛ afiji ejwɛ lɛ fɛɛ aklɛmɔ ji ninetalɔi 20. Kerubim lɛ damɔ amɛnaji anɔ, ni amɛhiɛ kwɛɔ sɔlemɔtsu lɛ mli gbɛ. Akɛ mama bluu kɛ mama afaseo tsurufaaa kɛ klala kpakpa fee muhɔɔ ni alo kerubim awo mli. Akɔɔble akulaŋshiŋ enyɔ lɛ. Maŋtsɛ Solomon ha afee akulaŋshiŋ enyɔ kɛ amɛyiteaŋ kpɔbii ni akɛmamɔ sɔlemɔtsu lɛ hiɛ. Akulaŋshiŋ nɛɛ ateŋ eko fɛɛ eko kwɔlɛ ji ninetalɔi 35, ni kpɔ ni ma eko fɛɛ eko yiteŋ lɛ kwɔlɛ ji ninetalɔi 5. Asaŋ, afee kɔsɔŋkɔsɔŋi ni akɛwo akulaŋshiŋ lɛ ayiteŋ. Afee kpɔbii krokobii 100 akɛwo kɔsɔŋkɔsɔŋi lɛ ahe. Akɛ akulaŋshiŋ lɛ mamɔ sɔlemɔtsu lɛ agbo lɛ biɛ kɛ biɛ, ekome yɛ kooyigbɛ, ni ekome hu yɛ wuoyigbɛ. Awo wuoyigbɛ akulaŋshiŋ lɛ gbɛi akɛ Yakin, kɛ kooyigbɛ akulaŋshiŋ lɛ akɛ Boaz. Yitso 4. Sɔlemɔtsu lɛ mli saamɔ nibii. Maŋtsɛ Solomon ha afee akɔɔble afɔleshaa latɛ ni ekɛlɛ ji ninetalɔi 20, elɛɛmɔ hu ninetalɔi 20, kɛ ekwɔlɛ ninetalɔi 10. Agbɛnɛ, eha afee akɔɔble botoku agbo koni akɛto nu. Ehiɛ lɛɛmɔ kɛjɛ etoi biɛ kɛ biɛ lɛ feɔ ninetalɔi 10. Emli kwɔlɛ ji ninetalɔi 5, ni kpaa ni bɔle enaabu lɛ kɛlɛ ji ninetalɔi 30. Beni afee akɔɔble botoku lɛ, Aye tsina samai yɛ botoku lɛ toi shi srɛnɛɛ shii enyɔ kɛbɔle ehe kɛkpe kpula, ekome yɛ ekome ŋwɛigbɛ. Botoku nɛɛ ma tsinai 12 akoto sɛɛ. Tsinai lɛ etɛ ahiɛ miikwɛ kooyigbɛ, etɛ ahiɛ miikwɛ anaigbɛ, etɛ ahiɛ miikwɛ wuoyigbɛ, ni etɛ hu ahiɛ miikwɛ bokagbɛ. Botoku nɛɛ ma tsinai nɛɛ anɔ, ni amɛsɛɛgbɛ fɛɛ yɛ botoku lɛ shishi. Botoku lɛ ti lɛ aaashɛ dɛŋ lɛɛmɔ, ni akpa botoku lɛ toi okɛɛ akpaa kɔɔpoo toi tamɔ fɔfɔi ni egba lɛ. Botoku nɛɛ yeɔ nu gbudugbaŋi 300. Agbɛnɛ hu, afee okpolui agboi 10 koni akɛmamɔ sɔlemɔtsu lɛ wuoyigbɛ, ni akɛ enumɔ hu amamɔ kooyigbɛ. Akɛ okpolui nɛɛ baafɔ loo ni akɛbaa kɛbaashã afɔle ni ashãa fɛɛ lɛ he. Akɔɔble botoku nɛɛ mli nu lɛ, eyɛ ha osɔfoi lɛ ahe juu. Asaŋ, afee shika kanetsei 10, tamɔ bɔ ni atsɔɔ akɛ afee amɛ lɛ, ni akɛmamɔ sɔlemɔtsu lɛ mli. Enumɔ yɛ wuoyigbɛ, ni enumɔ hu yɛ kooyigbɛ. No sɛɛ lɛ, afee okplɔi 10, ni akɛmamɔ sɔlemɔtsu lɛ mli, enumɔ yɛ wuoyigbɛ, ni enumɔ yɛ kooyigbɛ. Afee okpolui bibiibii hu 100. Afo shĩaŋgbɛ kpo akɛ osɔfoi lɛ akpo, ni afo kponɔgbɛ kpo wulu hu, ni afee shinai awo kpoi enyɔ lɛ ateŋ, ni aha shinai nɛɛ ahe kɛ akɔɔble. Akɛ nutoo botoku lɛ ma sɔlemɔtsu lɛ mli yɛ wuoyi bokagbɛ niiaŋ. Huram fee tsɛnsii kɛ sofi kɛ okpolui hu. Enɛ egbe nibii fɛɛ ni ebatsumɔ eha Maŋtsɛ Solomon yɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ he lɛ naa. Nibii lɛ ji, akulashiŋi enyɔ lɛ, kɛ kpɔbii kuturukui enyɔ lɛ ni mamɔ akulashiŋi enyɔ lɛ ayiteaŋ tamɔ oduku lɛ, kɛ akɔɔble ntaŋi enyɔ lɛ ni akɛhaa akulashiŋi lɛ ayiteaŋ kpɔbii enyɔ lɛ ahe lɛ, kɛ ntaŋi enyɔ lɛ ahe akɔɔble kpɔbii krokrobii 400 lɛ. Atsɛrɛ akɔɔble kpɔbii krokrobii nɛɛ srɛnɛɛ shii enyɔ kɛho awo ntaŋi enyɔ lɛ eko fɛɛ eko he. Huram nɔŋŋ ni fee naji ni okpolui lɛ mamɔɔ amɛnɔ lɛ, kɛ okpolui lɛ diɛŋtsɛ hu. Efee nu botoku kpeteŋkple lɛ kɛ tsinai lɛ hu ni botoku lɛ mamɔ amɛnɔ lɛ. Tsɛnsii lɛ kɛ sofi lɛ kɛ nibii krokomɛi fɛɛ ni fata amɛhe lɛ, Huram, mitsɛ gbɔmɔ ŋaalɔ kpanaa lɛ, ji mɔ ni kɛ akɔɔble ni kpɛlɛɔ nyramnyram fee eha Maŋtsɛ Solomon, koni akɛtsu Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli nii. Maŋtsɛ Solomon ha ashwie nibii nɛɛ fɛɛ yɛ magbɛ shikpɔŋ ni ka Sukot kɛ Zereda teŋ lɛ nɔ yɛ Yordan jɔɔ lɛ mli. Maŋtsɛ fee nibii nɛɛ babaoo bɔ sɔŋŋ ni no hewɔ lɛ, aleee akɔɔble tsiimɔ ni akɛtsu nii nɛɛ naa. Maŋtsɛ Solomon ha afee shika nibii hu awo Yehowa we lɛ mli. Ekomɛi ji shika afɔleshaa latɛ lɛ, kɛ okplɔi ni akɛ aboloo ni akɛmaa Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ maa nɔ lɛ. Ekomɛi hu ji kanetsei lɛ, kɛ amɛhe kanei lɛ ni akɛ shika ŋmiiŋmi fee, ni asuɔ amaa he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ hiɛ, tamɔ bɔ ni ato afɔ shi lɛ. Shika nibii lɛ ekrokomɛi hu ji fɔfɔi asamai lɛ, kɛ kanei lɛ, kɛ abɛɛlei lɛ, kɛ lagbee tsɛnsii lɛ, kɛ okpolui lɛ, kɛ tsofakɛŋma tsɛnsii lɛ, kɛ lajei tsɛnsii lɛ. Ni sɔlemɔtsu lɛ naa agboi lɛ fɛɛ ni yɔɔ koi lɛ shishi lɛ, kɛ shinai ni yɔɔ mligbɛ ni akɛboteɔ he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ hu, shika ŋmiiŋmi akɛfee fɛɛ. Yitso 5. Beni Solomon ekwɛ ni agbe nibii fɛɛ ni atsuɔ yɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ he naa lɛ, elo jwiɛtɛi kɛ shika kɛ nibii nibii lɛ fɛɛ ni etsɛ David ejɔɔ nɔ ekɛ Yehowa lɛ kɛba, ni akɛbato sɔlemɔtsu lɛ nitoohe lɛ. Akɛ kpaŋmɔ adeka lɛ ba sɔlemɔtsu lɛ mli. Agbɛnɛ, Maŋtsɛ Solomon tsɛ Israel onukpai lɛ kɛ akutsei lɛ kɛ Israelbii atsɛmɛi awei lɛ amli onukpai lɛ fɛɛ kɛbakpe. Akpe yɛ Yerusalem, koni ayawo Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ yɛ David maŋ, ni ji Zion, kɛba sɔlemɔtsu lɛ mli. Israel hii lɛ fɛɛ anaa bakpe shi yɛ asese agbijurɔ ni ayeɔ yɛ nyɔɔŋ ni ji 7 lɛ nɔ lɛ nɔ. Beni Israelbii hii lɛ fɛɛ ebashɛ shi lɛ, Levibii lɛ wo kpaŋmɔ adeka lɛ. No hewɔ lɛ, osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ fã kpeebuu lɛ hu, ni amɛhole nibii krɔŋkrɔŋi fɛɛ ni yɔɔ emli lɛ hu kɛba. Maŋtsɛ Solomon kɛ Israel asafo muu lɛ fɛɛ ni naa ekpe shi lɛ yabua shi yɛ kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ kɛbote sɔlemɔtsu lɛ mli. Osɔfoi lɛ wo Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ kɛtee, ni amɛkɛya amɛgbɛhe lɛ yɛ sɔlemɔtsu lɛ sɛɛtsu lɛ ni ji he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ mli, yɛ kerubii lɛ afiji lɛ ashishi. Ejaakɛ kerubii lɛ elɛɛ amɛfiji lɛ amli kɛha kpaŋmɔ adeka lɛ maahe lɛ nɔ. Ni kerubii lɛ diɛŋtsɛ lɛ, amɛkɛte adeka lɛ kɛ ehe tsei lɛ anɔ yɛ amɛŋwɛi gbɛ. Tsei nɛɛ kwɔlɔ ni ana amɛnaabui kɛji adamɔ he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ hiɛ yɛ sɛɛtsu lɛ mli. Shi moŋ anaaa yɛ kpo lɛ nɔ he ko he ko. Tsei nɛɛ yɛ jɛi kɛbashi ŋmɛnɛ. Nɔ ko nɔ ko bɛ kpaŋmɔ adeka lɛ mli, ja tɛi tɛtrɛbii enyɔ lɛ ni Mose kɛto mli yɛ Horeb, ni ji Sinai gɔŋ, he ni Yehowa kɛ Israelbii kpaŋ yɛ, be mli ni amɛjɛ Egypt amɛbaa lɛ. Yehowa anunyam lɛ. Nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, osɔfoi akui srɔtoi lɛ amli bii fɛɛ etsuu amɛhe kɛfee amɛhe krɔŋkrɔŋ amɛto. Mɔ ko emɛɛɛ akɛ eshɛ be ni ekɛsɔmɔɔ dã. Asaŋ, Levibii lalatsɛmɛi, ni ji Asaf, kɛ Heman, kɛ Yedutun, kɛ amɛshishibii lɛ, kɛ amɛwekumɛi lɛ ewula kɛ klala atadei fɛɛfɛji, ni amɛhiɛhiɛ ŋmɛji, kɛ bɛji, kɛ saŋkui kɛdamɔ afɔleshaa latɛ lɛ bokagbɛ. Osɔfoi 120, ni ji tɛtrɛmantrɛ kpalɔi fata lalailɔi ahe. Tɛtrɛmantrɛ kpalɔi nɛɛ kɛ lalatsɛmɛi lɛ anitsumɔ ji akɛ amɛla kɛjie Yehowa yi, asaŋ kɛda lɛ shi hu. Beni osɔfoi lɛ je kpo nɔŋŋ yɛ he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ, kɛkɛ ni Levibii lɛ wo lala nɔ kɛ tɛtrɛmantrɛ kɛ ŋmɛji kɛ saŋkui srɔtoi, ni amɛjie Yehowa yi amɛkɛɛ: Yehowa hi, ejaakɛ emɔbɔnalɛ sɛɛ efooo, emɔbɔnalɛ lɛ yɛ kɛmiiya naanɔ. Kɛkɛ ni atatu bayi Yehowa sɔlemɔtsu lɛŋ obɔ, ni atatu lɛ hewɔ lɛ, osɔfoi lɛ nyɛɛɛ shi amɛdamɔ kɛsɔmɔ dɔŋŋ, ejaakɛ Yehowa anunyam ni kpɔlɔɔ nyramnyram lɛ eyi sɔlemɔtsu lɛ obɔ. Yitso 6. Solomon kɛ maŋ lɛ wie. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Solomon sɔle ni ekɛɛ akɛ, Yehowa, oto akɛ obaahi atatu duŋ kpii lɛ mli. Shi agbɛnɛ, mimamɔɔ wulu miha bo akɛ oshihilɛhe kɛmiiya naanɔ. Agbɛnɛ, Solomon tsɔ ehiɛ eha Israel asafo muu lɛ ni ewo shi yɛ jɛi lɛ, ni eba Yehowa dɛŋ jɔɔmɔ eha amɛ ekɛɛ akɛ: Ajie Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ yi. Lɛ ewo mitsɛ David shi, ni asaŋ eha eba mli, bɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ: Kɛjɛ gbi nɔ ni miyajie mimaŋ lɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba nɛɛ, mikɔko maŋ ko maŋ ko akɛ he ni ama sɔlemɔtsu yɛ ni aja mi yɛ jɛi, ni asaŋ mikɔko mɔ ko mɔ ko akɛ mimaŋ Israel nɔyelɔ. Shi agbɛnɛ, mikɔ Yerusalem akɛ he ni aja mi yɛ, ni mikɔ David hu akɛ mɔ ni aye mimaŋ Israelbii anɔ. Kulɛ mitsɛ David to eyiŋ akɛ eeema sɔlemɔtsu koni aja Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ yɛ jɛi. Shi Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, ofee jogbaŋŋ akɛ oto oyiŋ akɛ ooma sɔlemɔtsu koni aja mi yɛ jɛi. Shi kɛlɛ, jeee bo obaama sɔlemɔtsu lɛ, shi omusuŋ bi moŋ ni baama misɔlemɔtsu lɛ eha mi. Agbɛnɛ Yehowa eha eshiwoo lɛ eba mli nyɔŋma shishi, ejaakɛ mibaye mitsɛ sɛɛ yɛ Israel maŋtsɛsɛi lɛ nɔ, ni mima sɔlemɔtsu koni aja Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ yɛ jɛi. Ni miwo kpaŋmɔ adeka lɛ, ni kpaŋmɔ ni Yehowa kɛ Israel kpaŋ lɛ yɔɔ mli lɛ miyato jɛi. Solomon sɔlemɔ lɛ. Agbɛnɛ Solomon hu edamɔ afɔleshaa latɛ lɛ hiɛ yɛ Israel asafo muu lɛ fɛɛ hiɛ. Solomon kɛ akɔɔble etswa atrakui ko ema kpo lɛ teŋ. Ekɛ lɛ kɛ lɛɛmɔ fɛɛ ninetalɔi enumɔ enumɔ kɛ ekwɔlɛ ninetalɔi etɛ. Solomon kwɔ edamɔ atrakui lɛ nɔ. No sɛɛ lɛ ekula shi yɛ Israel muu fɛɛ hiɛ. Kɛkɛ ni ehole eniji anɔ kɛtee ŋwɛi, ni esɔle ekɛɛ: Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ, Nyɔŋmɔ ko Nyɔŋmɔ ko bɛ ni tamɔ bo yɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Otoɔ kpaŋmɔ ni okɛ otsuji ekpaŋ, ni ojieɔ osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ otsɔɔ mɛi fɛɛ ni kɛ amɛtsui fɛɛ boɔ bo toi lɛ. Oye shi ni owo otsulɔ mitsɛ David lɛ nɔ, akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, oha nɔ fɛɛ nɔ ni okɛɛ lɛ eba mli. No hewɔ lɛ, Yehowa Israel Nyɔŋmɔ, agbɛnɛ, Ye shi kroko lɛ hu ni owo otsulɔ, mitsɛ David lɛ nɔ, ni ji nɔ ni okɛɛ lɛ akɛ, Mihaŋ nuu ni aaajɛ oshwiei lɛ ateŋ ata Israel maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ abɔ bo, kɛji amɛaaye mimlai lɛ anɔ kadikadi tamɔ ofee lɛ. Enɛ hewɔ lɛ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ, ha shi fɛɛ shi ni awo otsulɔ David lɛ aba mli agbɛnɛ. Shi aso Nyɔŋmɔ kɛ gbɔmɛi aaabahi shi lɛɛlɛŋ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ? Naa, ŋwɛi kɛ ŋwɛi amli tete edaaa ehaaa bo, aahu ni sɔlemɔtsu ni mima nɛɛ. Shi kɛlɛ Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, na otsulɔ he tsui, koni obo esɔlemɔ toi, ni ofee nɔ ni ebiɔ bo lɛ. Ohiŋmɛi aka sɔlemɔtsu nɛɛ he shwane kɛ nyɔɔŋ fɛɛ, ejaakɛ owo shi akɛ jɛi aaaja bo yɛ. No hewɔ lɛ, ofainɛ, bo fai ni otsulɔ baakpa bo lɛ, be mli ni etsɔ ehiɛ eha biɛ lɛ toi. Ni obo otsulɔ kɛ omaŋ Israel sɔlemɔi ni amɛaasɔle be mli ni amɛtsɔ amɛhiɛ amɛha biɛ lɛ toi. Ni kɛji onu sɔlemɔ lɛ he yɛ ŋwɛi oshihilɛhe lɛ, lɛ okɛfa wɔ. Kɛji mɔ ko tɔ̃ enaanyo nɔ, ni abi lɛ koni ekã he kitã, ni mɔ lɛ ba ebakã kitãi lɛ yɛ afɔleshaa latɛ lɛ hiɛ, yɛ sɔlemɔtsu nɛɛ mli, akɛ esane yɛ mli lɛ, no lɛ jɛɛ ŋwɛi he ni oyɔɔ lɛ, ni obo toi, ni okojo otsuji lɛ, ni owo mɔ fɔŋ lɛ nyɔmɔ, ni oha emusu abua eyiteŋ, ni obu bemyelɔ lɛ bem, ni owo lɛ nyɔmɔ yɛ ejalɛ lɛ naa. Kɛji omaŋ Israelbii tɔ̃ onɔ, ni no hewɔ lɛ amɛhenyɛlɔi ye amɛnɔ kunim yɛ ta mli, ni fee sɛɛ lɛ amɛjɛ amɛhe sɛɛ, ni amɛkpale kɛba sɔlemɔtsu nɛɛ mli, ni amɛbaja bo, ni amɛkpa tɔ̃mɔ lɛ he fai, koni okɛfa amɛ lɛ, jɛɛ ŋwɛi obo amɛ toi, ni okɛ amɛ aba shikpɔŋ ni okɛha amɛ kɛ amɛtsɛmɛi lɛ nɔ ekoŋŋ. Kɛji otsi ŋwɛi naa, ni nu enɛɛɛ ejaakɛ omaŋ lɛ etɔ̃ onɔ, ni maŋ lɛ je ehe sɛɛ, ni amɛsɔle amɛkpa bo fai be mli ni amɛtsɔ amɛhiɛ amɛha sɔlemɔtsu nɛɛ yɛ piŋmɔ ni opiŋ amɛ lɛ hewɔ lɛ, no lɛ jɛɛ ŋwɛi ni okɛ omaŋ Israel tɔ̃mɔ lɛ afa amɛ. Asaŋ, otsɔɔ amɛ bɔ ni amɛaatsɔ amɛba amɛjeŋ jogbaŋŋ amɛha, koni oha nu anɛ shikpɔŋ ni okɛha omaŋ lɛ akɛ amɛnɔ lɛ nɔ. Kɛji hɔmɔ loo gbele hela ni eba shikpɔŋ lɛ nɔ jio, jeŋdɔlɛ loo baalabii loo otukpɛi ni ebakpata ŋmɔshi nibii ahiɛ ni jio, aloo omaŋ lɛ henyɛlɔi ni ebasa omaŋbii komɛi ayi ewo amɛmaŋ mli ni jio. Nɔ haomɔ fɛɛ haomɔ loo hela fɛɛ hela ni eji lɛ, bo omaŋ lɛ sɔlemɔ toi. Sɔlemɔ fɛɛ sɔlemɔ ni Israelnyo kome loo maŋ muu lɛ fɛɛ baasɔle, loo fai fɛɛ fai ni maŋbii komekomei kɛ haomɔ kɛ ŋkɔmɔ aaahole niji anɔ atsɔɔ sɔlemɔtsu nɛɛ kɛkpa bo lɛ, jɛɛ ŋwɛi ni ji oshihilɛhe lɛ, obo toi ni okɛfa. Bo pɛ ole gbɔmɔ yitso, no hewɔ lɛ, okɛ mɔ fɛɛ mɔ aye bɔ ni sa mɔ lɛ, bɔ ni afee ni omaŋbii lɛ ashe bo gbeyei. Asaŋ, koni amɛhi shi bɔ ni bo otaoɔ be fɛɛ ni amɛyɔɔ shikpɔŋ ni okɛha wɔtsɛmɛi lɛ nɔ lɛ. Agbɛnɛ hu, gbɔ ni ejeee Israelnyo, shi moŋ enu ogbɛi kpeteŋkpele lɛ, kɛ ohewalɛ lɛ, kɛ bɔ ni ofee klalo be fɛɛ be oha gbɔmɛi lɛ, ni eeejɛ shɔŋŋ eba biɛ ebasɔle yɛ sɔlemɔtsu nɛɛ mli lɛ, jɛɛ ŋwɛi, ni ji oshihilɛhe lɛ, obo lɛ toi. Ofee nibii fɛɛ ni gbɔ lɛ kpaa he fai lɛ oha lɛ, bɔ ni afee koni jeŋ gbɔmɛi fɛɛ anu ogbɛi lɛ he koni amɛshe bo gbeyei, tamɔ omaŋ Israel sheɔ bo lɛ. Asaŋ, koni amɛna amɛle akɛ bo lɛɛlɛŋ ajaa yɛ sɔlemɔtsu ni mima nɛɛ mli lɛ. Kɛji omaŋ lɛ fata yɛ bo ofamɔ naa, koni amɛkɛ amɛhenyɛlɔi ayawu lɛ, he fɛɛ he ni amɛyɔɔ, ni amɛaasɔle amɛtsɛ bo, be mli ni amɛhiɛ miikwɛ maŋ nɛɛ gbɛ, ni ji maŋ ni bo diɛŋtsɛ otsɛ oha ohe lɛ, kɛ sɔlemɔtsu nɛɛ ni mima koni aja bo yɛ mli nɛɛ gbɛ lɛ, jɛɛ ŋwɛi ni obo amɛsɔlemɔ kɛ faikpamɔ lɛ toi, koni oye obua amɛ, koni amɛye kunim. Akɛni adesa ko bɛ ni efeee esha lɛ, kɛji omaŋ lɛ fee esha shi bo, ni omli fu amɛ, ni no hewɔ lɛ oŋmɛ gbɛ ni amɛhenyɛlɔi ye amɛnɔ kunim yɛ ta mli, ni henyɛlɔi lɛ ŋɔ amɛ nom kɛtee shikpɔŋ kpɔŋ nɔ, jɛi jɛkɛ jio, ejɛkɛ jio. Kɛji be mli ni amɛyɔɔ shikpɔŋ nɔ he ni aŋɔ amɛ nom kɛtee lɛ, amɛsusu nɔ ni amɛfee lɛ he, ni amɛbu amɛhe fɔ akɛ amɛtɔ̃, ni amɛfee esha lɛɛlɛŋ, ni kɛji no hewɔ lɛ, amɛje amɛhe sɛɛ, ni amɛkpa bo fai anɔkwale mli kɛ amɛtsui fɛɛ kɛ amɛyitsoŋ fɛɛ, yɛ shikpɔŋ nɔ he ni aŋɔ amɛ nom kɛtee lɛ, be mli ni amɛtsɔ amɛhiɛ amɛmiikwɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ gbɛ, ni ji shikpɔŋ ni okɛha amɛtsɛmɛi lɛ, kɛ maŋ nɛɛ ni bo diɛŋtsɛ otse akɛ omaŋ lɛ, kɛ agbɛnɛ sɔlemɔtsu nɛɛ hu ni mima koni aja bo yɛ mli lɛ. Jɛɛ ŋwɛi, ni ji oshihilɛhe lɛ, obo amɛsɔlemɔ kɛ faikpamɔ lɛ toi, koni okɛ tɔmɔ lɛ afa omaŋ lɛ. Agbɛnɛ miNyɔŋmɔ, miikpa bo fai, naa wɔ mɔbɔ. Ohiŋmɛi aka wɔhe, ni obo sɔlemɔ fɛɛ sɔlemɔ ni aaasɔle yɛ biɛ lɛ toi. Ao Yehowa miNyɔŋmɔ ee, wo ohe nɔ, ni obote ohejɔɔmɔhe lɛ mli. Bo kɛ kpaŋmɔ adeka lɛ ji ohewalɛ lɛ he okadi lɛ. Ao Yehowa Nyɔŋmɔ, ha osɔfoi lɛ afee nii ni ja, ni oha omɛi ni jaa bo lɛ amii ashɛ yɛ ejurɔ ni ofee amɛ lɛ hewɔ. Ao Yehowa Nyɔŋmɔ, kaaku ohiɛ ofɔ maŋtsɛ ni bo oto lɛ lɛ sɔlemɔ nɔ, ni okai osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ ni okɛsumɔ otsulɔ David lɛ. Yitso 7. Sɔlemɔtsu lɛ nɔ jɔɔmɔ. Beni Maŋtsɛ Solomon sɔle egbe naa lɛ, la jɛ ŋwɛi, ni ebabote nibii ni akɛbaashã shãa afɔle lɛ kɛ afɔlei krokomɛi lɛ amli, ni eshã fɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa anunyam la lɛ yi sɔlemɔtsu lɛ obɔ. Yehowa anunyam la nɛɛ ni eyi sɔlemɔtsu lɛ hewɔ lɛ, osɔfoi lɛ nyɛɛɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli abote. Beni Israelbii lɛ na la lɛ ni jɛ ŋwɛi lɛ, kɛ Yehowa anunyam la lɛ ni ebayi sɔlemɔtsu lɛ obɔ lɛ, amɛkɛ amɛhiɛ bumɔ shi yɛ he ko ni aka jɛi tɛ, ni amɛja Yehowa, ni amɛda lɛ shi yɛ emlihilɛ kɛ esuɔmɔ ni sɛɛ efooo kɛmiiya naanɔ lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni Solomon kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ shã afɔle amɛkɛha Yehowa. Maŋtsɛ Solomon kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ shã afɔlei amɛkɛha Yehowa. Maŋtsɛ Solomon shã afɔle kɛ tsinai 22,000, kɛ tooi hu 120,000. Ni lɛ maŋtsɛ lɛ kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ kɛgbele Nyɔŋmɔ sɔlemɔtsu lɛ naa. Osɔfoi lɛ damɔ amɛgbɛ he ni ato aha amɛ lɛ, ni Levibii lɛ damɔ shi amɛmiikwɛ osɔfoi lɛ ahiɛ, ni amɛmiikpa bɛji ni maŋtsɛ David kɛwo jamɔ lɛ mli koni akɛjie Yehowa yi lɛ akɛ: Yehowa, esuɔmɔ sɛɛ efooo kɛmiiya naanɔ lɛ. Nakai be mli lɛ, Israel muu lɛ fɛɛ eho edamɔ shi. No sɛɛ lɛ, Solomon tsuu kpo ni yɔɔ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ hiɛ lɛ he, ni efee lɛ krɔŋkrɔŋ, ejaakɛ eshã shãa afɔlei lɛ kɛ shidaa afɔlei lɛ ahe fɔi lɛ yɛ jɛi. Ejaakɛ akɔɔble afɔleshaa latɛ lɛ ni lɛ Solomon lɛ efee lɛ edaaa haaa shãa afɔle lɛ kɛ niyenii afɔle lɛ kɛ fɔi lɛ fɛɛ. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ ni Solomon kɛ Israel asafo kpeteŋkple diɛŋtsɛ lɛ fɛɛ ye asesei agbijurɔ lɛ kɛyashi gbii kpawo. Mɛi jɛ kooyigbɛ shɔŋŋ yɛ Lebo Hamat aahu kɛyashwie Ijipt faa lɛ naa niiaŋ tɔɔ yɛ wuoyigbɛ amɛba amɛbaye afi lɛ eko. Amɛjɔɔ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ gbii kpawo, ni amɛye gbijurɔ lɛ hu gbii ejwɛ, ni gbi ni ji kpaanyɔ lɛ nɔ lɛ, amɛkpe naagbee kpee. Ni enɔ jetsɛremɔ, ni ji nyɔɔŋ ni ji kpawo lɛ nɔ gbi 23 lɛ, Maŋtsɛ Solomon wo maŋ lɛ gbɛ, ni amɛteetee amɛshiai kɛ miishɛɛ kɛ nyamɔ yɛ jɔɔmɔ ni Yehowa ejɔɔ David kɛ Solomon kɛ Israelbii lɛ hewɔ. Nyɔŋmɔ jie ehe kpo etsɔɔ Solomon ekoŋŋ. Beni Maŋtsɛ Solomon gbe Yehowa sɔlemɔtsu lɛ kɛ maŋtsɛ shiai lɛ maa naa, ni asaŋ nibii fɛɛ ni lɛ Solomon lɛ eto eyiŋ akɛ ebaafee ewo Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli, kɛ agbɛnɛ lɛ diɛŋtsɛ eshia lɛ hu mli lɛ etsu fɛɛ eta lɛ, Yehowa jie ehe kpo etsɔɔ lɛ gbi ko nyɔɔŋ. Yehowa kɛɛ Solomon akɛ, Minu osɔlemɔ lɛ, ni miŋɔ sɔlemɔtsu nɛɛ akɛ he ni ashã afɔle yɛ akɛha mi. Be fɛɛ be ni matsi ŋwɛinaa ni no hewɔ lɛ nu enɛɛɛ, aloo mafã ni baalabii aaabaye shikpɔŋ lɛ nɔ ŋmɔshi nii, aloo maha gbele helɛ aaabote mimaŋbii lɛ ateŋ lɛ, kɛji mimaŋbii lɛ, ni ji mi diɛŋtsɛ midiŋ lɛ, ba amɛhe shi amɛha mi, ni amɛsɔle amɛkpa fai, ni amɛtao misɛɛ gbɛ, ni amɛje amɛhe sɛɛ, ni amɛkpa amɛshihilɛ gbohii lɛ, no lɛ mi hu majɛ ŋwɛi mabo amɛ toi, ni mikɛ amɛtɔmɔi lɛ aaafa amɛ, ni maha amɛshikpɔŋ lɛ ashwere ekoŋŋ. Kɛjɛ kɛyaa nɛɛ lɛ, mihiŋmɛii baahi sɔlemɔtsu nɛɛ he, ni mabo sɔlemɔ fɛɛ ni aaasɔle yɛ mli toi, ejaakɛ miŋɔ sɔlemɔtsu nɛɛ, ni mitsuu he mifee lɛ krɔŋkrɔŋ, koni aja mi yɛ mli kɛya naanɔ. Mihiŋmɛi baaka he, ni mitsui aaaka nɔ, ni mabu he daa. Ni bo ogbɛfaŋ lɛ, kɛji oobo mi toi bɔ ni otsɛ David fee lɛ, ni ooye mikpɔi kɛ mimlai lɛ anɔ, ni oofee nibii fɛɛ ni miwo bo amɛhe kita lɛ, no lɛ mibaaha omaŋtsɛyeli lɛ ama shi shiŋŋ, bɔ ni mikɛ otsɛ David kpaŋ lɛ akɛ, oshwiei ni baata Israel maŋtsɛsɛi lɛ nɔ ebɔŋ bo lɛ. Shi kɛji bo kɛ omaŋbii lɛ, nyɛkwa mikpɔi kɛ mimlai ni mikɛshwie nyɛhiɛ nɛɛ, ni moŋ nyɛtee nyɛyasɔmɔ nyɔŋmɔi komɛi, ni nyɛja amɛ lɛ, no lɛ mibaashwie nyɛ kɛjɛ shikpɔŋ ni mikɛha nyɛ nɛɛ nɔ, ni sɔlemɔtsu nɛɛ ni mitsuu he mifee lɛ krɔŋkrɔŋ koni aja mi yɛ mli lɛ hu, mibaabule lɛ, koni etsɔ amaŋfɔ, ni majimaji fɛɛ kɛ abo abɛ, ni abaanyɛ lɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaaho yɛ nɛkɛ sɔlemɔtsu nɛɛ ni yɔɔ gbɛi kpeteŋkpele ŋmɛnɛ nɛɛ he lɛ, ehe aaajɔ ehe, ni eeebi akɛ, mɛni hewɔ Yehowa fee shikpɔŋ nɛɛ kɛ sɔlemɔtsu nɛɛ hu nɛkɛ? Mɛi aaabua he akɛ, amɛkwa Yehowa, ni ji amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni yahere amɛtsɛmɛi yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba lɛ, ni amɛkɛ amɛhe yaha nyɔŋmɔi krokomɛi, ni amɛja amɛ, ni amɛsɔmɔ amɛ. Enɛ hewɔ Yehowa eha nɛkɛ nɔ fɔŋ nɛɛ eba amɛnɔ nɛɛ. Yitso 8. Nibii wuji ni Solomon fee. Afii 20 ni Solomon kɛma Yehowa sɔlemɔtsu lɛ kɛ lɛ diɛŋtsɛ hu emaŋtsɛwe lɛ sɛɛ lɛ, esaa maji ni maŋtsɛ Hiram ha lɛ lɛ, ni eha Israelbii yahi jɛi. Solomon fata kɛtee ni eyaŋɔ Hamat-Zoba shikpɔŋ lɛ, ni ewaje Pampra ni ji Tabor, ni ji shiaŋa lɛ mli maŋ lɛ. Maji krokomɛi hu ni Solomon saa ji gɔŋnɔgbɛ Bet-Horon maŋ lɛ, kɛ jɔɔŋgbɛ Bet-Horon maŋ lɛ hu, ni ji majimaji ni atswa gbogbo awo amɛhe, kɛ amɛnaa agboi, kɛ amɛsɛɛ adabaŋi hu lɛ. Esaa Baalat kɛ maji fɛɛ ni lɛ Solomon lɛ eyɔɔ ni atoɔ niyenii yɛ amɛmli lɛ, kɛ hei ni atoɔ etayaa shwiilii yɛ lɛ, kɛ hei hu ni ekpɔŋɔtalɔi lɛ yɔɔ lɛ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni Solomon to eyi akɛ ebaama yɛ Yerusalem kɛ Lebanon kɛ agbɛnɛ shikpɔŋ tso muu lɛ ni eyeɔ nɔ lɛ nɔ lɛ, efee. Hitbii, kɛ Amorbii, kɛ Perizbii, kɛ Hivbii, kɛ Yebusbii lɛ ateŋ mɛi fɛɛ ni shwɛ yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, ni jeee Israelbii ji amɛ lɛ, Solomon nyɛ amɛ shwiei ni Israelbii lɛ egbeee lɛ anɔ, ni amɛtsu nii amɛha lɛ. Ni ayeɔ amɛ nɛkɛ nyɔŋ nɛɛ kɛbashi ŋmɛnɛ. Shi Israelbii lɛ, Solomon kɛ amɛteŋ mɔ ko mɔ ko efeee nyɔŋ koni etsu nii eha lɛ. Amɛ amɛji etabilɔi, kɛ asafoiatsɛmɛi, kɛ etayaa shwiilii atsɛmɛi anɔ onukpai, kɛ ekpɔŋɔnɔtalɔi lɛ anɔkwɛlɔi. Ni maŋtsɛ Solomon to tsuji nukpai 250,000, ni amɛ amɛkwɛɔ nitsumɔi srɔtoi lɛ anɔ yɛ majimaji fɛɛ amli. Solomon yakpala eŋa Egypt maŋtsɛ biyoo lɛ kɛjɛ David maŋ lɛ mli kɛba shia ni eje gbɛ ema eha lɛ lɛ mli, ejaakɛ Solomon kɛɛ akɛ, Ebɛ akɛ miŋa lɛ hiɔ Israel maŋtsɛ David we lɛ mli, ejaakɛ he fɛɛ he ni ato Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ yɛ lɛ, he krɔŋkrɔŋ ni. Solomon shã shãa afɔle ekɛha Yehowa yɛ Yehowa afɔleshaa latɛ ni ema ema sɔlemɔtsu lɛ koi lɛ hiɛ lɛ nɔ, gbi fɛɛ gbi kɛ enɔ afɔle ni ashãa, bɔ ni Mose wo he kita akɛ ashã lɛ. Solomon shã hejɔɔmɔ gbii afɔlei lɛ, kɛ nyɔji hei ashishijee afɔlei lɛ, kɛ afi mli gbii juji etɛ lɛ hu anɔ afɔlei lɛ. Nomɛi ji maakpiti gbijurɔ lɛ, kɛ otsii agbijurɔ lɛ, kɛ asese agbijurɔ lɛ. Solomon ye akpɔi ni etsɛ David ewo lɛ hu anɔ pɛpɛɛpɛ, ekɛto daa gbi sɔɔmɔ nitsumɔi lɛ ahe gbɛjianɔ. Eha osɔfoi lɛ akui lɛ kɛ Levibii lɛ hu ni waa osɔfoi lɛ kɛ lalai alamɔ kɛ nitsumɔi hu lɛ. Eto gbɛjianɔ hu ni sɔlemɔtsu lɛ hebulɔi lɛ yaa kuikui daa gbi amɛyabuɔ sɔlemɔtsu lɛ agboi lɛ anaa, bɔ ni David Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ wo he akpɔi lɛ pɛpɛɛpɛ. Ni akpɔi hu ni Maŋtsɛ David ewo osɔfoi kɛ Levibii lɛ yɛ nitoohei lɛ ahe kɛ saji krokomɛi fɛɛ ahe lɛ, aye fɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Belɛ nii fɛɛ ni Solomon wo amɛtsumɔ nɔ kɛjɛ gbi nɔ ni ato Yehowa sɔlemɔtsu lɛ shishi aahu kɛyashi agbenaa ni Yehowa sɔlemɔtsu lɛ ye emuu lɛ, atsu kɛgbe naa kɛ omanye. Kɛkɛ ni Solomon yiŋ etee lɛlɛ maahei enyɔ, ni ji Ezion-Geber kɛ Elat yɛ Edom shikpɔŋ lɛ ŋshɔnaa. Maŋtsɛ Hiram wo lɛ diɛŋtsɛ esraafoi ni ahe esa gbɛ kɛ lɛji kɛba eŋɔɔ. Ni Solomon tsuji bafata esraafoi lɛ ahe, ni amɛyiŋ amɛtee Ofir, amɛyaloo shika ŋmiiŋmi ni tsiimɔ ji talentai 450 amɛbaha Maŋtsɛ Solomon. Yitso 9. Sheba maŋnyɛ lɛ basra Maŋtsɛ Solomon. Sheba maŋnyɛ lɛ nu Maŋtsɛ Solomon gbɛi ni ehehe yɛ Nyɔŋmɔ he nii ni ele lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni eyiŋ eba Yerusalem, koni ebabi Solomon saji ni wawai, koni ekɛka Solomon nilee lɛ naa wala ekwɛ. Sheba maŋnyɛ nɛɛ ba kɛ esɛɛbii babaoo diɛŋtsɛ, kɛ yomai hu ni teretere tsofakɛŋmai, kɛ shika babaoo diɛŋtsɛ, kɛ ojarawatɛi hu. Beni maŋnyɛ lɛ kɛ Solomon kpe hiɛ kɛ hiɛ lɛ, ebi Solomon saji bluublu ni eto yɛ eyiŋ. Solomon ha lɛ saji ni ebibii lɛ fɛɛ hetoo. Eko eko kwraa bɛ mli ni Solomon nyɛɛɛ lɛ naa atsɔɔ. Sheba maŋnyɛ lɛ na Solomon nilee lɛ mli kwɔlɛ, ni ena mɔɔ lɛ hu ni ema akɛ maŋtsɛwe lɛ. Ena niyenii ni akɛbamamɔ Solomon niyenii ashi lɛ, kɛ etsuji lɛ ashitaramɔ yɛ okplɔ̃ he. Ena bɔ ni ato nitsumɔi ni yɔɔ maŋtsɛwe lɛ mli lɛ ahe gbɛjianɔ aha sɔɔlɔi lɛ, kɛ sɔɔlɔi lɛ atadei, kɛ bɔ ni niyenii ashi daawolɔi lɛ ewula amɛha. Agbɛnɛ, ena afɔlei ni ashãa fɛɛ ni Solomon shãa yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ hu. Kɛkɛ ni maŋnyɛ lɛ he jɔ ehe naakpa. Ni ekɛɛ Maŋtsɛ Solomon akɛ, Ohe saji kɛ onilee ni minu yɛ mi diɛŋtsɛ mishikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, anɔkwale ni. Tsɛbelɛ miheee saji ni minu lɛ miyeee kɛbashi mibashɛ biɛ. Shi agbɛnɛ mibana kɛ mihiŋmɛitsei enyɔ nɛɛ. Moŋ asaji ni agbagbaa mi lɛ shɛɛɛ onilee lɛ mlijaa fã tete. Nibii ni agba mi lɛ baaa ohe kwraa. Ajɛ owebii, otsuji ni sɔmɔɔ bo, ni no hewɔ lɛ amɛbɛŋkɛ bo be fɛɛ be, ni amɛnaa hegbɛ amɛboɔ onaa nilee toi lɛ, amɛto ahum kple. Ajie Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ, yi akɛ esa ehiɛ, ni ekɛ bo ta emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ, koni oye maŋtsɛ yɛ biɛ. Akɛni o-Nyɔŋmɔ lɛ miidɔ Israel he, ni eesumɔ akɛ ebaa amɛyi kɛya naanɔ lɛ, no hewɔ eto bo Israel maŋtsɛ lɛ, koni okojo ni oye jalɛ sane yɛ amɛteŋ. Sheba maŋnyɛ lɛ kee Maŋtsɛ Solomon shika ŋmiiŋmi ni tsiimɔ ji talentai 120, kɛ tsofakɛŋmai pii diɛŋtsɛ, kɛ ojarawatɛi hu. Anako tsofakɛŋma ni tamɔ nɔ ni Sheba maŋnyɛ lɛ kɛbake Maŋtsɛ Solomon lɛ eko dã. Maŋtsɛ Hiram tsuji lɛ kɛ Solomon hu tsuji lɛ ni yaa Ofir amɛyaŋɔ shika kɛbaa lɛ, loɔ tso kpakpa titri ko hu kɛbaa, kɛ ojarawatɛi hu. Ni Maŋtsɛ Solomon kɛ tso lɛ fee atrakpoi yɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli kɛ maŋtsɛwe lɛ hu mli. Ekɛ eko hu fee saŋkui kɛ obɛntai akɛha lalɔi lɛ. Anako nibii nɛɛ ahe nɔ yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ dã. Maŋtsɛ Solomon ha Sheba maŋnyɛ lɛ nibii fɛɛ ni maŋnyɛ lɛ diɛŋtsɛ je gbɛ ebi, dani sronii ni Solomon diɛŋtsɛ hu ke maŋnyɛ lɛ. Kɛkɛ ni Sheba maŋnyɛ lɛ ku esɛɛ, ni ekɛ etsuji yiŋ tee Sheba shikpɔŋ lɛ nɔ. Nii ni Maŋtsɛ Solomon na. Shika ŋmiiŋmi ni ba Maŋtsɛ Solomon dɛŋ yɛ afi mli lɛ tsiimɔ ji talentai 676. Dani sro shika ni jarayelɔi lɛ kɛ guɔyelɔi lɛ hu kɛbaa lɛ. Arabia maŋtsɛmɛi fɛɛ kɛ amralofoi ni kwɛɔ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ kpokpai lɛ anɔ lɛ hu bahaa Maŋtsɛ Solomon shika kɛ jwiɛtɛi. Maŋtsɛ Solomon ha atswia shika ni akɛfee tsɛŋi agboi 200. Tsɛŋi nɛɛ ekome ye shika ni tsiimɔ ji kiloi 7. Afee tsɛŋi bibii 300 hu, ni ekome yeɔ shika kiloi 3. Maŋtsɛ Solomon kɛ tsɛŋi nɛɛ yato Lebanon koo tsu lɛ mli. Maŋtsɛ Solomon ha akɛ shwuɔwu fee maŋtsɛsɛi kpeteŋkpele ko, ni akɛ shika ŋmiiŋmi ha he. Akɔ atrakpoi ekpaa dani ashɛɔ maŋtsɛsɛi nɛɛ he. Ni naneshi maŋoo ni akɛ shika eha he hu ma maŋtsɛsɛi lɛ hiɛ. Nine yɛ maŋtsɛsɛi lɛ he biɛ kɛ biɛ, ni jata ni ashɔ̃ kome damɔ sɛi lɛ nine lɛ masɛi. Ato jatai ni ashɔ̃ 12 amamɔ atrakpoi ekpaa lɛ fɛɛ anɔ. Atrakpoi lɛ ateŋ eko fɛɛ ko naabu yɛ ekoŋgbɛ lɛ, jata kome ma jɛi. Afeko nii nɛɛ he nɔ pɛŋ yɛ maŋtsɛ ko maŋtsɛ ko yinɔ. Maŋtsɛ Solomon kpuji fɛɛ ni ekɛnuɔ nii lɛ, shika akɛfee. Tsɛnsii kɛ amɛhenɔ nibii fɛɛ hu ni yɔɔ Lebanon koo tsu lɛ mli lɛ, shika ŋmiiŋmi nɔŋŋ akɛfee. Solomon yinɔ lɛ abuuu jwiɛtɛi ahaaa fɛifɛi. Ejaakɛ eyɛ lɛji ni fata maŋtsɛ Hiram lɛji lɛ ahe kɛyaa Tarshish kɛbaa. Daa afii etɛ lɛ, Solomon lɛji lɛ jɛɔ Tarshish baa, ni amɛhiɛ shika kɛ jwiɛtɛi kɛ shwuɔwu kɛ ofɔii kɛ amfraŋi. Shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ lɛ, maŋtsɛ ko maŋtsɛ ko kɛ Solomon yeee egbɔ yɛ ninamɔ kɛ nilee gbɛfaŋ. Maŋtsɛmɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ taoɔ akɛ amɛkɛ Solomon akpe hiɛ kɛ hiɛ kɛbo enilee ni Nyɔŋmɔ kɛduro lɛ lɛ toi. Maŋtsɛmɛi nɛɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ hiɛɔ edɛŋ nikee kɛbaa. Jwiɛtɛi nibii, kɛ shika nibii, kɛ atadei, kɛ tawuunii, kɛ tsofa-kɛ-ŋma, kɛ okpɔŋɔi, kɛ teji okpɔŋɔi. Ni nɛkɛ akɛ nibii nɛɛ yaa ni abaa daa afi. Agbɛnɛ maŋtsɛ Solomon yɛ tayaa shwiilii okpɔŋɔi atsui 40,000. Dani eyɛ tabilɔi okpɔŋɔ nɔtalɔi hu 12,000. Eto amɛteŋ mɛi komɛi yɛ ehe yɛ Yerusalem, ni fabii ni shwɛ lɛ, ejara amɛ ewo maji krokomɛi amli. Maŋtsɛmɛi fɛɛ yɛ Solomon shishi kɛjɛ Eufrate faa lɛ naa kɛyashi Filistibii ashikpɔŋ lɛ kɛ Ijipt husui lɛ anɔ. Maŋtsɛ Solomon ha jwiɛtɛi bu tamɔ tɛ yɛ Yerusalem, ni eha tsenedru tsei tsɔmɔ tamɔ sikamɔ tsei ni yɔɔ Israel gɔji ajwaa shikpɔji lɛ anɔ lɛ. Maŋtsɛ Solomon shɛɔ okpɔŋɔi kɛjɛɔ Ijipt kɛ maŋsɛɛ majimaji fɛɛ anɔ kɛbaa. Maŋtsɛ Solomon he sane lɛ naamuu. Maŋtsɛ Solomon he saji ni eshwɛ lɛ, aŋmala kɛjɛ shishijee kɛyata enaagbee yɛ woji ni agbɛi baa nɛɛ amli. Natan he saji awolo lɛ, kɛ Ahia, Shilonyo gbalɔ lɛ, kɛ gbalɔ Ido ninaa lɛ, ni ji wolo ni wieɔ Nebat bi Yeroboam maŋtsɛyeli lɛ hu he lɛ. Solomon ye Israel fɛɛ maŋtsɛ yɛ Yerusalem afii 40. Solomon tsɔ esɛɛ, ni afu lɛ yɛ etsɛ David maŋ lɛ mli. Kɛkɛ ni ebi Rehoboam baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 10. Kooyigbɛ akutsei lɛ tse atua. Rehoboam yiŋ etee Shekem, ejaakɛ kooyigbɛ akutsei lɛ fɛɛ anaa ebakpe shi yɛ jɛi koni amɛwo lɛ maŋtsɛ. Beni Yeroboam, Nebat bi lɛ, nu he yɛ Ijipt, he ni ejo maŋtsɛ Solomon naa foi kɛtee eyatee yɛ lɛ, eku esɛɛ eba. Kɛkɛ ni kooyigbɛ akutsei lɛ tsu koni ayakpe Yeroboam abaha amɛ. Ni amɛkɛ lɛ fɛɛ tee amɛkɛ Rehoboam yawie akɛ: Jatsu ni otsɛ ha wɔtere lɛ tsii tsɔ kwraa. Kɛji ogbɔ sɔɔmɔ ni otsɛ ha wɔsɔmɔ lɛ nɔ, ni shihilɛ miifee mlɛo eha wɔ lɛ, no lɛ wɔɔsɔmɔ bo. Rehoboam ha amɛ hetoo akɛ: Nyɛhaa mi gbii etɛ koni nyɛbahea sane lɛ hetoo. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ ku amɛsɛɛ ni amɛtee. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Rehoboam tsɛ hii onukpai ni sɔmɔɔ etsɛ Solomon akɛ ŋaawolɔi lɛ ajina, ni ebi amɛ ŋaawoo ni ekɛɛ: Te miha maŋbii lɛ asane lɛ hetoo mikɛɛ tɛŋŋ? Ni hii onukpai lɛ jie maŋtsɛ lɛ naa akɛ: Kɛji omli hi ha maŋbii nɛɛ, ni ofee nii ni sa amɛhiɛ, ni oha amɛ naajɔlɛ hetoo lɛ, no lɛ amɛaatsɔmɔ otsuji daa nɛɛ. Shi Rehoboam shi ŋaa ni hii onukpai lɛ wo lɛ lɛ sɛɛ, ni ekɛ oblahii ni ji etipɛŋfoi, ni asaŋ amɛ amɛji eŋaawolɔi agbɛnɛ lɛ tee sane lɛ he ajina. Ekɛɛ amɛ akɛ: Mɛɛ ŋaa nyɛwoɔ mi? Mɛɛ hetoo mihaa gbɔmɛi nɛɛ ni ebabi mi akɛ migbɔ sɔɔmɔ ni mitsɛ ha amɛsɔmɔɔ lɛ lɛ nɔ lɛ? oblahii lɛ ni ji maŋtsɛ lɛ tipɛŋfoi lɛ kɛɛ Rehoboam akɛ: Mɛni bakɛɛ bo akɛ, jatsu ni otsɛ ha wɔtere lɛ tsii tsɔ kwraa, shi bo lɛ gbo nɔ koni efee mlɛo eha wɔ lɛ, kɛɛmɔ amɛ akɛ: Miwa osɛɛkpelɔ ti fe mitsɛ hɛ tete. Mitsɛ tere nyɛ jatsu ni tsii, shi mibaŋmɛ jatsu lɛ nɔ, ni ebaatsi aahu fe mitsɛ nɔ lɛ. Ekɛ kpãa yi nyɛ, shi mi lɛ, mikɛ kplebii baagwao nyɛ. Beni gbii etɛ lɛ shɛ lɛ, Yeroboam kɛ maŋbii lɛ fɛɛ ba maŋtsɛ Rehoboam ŋɔɔ bɔ ni eto amɛ lɛ. Shi Rehoboam kɛ maŋbii lɛ ewieee kɛ naajɔlɛ. Ekwa ŋaa ni hii onukpai lɛ wo lɛ lɛ. Maŋtsɛ Rehoboam ŋɔ oblahii lɛ aŋaawoo lɛ, ni ekɛɛ akɛ: Mitsɛ tere nyɛ jatsu ni tsii. Shi mijatsu lɛ baatsi aahu fe mitsɛ nɔ lɛ. Mitsɛ kɛ kpãa yi nyɛ, shi mi lɛ mikɛ kplebii baagwao nyɛ. Belɛ maŋtsɛ Rehoboam booo maŋbii lɛ toi, ejaakɛ Nyɔŋmɔ nine naa nitsumɔ ni, bɔ ni afee koni wiemɔ ni Yehowa tsɔ Ahia, Shilonyo lɛ nɔ ni ekɛ Nebat bi Yeroboam wie lɛ aba mli. Beni Israel fɛɛ na akɛ maŋtsɛ Rehoboam booo amɛtoi lɛ, maŋ lɛ to he ni amɛkɛɛ akɛ: Mɛɛ weku wɔkɛ David kɛ eshwiei yɔɔ? Wɔkɛ Ishai shwiei lɛ bɛ weku. Israel hii, nyɛhaa wɔyaa wɔshiai. Agbɛnɛ David we akwɛ lɛ diɛŋtsɛ ewe sane ni eye. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ yiŋ amɛtee amɛshiai amli, ni amɛshi Rehoboam koni eye Israelbii ni yɔɔ Yuda majimaji lɛ amli lɛ amaŋtsɛ. Fee sɛɛ lɛ, maŋtsɛ Rehoboam tsu Hadoram, mɔ ni kwɛɔ gbɔmɛi ni anyɛɔ amɛnɔ amɛtsuɔ nii lɛ anɔ lɛ, Israelbii lɛ aŋɔɔ. Shi Israelbii lɛ tswia Hadoram tɛ ni amɛgbe lɛ. Enɛ ha maŋtsɛ Rehoboam he fee oya ni eyabote shwiili mli ni ejo foi kɛba Yerusalem. Kɛ nakai gbii lɛ anɔ kɛbashi ŋmɛnɛ lɛ, be fɛɛ be lɛ Israel kooyigbɛ akutsei lɛ tsiɔ David we lɛ maŋtsɛyeli lɛ hiɛ atua. Yitso 11. Shemaia gbalɛ lɛ. Beni Rehoboam shɛ Yerusalem lɛ, ebua Yuda kɛ Benyamin akutsei lɛ amli hii tabilɔi 180,000 anaa. Eyiŋtoo ji akɛ ekɛ Israel kooyigbɛ akutsei lɛ miiya ayawu ta, koni akutsei lɛ abaje emaŋtsɛyeli lɛ shishi ekoŋŋ. Shi Nyɔŋmɔ kɛɛ gbalɔ Shemaia akɛ eyakɛɛ Solomon bi Rehoboam, ni ji Yuda maŋtsɛ lɛ kɛ Yuda kɛ Benyamin akutsei lɛ amli bii fɛɛ akɛ: Nyɛkayaa ni nyɛkɛ nyɛnyɛmimɛi lɛ yawua ta. Mɔ fɛɛ mɔ akpale aya ewe, ejaakɛ mi miha nɔ ni eba lɛ ba. Amɛbo Yehowa toi, ni no hewɔ lɛ amɛyaaa dɔŋŋ koni amɛkɛ Yeroboam ayawu. Rehoboam waje maji lɛ. Rehoboam hi Yerusalem, ni eha atswa gbogboi awo Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ maji wuji ni agbɛi baa nɛɛ ahe, ni akɛwajewaje amɛ. Betlehem, kɛ Etam, kɛ Tekoa, kɛ Bet-Zur, kɛ Soko, kɛ Adulam, kɛ Gat, kɛ Maresha, kɛ Zif, kɛ Adoraim, kɛ Lakish, kɛ Azeka, kɛ Zora, kɛ Aiyalon, kɛ Hebron. Eha awaje maji wuji nɛɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, ni eto tatsɛ nukpa koni ekwɛ eko fɛɛ eko nɔ. Asaŋ, ebua niyenii kɛ mu kɛ wein hu naa eto eko fɛɛ eko mli, kɛ agbɛnɛ tsɛŋi kɛ akplɔi fɛɛ. Kɛtsɔ nɛkɛ gbɛ nɔ lɛ, Rehoboam ye Yuda kɛ Benyamin akutsei lɛ anɔ. Osɔfoi kɛ Levibii kɛ amɛhe badɔmɔ Yudabii. Osɔfoi kɛ Levibii ni yɔɔ Israel kooyigbɛ kpokpai lɛ anɔ fɛɛ bua amɛhe naa kɛba wuoyi, ni amɛkɛ amɛhe badɔmɔ Yuda. Levibii nɛɛ shi amɛŋmɔji kɛ amɛshikpɔji, ni amɛba Yuda kɛ Yerusalem, ejaakɛ maŋtsɛ Yeroboam kɛ maŋtsɛmɛi ni ba yɛ esɛɛ lɛ eŋmɛɛɛ amɛ gbɛ koni amɛtsu amɛnii akɛ Yehowa osɔfoi. Yeroboam wo lɛ diɛŋtsɛ esɔfoi koni amɛsɔmɔ yɛ wɔji ajamɔhei lɛ kɛ tsinabii amagai ni efee lɛ. Enɛ ha mɛi fɛɛ ni miitao akɛ amɛja Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ anɔkwale mli lɛ, fã kɛjɛ Israel akutsei lɛ fɛɛ amli kɛba Yerusalem, bɔ ni afee ni amɛnyɛ amɛshã afɔle amɛha amɛtsɛmɛi lɛ aNyɔŋmɔ lɛ. Gbɔmɛi nɛɛ abaa lɛ bawo Solomon bi Rehoboam maŋtsɛyeli lɛ hewalɛ yɛ Yuda, ni amɛha ehi shi shweshweeshwe afii etɛ, ejaakɛ amɛhi shi bɔ pɛ ni amɛhi shi yɛ David kɛ Solomon yinɔi lɛ amli lɛ. Rehoboam ŋamɛi kɛ ebii. Rehoboam ŋɔ Mahalat akɛ eŋa. Mahalat tsɛ ji David bi Yeremot, ni enyɛ ji Abihail ni ji Ishai bi Eliab biyoo lɛ. Amɛfɔ bihii etɛ, Yeush kɛ Shemaria kɛ Zaham. Fee sɛɛ lɛ, Rehoboam yaŋɔ Maaka, Absalom biyoo lɛ, hu akɛ eŋa, ni ekɛ lɛ fɔ bihii ejwɛ, Abia kɛ Atai kɛ Ziza kɛ Shelomit. Ŋamɛi fɛɛ ni Rehoboam ŋɔ ayifalɛ ji 18, ni eto hemɛi hu 700. Efɔ bihii 28, kɛ biyei hu 700. Rehoboam sumɔ Absalom biyoo Maaka lɛ fe fɛɛ yɛ eŋamɛi kɛ ehemɛi lɛ fɛɛ ateŋ. Asaŋ, ewo ekɛ Maaka bi Abia lɛ onukpa kɛ lumɔ ha enyɛmimɛi lɛ, ejaakɛ Rehoboam to eyiŋ akɛ eeewo lɛ maŋtsɛ koni eye esɛɛ. Rehoboam ye hiɛshikamɔ sane akɛ ejara ebihii lɛ fɛɛ ewowo Yuda kɛ Benyamin shikpɔji lɛ anɔ maji wuji, ni atswa gbogbo awo amɛ hela mli akɛ lumɛi. Eha amɛ niyenii babaoo. Asaŋ ebibii yei babaoo wa shi eha amɛ akɛ ŋamɛi. Yitso 12. Egypt batua Yuda. Beni Rehoboam maŋtsɛyeli lɛ ema shi ni ena hewalɛ lɛ, lɛ kɛ ewebii lɛ fɛɛ gbo Yehowa mlai lɛ anɔ toi. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ Rehoboam yinɔ, afi ni ji enumɔ lɛ nɔ lɛ, akɛni amɛtɔ̃ Yehowa nɔ lɛ, Egypt maŋtsɛ Shishak batua Yerusalem kɛ tayaa shwiilii 220,000, kɛ okpɔŋɔnɔtalɔi 60,000. Ni tabilɔi ni ekɛjɛ Egypt kɛbata lɛ, amɛyi babaoo ni ehiii kanemɔ. Libiabii kɛ Shubbii kɛ Etiopiabii fɛɛ shi nɔ. Shishak shɔ̃ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ maji ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ fɛɛ, kɛkɛ ni efã koni ebatua Yerusalem. Kɛkɛ ni gbalɔ Shemaia tee, ni eyanina Rehoboam yɛ Yuda maŋ onukpai ni ebabua amɛhe naa yɛ Yerusalem yɛ Shishak hewɔ lɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Naa nɔ ni Yehowa kɛɛ: Nyɛkwa mi, no hewɔ lɛ, mi hu miŋmɛɛ nyɛhe miha Shishak. Maŋtsɛ Rehoboam kɛ maŋ onukpai lɛ kpɛlɛ amɛtɔmɔ nɔ, ni amɛkɛɛ akɛ: Yehowa sane ja. Beni Yehowa na akɛ maŋtsɛ lɛ kɛ enukpai lɛ eje amɛhe sɛɛ lɛ, ekɛɛ gbalɔ Shemaia akɛ: Amɛje amɛhe sɛɛ, ni no hewɔ lɛ, mibaakpataŋ amɛhiɛ. Shi mibaahere amɛ fioo ko kɛji Shishak batua amɛ lɛ, koni Shishak akafee Yehowa butuu yɛ mimlifu lɛ naa. Kɛlɛ, amɛbaatsɔmɔ Shishak tsuji, bɔ ni afee ni amɛna srɔto ni yɔɔ mi sɔɔmɔ kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ hu sɔɔmɔ teŋ. Egypt maŋtsɛ Shishak batua Yerusalem, ni eloo Yehowa sɔlemɔtsu lɛŋ jwetri lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛŋ hu jwetri fɛɛ, kɛ shika tsɛŋi ni Solomon fee lɛ hu kɛtee. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Rehoboam ha afee akɔɔble tsɛŋi akɛto shika tsɛŋi lɛ anajiaŋ. Ni etu akɔɔble tsɛŋi nɛɛ ewo mɛi ni buɔ maŋtsɛ we lɛ agboi lɛ anaa lɛ asafoiatsɛmɛi lɛ adɛŋ. Ni be fɛɛ be ni maŋtsɛ lɛ miiya Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli lɛ, bulɔi lɛ yakɔlɔɔ tsɛŋi nɛɛ amɛhiɛɔ. Ni kɛ fee sɛɛ lɛ, amɛkpaleɔ kɛyaa amɛkɛyatoɔ bulɔi atsu lɛ mli. Akɛni Rehoboam ba ehe shi eha Yehowa hewɔ lɛ, Yehowa ŋmɛɛ emli ni efu Rehoboam lɛ he, ni ekpataaa nibii ahiɛ tsɔko. Ni no hewɔ lɛ, nibii shwere kɛ̃ yɛ Yuda. Rehoboam he sane lɛ naamuu. Maŋtsɛ Rehoboam nane mɔ shi yɛ Yerusalem, ni eye maŋtsɛ lɛ. Rehoboam eye afii 41 beni ebɔi emaŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ lɛ afii 17 yɛ Yerusalem, ni ji maŋ ni Yehowa diɛŋtsɛ kɔ yɛ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ maji fɛɛ ateŋ akɛ he krɛdɛɛ ni aja lɛ yɛ lɛ. Rehoboam nyɛ gbɛi ji Naama, ni Amon yoo ji lɛ. Rehoboam fee nɔ ni ejaaa, ejaakɛ ekɛ etsui efɔ̃ɔ nɔ akɛ eetao koni ele nɔ ni ji Yehowa suɔmɔnaa nii. Rehoboam he saji lɛ, aŋma eŋmala kɛjɛ shishijee kɛyata naagbee yɛ gbalɔ Shemaia kɛ eninalɔ Idomɛi ahe saji lɛ amli. Be fɛɛ be lɛ, ta ka Yeroboam kɛ Rehoboam teŋ. Rehoboam tsɔ esɛɛ, ni afu lɛ yɛ David maŋ lɛ mli maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ. Ebinuu Abia baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 13. Ta ni Abia kɛ Yeroboam wu lɛ. Beni Yeroboam naa afii 18 akɛ Israel maŋtsɛ lɛ, ni awo Abia hu akɛ Yuda maŋtsɛ. Abia ye maŋtsɛ yɛ Yerusalem afii etɛ. Abia nyɛ gbɛi ji Mikaia, ni ji Uriel, ni jɛ Gibea maŋ lɛ mli lɛ biyoo lɛ. Ta te shi yɛ Abia kɛ Yeroboam teŋ. Abia hiɛ hii kakalɔi 400,000 ni eje gbɛ ehala kɛtee ta lɛ, ni Yeroboam hu kɛ hii tabilɔi 800,000 gba ta koni amɛkɛ Abia akpe. Tai enyɔ lɛ yakpe yɛ Efraim gɔji shikpɔji lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Abia tee yadamɔ gɔŋ lɛ eko ni gbɛi ji Zemaraim gɔŋ lɛ yiteŋ, ni ebu etsɛ Yeroboam kɛ Israel ta lɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Agoo Yeroboam kɛ Israel hii! Nyɛleee kwraa akɛ yɛ kpaŋmɔ ni emli ehiii kuu ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kɛ David kpaŋ naa lɛ, Yehowa jɔɔ Israel maŋtsɛyeli nɔ eha David kɛ eshwiei kɛmiiya naanɔ lo? Shi Yeroboam, Nebat bi lɛ te shi, ni etse enuŋtsɔ Solomon ni ji David bi lɛ hiɛ atua. Ena hii fɔji kɛ yaka gbɔmɛi fata ehe kɛwo lɛ hewalɛ, ni akɛni nakai be mli lɛ Rehoboam edako, asaŋ ehiɛ waaa hu hewɔ lɛ, enyɛɛɛ amɛ. Ŋmɛnɛ lɛ, nyɛ hu nyɛte shi kɛmiishi hewalɛ ni Yehowa ejɔɔ nɔ eha David shwiei lɛ, ejaakɛ nyɛyi fa, ni asaŋ nyɛhiɛ shika tsinabii lɛ ni Yeroboam fee ha nyɛ akɛ nyɛnyɔŋmɔ lɛ. Te nyɛshwie Aaron shwiei, ni ji mɛi ni yeɔ Yehowa osɔfo lɛ, kɛ Levibii lɛ hu, ni nyɛwowoɔ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛsɔfoi moŋ, tamɔ bɔ ni shikpɔji krokomɛi lɛ anɔ bii feɔ lɛ. Te mɔ fɛɛ mɔ ni hiɛɔ edɛŋ tsina oblayoo loo ojwɛni kpawo kɛba lɛ, kɛkɛ lɛ awo lɛ nakai nibii ni jeee Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ni lɛ osɔfo? Wɔ lɛ, Yehowa ji wɔ-Nyɔŋmɔ, ni wɔkwako lɛ. Aaron shwiei lɛ ji mɛi ni yeɔ osɔfo, ni amɛsɔmɔɔ Yehowa yɛ wɔteŋ. Ni Levibii lɛ hiɛ amɛnitsumɔi lɛ amli amɛmiitsu pɛpɛɛpɛ. Daa leebi kɛ gbɛkɛ lɛ, amɛshãa shãa afɔlei kɛ tsofa-kɛ-ŋma amɛhaa Yehowa. Amɛkɛ aboloo ni akɛmaa Yehowa hiɛ lɛ maa ehiɛ yɛ okplɔ̃ ni atsuu he lɛ nɔ, ni daa gbɛkɛ lɛ, amɛtsuɔ shika kanetso lɛ nɔ kanei lɛ. Wɔ lɛ, wɔhiɛ mli wɔmiifee nibii ni Yehowa eto akɛ afee lɛ, shi nyɛ lɛ, nyɛkwa Yehowa. Naa, Nyɔŋmɔ kɛ wɔ yɛ, ni lɛ enyiɛ wɔta lɛ hiɛ. Asaŋ, esɔfoi lɛ hu yɛ biɛ kɛ tɛtrɛmantrɛ, ni amɛbaakpa kɛbɔ tawuu oshe amɛwo nyɛ. Ataamɛi Israelbii, nyɛkakaa kwraa akɛ nyɛkɛ Yehowa nyɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ baawu ta, nyɛyeŋ kunim kɔkɔɔkɔ. Be mli ni enɛ yaa nɔ lɛ, Asɔmua Yeroboam ewo tabilɔi gbɛ koni amɛlɔgɔ Yudabii lɛ kɛyawo amɛ ka yɛ amɛsɛɛgbɛ. No mli lɛ Israel tatso muu lɛ diɛŋtsɛ egba ta kɛmiikwɛ Yudabii ata lɛ hiɛ kɛ hiɛ, ni ta lɛ fã ko hu ewo Yudabii lɛ aka yɛ amɛsɛɛgbɛ. Yudabii lɛ yakwɛ lɛ, naa amɛ ni awo amɛteŋ. No hewɔ lɛ amɛbolɔ kɛtsɛ Yehowa, ni osɔfoi lɛ kpã tɛtrɛmantrɛ lɛ, kɛkɛ ni Yudabii lɛ bɔ oshe. Abia kɛ Yudabii lɛ fã kɛyatua Israelbii lɛ yɛ oshebɔɔ lɛ mli, ni Nyɔŋmɔ ye Yeroboam kɛ Israelbii lɛ anɔ kunim. Israel tabilɔi lɛ jo foi yɛ Yudabii lɛ ahiɛ, ni Nyɔŋmɔ ha Yudabii lɛ anine tsɔ Israelbii lɛ anɔ. Abia kɛ Yudabii lɛ ye Israelbii lɛ anɔ butuu kwraa. Israel hii kakabaŋi lɛ ateŋ 500,000 nyɔnyɔɔ yɛ ta lɛ mli. Belɛ Yudabii lɛ ye Israelbii lɛ anɔ kunim, ejaakɛ Yudabii lɛ kɛ amɛhiɛ fɔ̃ Yehowa ni ji amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ. Abia tu Yeroboam kɛ etabilɔi lɛ kɛ eta lɛ ni eyashɔ̃ maji komɛi yɛ edɛŋ. Maji nɛɛ ji Betel kɛ Yeshana kɛ Efron, amɛteŋ eko fɛɛ eko lɛ kɛ ehe akrowai hu. Yeroboam hewalɛ gbɔjɔ kɛjɛ ta nɛɛ sɛɛ yɛ Abia yinɔ fɛɛ. Kɛkɛ ni Abia tsɔ gbɔmɔ wulu. Eŋɔ yei 14 akɛ ŋamɛi, ni efɔ bihii 22, kɛ biyei hu 16. Abia wala he saji ni eshwɛ lɛ, ni ji wiemɔi ni ewie kɛ nibii ni efee lɛ, aŋmala yɛ gbalɔ Ido wala he sane wolo lɛ mli. Yitso 14. Maŋtsɛ Asa ye Sudanbii anɔ kunim. Maŋtsɛ Abia tsɔ esɛɛ, ni afu lɛ yɛ David maŋ lɛ mli. Ebi Asa baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ, ni eyi nɔ lɛ, shikpɔŋ lɛ nɔ jɔ afii 10. Asa jeŋba sa Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ hiɛ, ejaakɛ efee nɔ ni hi kɛ nɔ ni ja hu. Egu maŋsɛɛ jemawɔji lɛ ajamɔhei lɛ hu. Asaŋ, ekumɔ shiui ni amamɔ lɛ, ni efolɔ Ashera jemawɔŋ lɛ tsei lɛ eshwie shi. Kɛkɛ ni efã Yudabii fɛɛ akɛ amɛja Yehowa, ni ji amɛtsɛmɛi aNyɔŋmɔ lɛ, asaŋ amɛye emlai lɛ kɛ ekitai lɛ anɔ. Maŋtsɛ Asa gu maŋsɛɛ jemawɔji ajamɔhei lɛ kɛ latɛi ni ashãa tsofa kɛ ŋma akɛhã amɛ lɛ fɛɛ yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ maji fɛɛ amli. Enɛ ha toiŋjɔlɛ ba emaŋtsɛyeli lɛ mli yɛ eshishi. Ena hiɛkɛtswa gbogbo ewo Yuda maji lɛ ekomɛi ahe, ekɛwaje amɛ, ejaakɛ afi babaoo ni ta bɛ eyi nɔ, ejaakɛ Yehowa ha etoiŋjɔlɛ. Ekɛɛ Yudabii lɛ akɛ, Nyɛhaa wɔtswaa gbogbo wɔwoa maji nɛɛ ahe, ni wɔmamɔa amɔji hu wɔwoa amɛmli. Asaŋ wɔtara amɛnaa agboi, ni wɔwoa amɛsɛɛ adabaŋi, koni wɔkɛwaje amɛ be mli ni shikpɔŋ lɛ nɔ ejɔ ni eka shi eha wɔ nɛɛ. Ejaakɛ wɔfee nɔ ni Nyɔŋmɔ taoɔ lɛ. Wɔfee esuɔmɔnaa nii, no hewɔ lɛ, eha wɔhe ejɔ wɔ yɛ wɔhe fɛɛ he. No hewɔ lɛ, Yudabii lɛ wajewaje maji lɛ, ni shikpɔŋ lɛ shwere jogbaŋŋ. Maŋtsɛ Asa yɛ tabilɔi 300,000 yɛ Yuda, ni amɛji amɛhe hii ni hiɛɔ tsɛŋi wuji kɛ akplɔ. Ni eyɛ tabilɔi 280,000 yɛ Benyamin, ni amɛ lɛ amɛhiɛɔ tsɛŋi bibii, ni amɛtsɛɔ gãi. Gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ ji amɛhe hii kakabaŋi ni aje gbɛ atsɔse. Kɛkɛ ni Sudannyo ko ni egbɛi ji Zera lɛ fã ta kɛba koni ebatua Yudabii. Ehiɛ tabilɔi akpetoi akpe, kɛ tai ashwiilii hu 300, ni eba aahu kɛbashɛ Maresha tɔɔ. No hewɔ lɛ, Asa hu fã kɛ etabilɔi koni ekɛ Zera ayakpe. Biɛ kɛ biɛ lɛ gba ta yɛ Zefata jɔɔ lɛ mli yɛ Maresha. Kɛkɛ ni Asa sɔle etsɛ Yehowa, eNyɔŋmɔ lɛ, ni ekɛɛ akɛ: Ao Yehowa, bo lɛ mɔ ko bɛ ni eyeɔ ebuaa hewalɔ kɛ mɔ ni bɛ hewalɛ fɛɛ tamɔ ofeɔ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ mli lɛ, ye obua wɔ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ, ejaakɛ bo onɔ wɔhiɛ ka, ni asaŋ bo ogbɛi mli wɔba yɛ wɔkɛ ta kpeteŋkpele nɛɛ baawu. Ao Yehowa, bo ji wɔ-Nyɔŋmɔ, ni kaaha adesa ko nine miitsɔ wɔnɔ. Yehowa ye Sudan ata lɛ nɔ beni Asa kɛ Yudabii kɛ amɛ bɔi nɔmɔ lɛ, ni Sudanbii lɛ jo foi. Asa kɛ ta ni fata ehe lɛ tiu Sudanbii lɛ kɛyashɛ Gerar tɔɔ. Sudanbii lɛ nyɔnyɔɔ bɔ ni eshwɛɛɛ amɛteŋ hiɛkãalɔ kome po. Ejaakɛ Yehowa kɛ Asa ta lɛ fee Sudanbii lɛ butuu. Yuda tabilɔi lɛ ha nii babaoo diɛŋtsɛ kɛtee. Amɛkpata maji fɛɛ ni bɔle Gerar lɛ ahiɛ, ejaakɛ Yehowa he ŋmiŋmi emɔmɔ maji nɛɛ fɛɛ amli bii lɛ. Ni Yudabii lɛ ha maji lɛ fɛɛ amli nii, ejaakɛ haanii babaoo yɛ amɛmli. Amɛtua kooloo lɛlɔi komɛi hu yɛ amɛshitoohei amli, ni amɛloo amɛtooi kɛ yomai babaoo diɛŋtsɛ kɛtee, ni amɛku amɛsɛɛ kɛtee Yerusalem. Yitso 15. Nibii ahiɛ ni maŋtsɛ Asa tsake. Nyɔŋmɔ mumɔ lɛ ba Obed bi Azaria nɔ, ni eyiŋ etee koni ekɛ maŋtsɛ Asa ayakpe. Beni amɛkpe lɛ, Azaria kɛɛ maŋtsɛ lɛ akɛ, Maŋtsɛ Asa kɛ Yuda kɛ Benyamin fɛɛ, nyɛboa mi toi. Gbii abɔ ni nyɛmiibo Yehowa toi lɛ, lɛ hu ekɛ nyɛ yɛ. Kɛji nyɛtao lɛ lɛ, nyɛbaana lɛ. Shi kɛji nyɛkwa lɛ lɛ, lɛ hu ebaakwa nyɛ. Israel hi shi be kplaŋŋ ni ebɛ anɔkwa Nyɔŋmɔ lɛ, ebɛ osɔfoi ni tsɔɔ maŋbii lɛ anii, ni ebɛ mla hu. Shi be ni fimɔ ba, ni amɛkpale kɛyatao Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛgbɛ lɛ, amɛna lɛ. Nakai be lɛ amli lɛ, mɔ ni miiya ni jio, mɔ ni miiba ni jio, amɛ fɛɛ amɛbɛ hejɔlɛ, ejaakɛ kpokpai fɛɛ anɔ ejɔɔɔ kɛ basabasa nifeemɔi. Shikpɔŋ lɛ nɔ bii ateŋ egbala kuikui, ejaakɛ jaku ete shi ewo jaku, ni maŋ kome kɛ maŋ kome miitswa, ejaakɛ Nyɔŋmɔ kɛ jaramɔi srɔtoi miiye amɛtsui. Shi nyɛ lɛ, nyɛfia shi, ni nyɛnijiaŋ akaje awui, ejaakɛ nɔ ni nyɛtsuɔ nɛɛ efeŋ yaka. Beni Asa nu gbalɛ ni Obed bi Azaria gba lɛ, ena ekãa, ni egu musubɔɔ amagai lɛ fɛɛ yɛ Yuda kɛ Benyamin shikpɔji lɛ anɔ hei fɛɛ, kɛ agbɛnɛ yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ maji ni eshɔshɔɔ lɛ fɛɛ hu amli. Esaa Yehowa afɔleshaa latɛ lɛ ni ma Yehowa sɔlemɔtsu lɛ koi lɛ hiɛ lɛ. Mɛi babaoo diɛŋtsɛ ni ji Efraimbii kɛ Manasebii kɛ Simeonbii tse amɛhe kɛjɛ Israel, ni amɛkɛ amɛhe badɔmɔ maŋtsɛ Asa, beni amɛna akɛ Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ kɛ lɛ yɛ lɛ. Maŋtsɛ Asa tsɛ gbɔmɛi nɛɛ kɛ Yudabii kɛ Benyaminbii fɛɛ kpee. Amɛnaa babua yɛ Yerusalem yɛ Asa maŋtsɛyeli afi ni ji 15 lɛ mli nyɔɔŋ ni ji 3 lɛ nɔ. Amɛkɛ ta mli haanii ni amɛkɛba shia lɛ mli tsinai 700 kɛ tooi 700 shã afɔle amɛkɛha Yehowa nakai gbi lɛ. No sɛɛ lɛ, yɛ nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, amɛkã kitã akɛ amɛbaaja Yehowa, amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ, kɛ amɛtsui kɛ amɛyitsoŋ fɛɛ, ni asaŋ mɔ fɛɛ mɔ ni jaaa Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ lɛ gbekɛ ni jio, onukpa ni jio, nuu ni jio, yoo ni jio, abaagbe lɛ. Amɛkɛ gbee walɛ kã Yehowa kitã lɛ, kɛkɛ ni amɛbɔ oshe, ni akpa tɛtrɛmantrɛ kɛ koofɛŋ. Yuda tso muu fɛɛ nya kitã ni amɛkã lɛ he akɛ amɛjɛ amɛtsuiaŋ fɛɛ ni amɛkã. Ejaakɛ amɛtao Yehowa sɛɛgbɛ kɛ amɛtsui fɛɛ ni amɛna lɛ. Yehowa ha amɛna toiŋjɔlɛ yɛ amɛhe fɛɛ he kɛkpe. Maŋtsɛ Asa kpa enyɛ Maaka tete po akɛ maŋnyɛ, ejaakɛ Maaka fee hiɛgbejianii. No ji akɛ, ema amagai eha jemawɔŋ Ashera lɛ. Asa kumɔ amaga ni enyɛ ma lɛ, ni ejwara lɛ wɔtsɔwɔtsɔ, ni eyashã amaga lɛ yɛ Kidron jɔɔ lɛ mli. Maŋtsɛ Asa naaa egu jemawɔji ajamɔhei ni yɔɔ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ moŋ. Shi kɛlɛ, eye Yehowa anɔkwa ewala beiaŋ fɛɛ. Eyaŋɔ nibii fɛɛ ni etsɛ ejɔɔ amɛnɔ ekɛha Yehowa, kɛ agbɛnɛ shika kɛ jwiɛtɛi nibii nibii ni lɛ diɛŋtsɛ hu ejɔɔ amɛnɔ ekɛha Yehowa lɛ kɛba Nyɔŋmɔ we lɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, tako tako baaa aahu kɛyashi Asa maŋtsɛyeli afi ni ji 35 lɛ nɔ. Yitso 16. Yuda kɛ Israel teŋ naagbai. Beni maŋtsɛ Asa na afi ni ji 36 akɛ Yuda maŋtsɛ lɛ, Baasha ni ji Israel maŋtsɛ lɛ fã ta koni ebatua Yuda, ni ebɔi Rama maŋ lɛ wajemɔ kɛ gbogbo, bɔ ni afee ni esa Yuda yi, koni akanyɛ jɛi atee, ni ajɛ jɛi aba hu. Ni fee nakai lɛ, Asa jie Yehowa sɔlemɔwe lɛ nitoohe lɛ mli shika kɛ jwiɛtɛi lɛ eko, ni ekɛtsu koni akɛyaha Siria maŋtsɛ Ben-Hadad yɛ Damasko. Shɛɛ ni fata shika lɛ he ji akɛ, kpaŋmɔ kã mi kɛ bo teŋ akɛ nanemɛi, tamɔ bɔ ni eko hi mitsɛ kɛ bo hu otsɛ teŋ lɛ. Naa jwiɛtɛi kɛ shika ni mimaje bo. Kuu kpaŋmɔ ni kã okɛ Israel maŋtsɛ Baasha teŋ lɛ mli, koni okɛ etabilɔi lɛ aje mishikpɔŋ lɛ nɔ aya. Ben-Hadad kpɛlɛ nɔ eha Asa, ni ewo etatsɛmɛi agbɛ, ni amɛyatua Israel maji komɛi. Amɛshɔ Liyɔn kɛ Dan kɛ Abel-Maim kɛ Naftali kpokpai lɛ anɔ maji ni atoɔ niyenii yɛ amɛmli lɛ fɛɛ. Beni Baasha nu he lɛ, ekpa nitsumɔ ni etsuɔ ekɛwajeɔ Rama lɛ ni etee. Kɛkɛ ni Asa bua hii anaa kɛjɛ Yuda heihei fɛɛ, ni ekɛ amɛ tee, ni ayaloo tɛi kɛ mplaŋi ni Baasha kɛtsuɔ nii ekɛwajeɔ Rama lɛ, ni ekɛtee kɛyatswa gbogbo ewo Geba kɛ Mizpa maji lɛ ahe ekɛwaje amɛ. Gbalɔ Hanani gbalɛ lɛ. Nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, gbalɔ Hanani ba Yuda maŋtsɛ Asa ŋɔɔ, ni ebakɛɛ lɛ akɛ, Akɛni okɛ ohe fɔ̃ Siria maŋtsɛ lɛ nɔ, shi okɛ ohe eyafɔ̃ɔɔ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ hewɔ lɛ, bɛ ona akɛ Israel maŋtsɛ lɛ ta lɛ je odɛŋ? Ani Sudanbii lɛ kɛ Libiabii lɛ ayi faaa kwraa fe amɛ? Asaŋ kɛ amɛtayaa shwiilii kɛ okpɔŋɔnɔtalɔi hu babaoo diɛŋtsɛ. Shi te ni nakai be lɛ okɛ ohe fɔ̃ Yehowa nɔ lɛ, eha oye amɛnɔ kunim. Yehowa ehiŋmɛi kã je lɛ fɛɛ he, ni ehaa mɛi fɛɛ ni yeɔ lɛ anɔkwa kɛ amɛtsui fɛɛ lɛ naa hewalɛ. Oye kwashiai asane pam, ni no hewɔ lɛ, kɛjɛ kɛyaa nɛɛ lɛ, tai sɔŋŋ ahe obaakã. Gbalɛ nɛɛ ha Asa mli fu moŋ bɔ sɔŋŋ ni eha awo gbalɔ lɛ gboklɛ yɛ mɔɔŋ. Be nɛɛ mli nɔŋŋ ni Asa bɔi maŋbii lɛ ekomɛi niseniianifeemɔ. Asa ye hela. Asa wala mli saji lɛ aŋmala kɛjɛ shishijee kɛyashi naagbee fɛɛ yɛ Yuda kɛ Israel maŋtsɛmɛi asajiaŋ wolo lɛ mli. Nane hela ko bamɔ Asa yɛ efi ni ji 39 akɛ Yuda maŋtsɛ lɛ nɔ. Hela lɛ miibawo wu. Shi fɛɛ sɛɛ lɛ, Asa eyatiuu Yehowa dɛŋtsamɔ sɛɛ. Shi moŋ, eyadi tsofatsɛmɛi asɛɛ. Asa tsɔ esɛɛ yɛ efi ni ji 41 lɛ nɔ, ni afu lɛ yɛ gbonyobu ni lɛ diɛŋtsɛ ekpɛ eto lɛ mli yɛ David maŋ lɛ mli. Tsofa kɛ ŋmai kpakpai srɔtoi srɔtoi diɛŋtsɛ akɛsaa egbonyo lɛ, ni ashɛrɛ la gregre kpeteŋkple akɛfee eyara. Yitso 17. Awo Yehoshafat maŋtsɛ. Yehoshafat baye etsɛ Asa sɛɛ akɛ Yuda maŋtsɛ, ni ewaje ehe eto Israel. Eto tabilɔi ta muu yɛ Yuda maji wuji ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ fɛɛ amli, ni eto tabilɔi kuikui hu yɛ Yuda kooyasɛɛ heihei kɛ Efraim shikpɔŋ lɛ nɔ maji wuji ni etsɛ shɔ̃ lɛ hu amli. Yehowa jɔɔ Yehoshafat, ejaakɛ ehi shi tamɔ etsɛ hi shi beni eje emaŋtsɛyeli shishi lɛ, ni eyajaaa jemawɔji. Eja etsɛ Nyɔŋmɔ lɛ, ni eye ekitai lɛ anɔ, ni eyabaaa ejeŋ tamɔ Israel maŋtsɛmɛi lɛ fee lɛ. No hewɔ lɛ, Yehowa ha Yehoshafat maŋtsɛyeli lɛ hewalɛ he shi yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ, ni abake lɛ nii babaoo, ni ena nii jogbaŋŋ, ni ehiɛ hu ba nyam. Ni akɛni eye Nyɔŋmɔ jamɔ he awuŋa hewɔ lɛ, egu hei ni ajaa jemawɔji yɛ fɛɛ, ni asaŋ efolo jemawɔŋ yoo Ashera lɛ tsei lɛ fɛɛ hu yɛ Yuda. Beni ena efi ni ji etɛ akɛ maŋtsɛ lɛ, Yehoshafat wo lumɛi komɛi gbɛ, koni amɛya Yuda maji lɛ anɔ amɛyatsɔɔ mɛi nii. Lumɛi nɛɛ ji Ben-Hail kɛ Obadia kɛ Zakaria kɛ Netanel kɛ Mikaia. Levibii nɛɛhu kɛ osɔfoi enyɔ fata gbɔmɛi nɛɛ ahe kɛtee. Levibii nɛɛ ji Shemaia kɛ Netania kɛ Zebadia kɛ Asahel kɛ Shemiramot kɛ Yehonatan kɛ Adonia kɛ Tobia kɛ Tob-Adonia. Ni osɔfoi lɛ ji Elishama kɛ Yehoram. Amɛhiɛ Yehowa mla wolo lɛ, ni amɛkɛkpa Yuda maji bluublu amli amɛkɛtsɔɔ maŋbii lɛ nii. Yehoshafat gbɛi hehe. Yehowa he ŋmiŋmi mɔmɔ shikpɔji fɛɛ ni bɔle Yuda lɛ anɔ bii. No hewɔ lɛ eko kwraa ekaaa akɛ ekɛ Yehoshafat aawu ta. Filistibii lɛ ateŋ mɛi komɛi kɛ jwiɛtɛi kɛ nibii krokomɛi babaoo bake maŋtsɛ Yehoshafat yɛ ehiɛsɔlɛ hewɔ. Arabiabii komɛi hu bake lɛ ojwɛnii 700,000, kɛ abotiai hii hu 700,000. Yehoshafat agbojee lɛ tee nɔ shwere. Emamɔ mɔji kɛ nitoohei yɛ Yuda hei fɛɛ, ni etiɛ niyenii babaoo etoto maji nɛɛ amli. Eto hii kakalɔi yɛ Yerusalem, ni bɔ ni ehala amɛ kɛjɛ amɛtsɛmɛi awei lɛ amli eha lɛ nɛ. Adna ji Yuda akutso lɛŋ tabilɔi lɛ fɛɛ atatsɛ nukpa, ni eyɛ hii kakabaŋi 300,000 yɛ eshishi. Esɛɛmɔ ji tatsɛ Yehohanan. Ehiɛ hii 280,000 yɛ lɛ eshishi. Yehohanan sɛɛmɔ ji Zikri bi Amasia, mɔ ni jɛ tsuijurɔ naa ekɛ ehe ha Yehowa sɔɔmɔ lɛ. Ehiɛ hii 200,000 yɛ eshishi. Benyamin akutso lɛ mli hii tabilɔi lɛ, amɛtatsɛ nukpa ji Eliada, nuu kakalɔ kpanaa lɛ. Eyɛ hii ni kɛ gãi kɛ tsɛŋ woɔ ta 200,000 yɛ eshishi. Esɛɛmɔ ji Yehozabad kɛ eshishi hii 180,000 ni aje gbɛ awaje amɛ aha tawuu. Mɛnɛɛmɛi sɔmɔɔ maŋtsɛ Yehoshafat yɛ Yerusalem. Amɛ amɛsɛɛ lɛ, etoto tabilɔi yɛ Yuda maji wuji ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ fɛɛ amli. Yitso 18. Gbalɔ Mikaia bɔ maŋtsɛ Ahab kɔkɔ. Maŋtsɛ Yehoshafat na nii babaoo diɛŋtsɛ, ni egbɛi hehe, ni ewekunyo kɛ maŋtsɛ Ahab hu wekunyo bote gbalashihilɛ mli. Afii komɛi asɛɛ lɛ, Yehoshafat yiŋ etee Samaria maŋ lɛ mli ni eyasra Ahab. Ahab gbe toi kɛ tsinai babaoo ekɛfee Yehoshafat kɛ esɛɛbii ni ekɛnyiɛ lɛ gbɔ. Ahab bɔ mɔdɛŋ akɛ egbe Yehoshafat yitso koni eyawa lɛ ni efã ta kɛyatua Ramot-Gilead. Ahab bi Yehoshafat akɛ, Bɛ ooowa mi koni mayatua Ramot-Gilead? Yehoshafat to he akɛ, Mifee klalo tamɔ ofee klalo lɛ, ni nakai nɔŋŋ ji mimaŋ lɛ, wɔkɛ bo aaatee ta lɛ. Shi Yehoshafat kɛɛ Ahab akɛ, Shi bi Yehowa daaŋ gbee dã. No hewɔ lɛ, Ahab bua gbalɔi lɛ anaa kɛkpe. Amɛyibɔ aaafee 400, ni ebi amɛ akɛ, Miya miyatua Ramot-Gilead aloo mikaya? Gbalɔi lɛ to he akɛ, Yaa ni oyatua lɛ. Nyɔŋmɔ baaha oye kunim. Kɛkɛ ni Yehoshafat bi akɛ, Yehowa gbalɛ ko bɛ biɛ dɔŋŋ ni wɔɔbi Yehowa daaŋ gbee kɛtsɔ enɔ lo? Ahab here nɔ akɛ, Mɔ kome ko yɛ ni kulɛ wɔɔnyɛ wɔbi lɛ Yehowa daaŋ gbee. Lɛ ji Imla bi Mikaia lɛ. Shi mitaooo esane, ejaakɛ egbako gbalɛ jurɔ ko yɛ mihe dã. Fe be fɛɛ be lɛ efɔŋ egbaa yɛ mihe. Shi Yehoshafat kɛɛ Ahab akɛ, Nii, akakɛɛ nakai. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Ahab tsɛ tsulɔ ko ni ekɛɛ lɛ akɛ, Yaa ni oyatsɛ Imla bi Mikaia obaha mi mramra. Israel maŋtsɛ lɛ kɛ Yuda maŋtsɛ Yehoshafat ewula jogbaŋŋ akɛ maŋtsɛmɛi kɛtara maŋtsɛmɛi asɛi anɔ yɛ ŋmaagbemɔhe ni yɔɔ Samaria maŋ agbo lɛ naa nɔŋŋ lɛ, ni gbalɔi lɛ miigbagbaa yɛ amɛhiɛ. Gbalɔi lɛ ateŋ mɔ kome ni egbɛi ji Zedekia, ni ji Kenaana bi lɛ, kɛ dade fee aklonto. Kɛkɛ ni ekɛɛ Ahab akɛ, Nɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Enɛɛmɛi akɛbaashimɔ Siriabii lɛ kɛyashi ooye amɛnɔ kunim. Gbalɔi ni eshwɛ lɛ fɛɛ gba nakai nɔŋŋ amɛkɛɛ akɛ, Yaa tua Ramot-Gilead, ni obaaye kunim. Yehowa baaha maŋtsɛ aye kunim. Tsulɔ ni tee eyatsɛ Mikaia lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Naa, gbalɔi lɛ fɛɛ anaa efee ekome kɛgba gbalɛ ni ŋɔɔ yɛ maŋtsɛ toiŋ. No hewɔ lɛ bo hu yaawie wiemɔ ni baaŋɔɔ maŋtsɛ naa nakai nɔŋŋ. Mikaia kɛɛ tsulɔ lɛ akɛ, Gbii abɔ ni Yehowa yɔɔ lɛ, nɔ ni miNyɔŋmɔ lɛ baakɛɛ mi lɛ, no mibaawie. Be ni Mikaia bashɛ shi lɛ, maŋtsɛ Ahab bi lɛ akɛ, Mikaia, miya Ramot-Gilead miyawu ta aloo mikaya? Mikaia to he akɛ, Nyɛyaa. Bɛ nyɛbaaye omanye? Bɛ Yehowa baaha nyɛye omanye? Shi Ahab kɛɛ Mikaia akɛ, Shi enyiɛ mawo bo shi akɛ, kɛji oogba Yehowa daaŋ gbee oha mi lɛ, okakɛɛ mi nɔ ko nɔ ko fe anɔkwale lɛ kɛkɛ? Kɛkɛ ni Mikaia kɛɛ akɛ, Mina Israel tabilɔi lɛ ni amɛgbɛ amɛshwã yɛ gɔji lɛ anɔ tamɔ tooi ni bɛ kwɛlɔ. Ni Yehowa kɛɛ akɛ, Hii nɛɛ bɛ hiɛnyiɛlɔ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aya ewe yɛ hejɔlɛ mli mɔ. Maŋtsɛ Ahab kɛɛ maŋtsɛ Yehoshafat akɛ, Ani mikɛɛɛ bo akɛ egbaŋ gbalɔ jurɔ yɛ mihe kɔkɔɔkɔ akɛ ja gbalɛ fɔŋ? Shi Mikaia tee gbalɛ lɛ nɔ, ni ekɛɛ akɛ, No hewɔ lɛ nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɔ toi. Mina Yehowa ni eta emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ, ni ŋwɛi bɔfoi fɛɛ ewo shi yɛ eninejurɔ nɔ kɛ ebɛku fɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, Namɔ po aaaya koni eyalaka Israel maŋtsɛ Ahab, koni efã ta kɛya Ramot-Gilead, koni eyanyɔ yɛ jɛi? Be ni bɔfoi lɛ ekomɛi miikɛɛ nɛkɛ lɛ, mɛi komɛi hu miikɛɛ nɛkɛ. Ahiɛ mi nakai kɛyashi mumɔ ko je kpo ni ebadamɔ Yehowa hiɛ ni ekɛɛ akɛ, Maya, mayalaka lɛ. Yehowa bi mumɔ nɛɛ akɛ, Mɛɛ gbɛ nɔ obaatsɔ? Mumɔ lɛ jie naa akɛ, Matsɔ Ahab gbalɔi lɛ alilɛi nɔ maha amɛgba gbalɛ ni amale ni. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mumɔ lɛ akɛ, Yaa koni oyalaka lɛ, ni onine baashɛ enɔ hu. Sane lɛ nɛ, Yehowa eha gbalɔi nɛɛ fɛɛ emale eha bo. Shi Yehowa diɛŋtsɛ lɛ ewo shi akɛ okɛ efɔŋ baaya ayakpe. Kɛkɛ ni gbalɔ Zedekia, ni ji Kenaana bi lɛ, tsi eba, ni ebagba Mikaia toi ma, ni ebi lɛ akɛ, Mɛɛ be mumɔ lɛ je minɔ ni ekɛ bo bawie lɛ? Mikaia here lɛ nɔ ni ekɛɛ akɛ, Gbi nɔ ni obaaya oyatee ohe yɛ pia mli lɛ, gbi lɛ obaana ole. Ni fee nakai lɛ, Israel maŋtsɛ Ahab fã ni ekɛɛ akɛ, Nyɛmɔa Mikaia, koni nyɛkɛ lɛ ayaha Amon maŋ lɛ, amralo lɛ, kɛ Yoash, maŋtsɛ binuu lɛ. Nyɛkɛa amɛ akɛ amɛwo lɛ tsuŋ, asaŋ amɛha lɛ niyenii fioo kɛkɛ, kɛ nu hu fioo kɛkɛ, kɛyashi beyinɔ ni maya maba kɛ omanye. Kɛkɛ ni Mikaia to he eha Ahab ni ekɛɛ akɛ, Kɛji otee oba kɛ omanye fɛɛ, belɛ jeee Yehowa ni tsɔ minɔ wie lɛ. Asaŋ ekɛɛ shi sɛɛ akɛ, Bɛ nyɛmiibo toi, nyɛ maŋbii fɛɛ? Ahab gbele. Kɛkɛ ni Israel maŋtsɛ Ahab kɛ Yuda maŋtsɛ Yehoshafat fã ta koni amɛyatua Ramot-Gilead. Ahab kɛɛ Yehoshafat akɛ, Kɛji wɔmiiya ta lɛ tswaa lɛ, mibatsake mihewulamɔ nii, shi bo lɛ owo otadei lɛ nɔŋŋ. No hewɔ lɛ Israel maŋtsɛ lɛ tee ta lɛ naa ni etsake ehe. Siria maŋtsɛ lɛ wo etayaa shwiilii lɛ anɔ asafoiatsɛmɛi lɛ kita akɛ amɛkɛ mɔ ko mɔ ko akatswa yɛ ta lɛ mli akɛ ja Israel maŋtsɛ lɛ kɛkɛ. No hewɔ lɛ, beni tayaa shwiilii anɔ asafoiatsɛmɛi lɛ na maŋtsɛ Yehoshafat lɛ, amɛsusu akɛ Israel maŋtsɛ lɛ ni. No hewɔ lɛ, amɛtse kɛba koni amɛkɛ lɛ aba nɔ. Shi Yehoshafat bo waa etsɛ, ni Yehowa ye bua lɛ. Nyɔŋmɔ ha henyɛlɔi lɛ dɔ amɛyi ŋmɛ he kroko, ejaakɛ beni tayaa shwiilii asafoiatsɛmɛi lɛ na akɛ jeee Israel maŋtsɛ lɛ ni lɛ, amɛkpale yɛ esɛɛ. Shi trukaa lɛ, gãi ko ni nuu ko tsɛ lɛ yatsu Israel maŋtsɛ lɛ yɛ he ni eshishigbɛ dama lɛ kɛ ŋwɛigbɛ dama lɛ kpeɔ yɛ lɛ. Enɛ ha Ahab kɛɛ mɔ ni kudɔɔ eshwiilii lɛ akɛ, Dɔɔ ohe koni okɛ mi ashi ta lɛ naa, shi mipila. Ta lɛ naa yawa pam nakai gbi lɛ. Shi maŋtsɛ Ahab ha ahiɛ emli kɛdamɔ eshwiilii lɛ mli, ni ekɛ Siriabii lɛ kpe kɛyashi gbɛkɛ naashi. Aaafee hulushi nyɔɔŋ mli lɛ ni Ahab nyɔ. Yitso 19. Gbalɔ ko kã Yehoshafat hiɛ. Yehoshafat, ni ji Yuda maŋtsɛ lɛ, ku esɛɛ shweshweeshwe kɛba ewe lɛ yɛ Yerusalem. Beni Yehoshafat baa lɛ, gbalɔ ko ni atsɛɔ lɛ Yehu, ni ji Hanani bi lɛ, tee, ni ekɛ maŋtsɛ lɛ yakpe, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Aso eja gbɛ akɛ owa yitsoŋwalɔ, ni osumɔ mɛi ni nyɛɔ Yehowa lo? Nɔ ni ofee nɛɛ ha Yehowa mli efu bo. Shi ana nibii kpakpai komɛi kɛ̃ yɛ ohe. Eko ji jemawɔŋ Ashera lɛ amagai ni okumɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ lɛ. Eko hu ji akɛ okɛ otsui fɛɛ eŋmɛ nɔ akɛ obaasɔmɔ Nyɔŋmɔ. Yehoshafat tsake nibii ahiɛ. Yerusalem kwraa ji maŋtsɛ Yehoshafat shihilɛhe. Shi etoɔ bei ni efãa gbɛ kɛyanyiɛɔ emaŋbii lɛ anɔ, kɛjɛɔ Beersheba aahu kɛyashiɔ Efraim gɔji lɛ anɔ, bɔ ni afee ni ekpale amɛ koni amɛbaja Yehowa amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ. Eto kojolɔi eha Yuda maji wuji ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ fɛɛ ateŋ eko fɛɛ eko, ni ekɛɛ kojolɔi nɛɛ akɛ: Nyɛkwɛa jogbaŋŋ kɛji nyɛmiibua sane ko he. Ejaakɛ jeee gbɔmɛi adɛŋ hewalɛ aha nyɛ lɛ, shi Yehowa dɛŋ hewalɛ ni. Ni eyɛ nyɛmasɛi be mli ni nyɛmiibua sane ko he. No hewɔ lɛ, nyɛhaa Yehowa gbeyeishemɔ ahia nyɛmli. Nyɛkwɛa nɛnyifeemɔ nii jogbaŋŋ, ejaakɛ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ miihi kutumpɔoyeli kɛ hiɛkwɛmɔ kɛ nyɔɔŋnii hemɔ. Yɛ Yerusalem diɛŋtsɛ lɛ, Yehoshafat hala Levibii komɛi kɛ osɔfoi hu komɛi kɛ agbɛnɛ shia mli wekunukpai lɛ hu ateŋ mɛi komɛi koni amɛkwɛ Yehowa mla lɛ nɔtɔmɔ saji kɛ maŋbii ateŋ bei hu. Maŋtsɛ Yehoshafat wo kojolɔi nɛɛ kita ekɛɛ akɛ, Nyɛtsua nyɛnii kɛ Yehowa gbeyeishemɔ kɛ anɔkwayeli shishiishi kɛ nyɛtsui fɛɛ. Ni be fɛɛ be ni nyɛnyɛmimɛi ni yɔɔ maji krokomɛi lɛ amli kɛ sane ko aaabaha nyɛ yeli lɛ, gbɔmɔ gbee ni jio, mla loo kita loo akpɔ ni atɔ̃ jio, nyɛtsɔ̃a amɛ mla naa ni abaaye sane lɛ yɛ, bɔ ni afee ni nyɛkaye sɔ̃ yɛ Yehowa hiɛ, koni Yehowa mli miifu, ni egbala nyɛ kɛ nyɛnyɛmimɛi lɛ fɛɛ toi. Yɛ saji fɛɛ ni kɔɔ Yehowa he gbɛfaŋ lɛ, bɔ ni Amaria, osɔfonukpa lɛ, baabua he lɛ, no ji naagbee. Ni saji ni kɔɔ maŋtsɛ lɛ he gbɛfaŋ lɛ, bɔ ni Ishmael bi Zebadia, ni ji Yuda amralo lɛ, baabua he lɛ, no ji naagbee. Levibii lɛ baakwɛ akɛ aye kojomɔhei lɛ amli buamɔi fɛɛ anɔ. Nyɛfea ekãa kɛtsua nyɛnii, ni Yehowa aye mɔ ni sane yɔɔ mli lɛ sane eha lɛ. Yitso 20. Yuda kɛ Edom wu ta. Saji nɛɛ asɛɛ lɛ, Moabbii lɛ kɛ Amonbii lɛ na Meunbii lɛ ekomɛi fata amɛhe, kɛkɛ ni amɛfã tã kɛbatua Yuda. Beni bɔfoi komɛi batswa Yehoshafat adafi amɛkɛɛ akɛ, Naa, ta kpeteŋkple ko ejɛ ŋoo ŋshɔ lɛ sɛɛ yɛ Edom kɛba amɛbatua Yuda, ni amɛshɔ̃ Hazazon Tamar, ni ji En-Gedi momo lɛ. Yehoshafat she gbeyei. No hewɔ lɛ, eto eyi akɛ eeesɔle kɛbi Yehowa dɛŋ yelikɛbuamɔ. Ena he efã akɛ ahi ŋmaa yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Kɛkɛ ni Yudabii jɛjɛ Yuda maji wuji fɛɛ amli kɛbabua amɛhe naa yɛ Yerusalem koni atao Yehowa dɛŋ yelikɛbuamɔ. Yuda maji lɛ anɔ bii lɛ kɛ Yerusalembii lɛ hu yabua shi yɛ kpohee lɛ nɔ yɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ hiɛ. Ni Yehoshafat ho edamɔ shi yɛ esafo lɛ hiɛ, ni ekɛɛ akɛ: Yehowa, wɔtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ, bo ji Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi, asaŋ mɔ ni yeɔ je lɛ mli maji fɛɛ anɔ. Bo oyɔɔ hewalɛ kɛ nyɛmɔ, ni mɔ ko kwraa bɛ ni baanyɛ bo onaa aku. Wɔ-Nyɔŋmɔ, oshwie shikpɔŋ nɛɛ nɔ bii lɛ yɛ omaŋ ni ji Israel hiɛ, ni okɛ shikpɔŋ lɛ ha oshieŋtsɛ Abraham shwiei lɛ akɛ amɛgboshinii kɛmiiya naanɔ. Amɛhi shikpɔŋ nɛɛ nɔ bei abɔ, ni amɛma sɔlemɔtsu yɛ nɔ kɛwo ohiɛ nyam, asaŋ kɛ hemɔkɛyeli akɛ, kɛji nɔ gbonyo ko, tamɔ ta, loo gbele hela, loo hɔmɔ, ba wɔnɔ lɛ, wɔbaaba wɔbadamɔ sɔlemɔtsu nɛɛ ni ajaa bo yɛ mli lɛ hiɛ, ni wɔbaasɔle kɛbi bo odɛŋ wamɔ yɛ wɔnɔnaa lɛ mli, ni obaabo wɔ toi, ni obaahere wɔyiwala. Ŋmɛnɛ naa Amonbii lɛ kɛ Moabbii lɛ, ni ji Seir gɔŋ lɛ nɔ bii lɛ, ni amɛbatua wɔ. Beni wɔtsɛmɛi lɛ jɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ ni amɛbaa lɛ, oha amɛtsɔ afã kɛlɔgɔɔ gbɔmɛi nɛɛ ahe kɛho, ni no hewɔ lɛ, wɔtsɛmɛi lɛ tuaaa amɛ ni amɛkpata amɛhiɛ. Nɔ ni amɛkɛdaa wɔ shi ji ba ni amɛto kɛba kɛbashwie wɔ yɛ shikpɔŋ ni bo okɛha wɔ akɛ wɔgbɛfaŋnɔ lɛ nɔ nɛɛ. Wɔ-Nyɔŋmɔ, tɔɔ wɔhe owele oha wɔ, ejaakɛ wɔhe waaa, ni ta kpeteŋkple ni baa wɔnɔ lɛ, wɔnyɛŋ amɛhiɛ wɔdamɔ. Ataa, wɔleee bɔ ni wɔɔfee, bo kɛkɛ wɔkwɛɔ nɛɛ. Nɛkɛ be lɛ mli lɛ, Yuda hii fɛɛ kɛ amɛŋamɛi kɛ amɛbii kɛ hɔi bluublu ewo shi yɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ hiɛ. Kɛkɛ ni Yehowa mumɔ lɛ ba Levinyo ko ni eji Asaf shwiei, ni egbɛi ji Yahaziel lɛ nɔ yɛ asafo lɛ mli. Gbɔmɔ nɛɛ tsɛ ji Zakaria, ni ji Matania bi Yeiel bi Benaia bi lɛ. Kɛkɛ ni Yahaziel kɛɛ asafo lɛ akɛ, Nii maŋtsɛ kɛ Yudabii kɛ Yerusalem maŋbii fɛɛ ni naa eba kpe shi. Nɔ ni Yehowa kɛɔ nyɛ nɛ: Nyɛkashea gbeyei, asaŋ nyɛtsui akafã hu yɛ ta babaoo nɛɛ hewɔ, ejaakɛ ta ni abaawu lɛ, ebɛ nyɛdɛŋ, Nyɔŋmɔ dɛŋ eyɔɔ. Wɔ ni ji wɔ lɛ, nyɛfãa ta, koni nyɛkɛ amɛ ayakpea. Amɛbaatsɔ Ziz ŋmeŋme lɛ nɔ kɛba. No hewɔ lɛ, nyɛyaninaa amɛ yɛ jɔɔ lɛ naagbee he lɛ ni yɔɔ Yeruel shiaŋa lɛ bokagbɛ lɛ mli. Ta nɛɛ lɛ, nyɛtswaŋ eko. Nyɛ lɛ, nyɛgbaa nyɛta lɛ kɛkɛ, koni nyɛdamɔa shi nyɛmɛ, koni nyɛkwɛ kunim ni Yehowa baaye aha nyɛ, Yuda kɛ Yerusalembii. Nyɛkashea gbeyei, asaŋ nyɛtsui akafã hu. Wɔ lɛ, nyɛfãa ta, koni nyɛkɛ amɛ ayakpea, ejaakɛ Yehowa kɛ nyɛ yɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Yehoshafat ma eyi shi, ni ekɛ ehiɛ bu shi. Ni Yudabii lɛ kɛ Yerusalem maŋ lɛ mli bii lɛ fɛɛ hu bumɔ shi, ni amɛja Yehowa. Ni Levibii ni jɛ Kohat shwiei lɛ kɛ Kora shwiei lɛ hu ateŋ lɛ ho amɛdamɔ shi, ni amɛla kɛ gbee ni wa kɛkanfo Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Yuda hii lɛ kɛ Yerusalem hii lɛ fã enɔ jetsɛremɔ leebi maŋkpa kɛtee Tekoa shiaŋa lɛ nɔ. Shi dani amɛfã lɛ, Yehoshafat ho edamɔ shi ni ekɛ ta lɛ wie. Ekɛɛ amɛ akɛ, Agoo Yuda hii kɛ Yerusalem hii, nyɛhea Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ nyɛyea, ni nyɛbaanyɛ shi nyɛfi. Ni nyɛhea gbalɔi lɛ hu nyɛyea, ni nyɛbaaye omanye. Beni Yehoshafat kɛ maŋ lɛ to ajina sɛɛ lɛ, ehala lalatsɛmɛi komɛi akɛ amɛwula kɛ atadei ni amɛwoɔ yɛ gbii krɔŋkrɔŋi lɛ anɔ lɛ, koni amɛla kɛjie Yehowa yi kɛnyiɛ tabilɔi lɛ ahiɛ, amɛkɛɛ akɛ, Ajie Yehowa yi, ejaakɛ esuɔmɔ sɛɛ efooo kɛyaa naanɔ. Beni lalatsɛmɛi lɛ wo lamɔ kɛ yijiemɔ lɛ nɔ lɛ, Yehowa ha kawolɔi ni aleee he ni amɛjɛ batua mɛi ni eba amɛbatua Yuda lɛ, ni akpata amɛhiɛ. Gbɔmɛi nɛɛ ji Amonbii lɛ kɛ Moabbii lɛ kɛ Seir gɔŋ lɛ nɔ bii lɛ. Ni amɛkpata amɛhiɛ butuu. Kɛkɛ ni no sɛɛ lɛ, Amonbii lɛ kɛ Moabbii lɛ sɔŋŋ hu gba wo amɛhe, ni amɛkɛ amɛhe wu kɛkpata amɛ sɔŋŋ amɛhiɛ butuu. Beni Yudabii lɛ yashɛ mɔɔ ko he yɛ shia ŋa lɛ nɔ, ni amɛkwɛ he ni henyɛlɔi lɛ baa yɛ lɛ gbɛ lɛ, amɛna akɛ henyɛlɔi lɛ etsɔmɔ gbohii jwere ni hiɛkalɔ kome nɛkɛ ejeee amɛmli. Ni fee nakai lɛ, Yehoshafat kɛ etabilɔi lɛ tee ni amɛyaha henyɛlɔi lɛ ahe nii. Amɛna tsinai babaoo, kɛ atadei, kɛ jwinei ni jara wa. Amɛye gbii etɛ ni amɛmiikpɔlɔ henyɛlɔi lɛ ahe nibii. Shi nibii nɛɛ fa bɔ sɔŋŋ ni Yudabii lɛ nyɛɛɛ atere. Gbi ni ji ejwɛ lɛ nɔ lɛ, Yudabii lɛ babua amɛhe naa yɛ yijiemɔ jɔɔ lɛ mli, ni amɛjie Yehowa yi yɛ jɛi. Bɔ ni fee ni atsɛɔ jɔɔ nɛɛ akɛ yijiemɔ jɔɔ lɛ nɛ. Yehoshafat nyiɛ Yuda kɛ Yerusalem tabilɔi lɛ ahiɛ kɛku sɛɛ kɛba Yerusalem kɛ nyamɔ, ejaakɛ Yehowa eha amɛnya yɛ nɔ ni ba amɛhenyɛlɔi lɛ anɔ lɛ hewɔ. Beni amɛshɛ Yerusalem lɛ, amɛtee Yehowa sɔlemɔwe lɛ kɛ bɛji kɛ saŋkui kɛ tɛtrɛmantɛi. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ he ŋmiŋmi mɔ shikpɔji anɔ majimaji fɛɛ, beni amɛnu bɔ ni Yehowa efee Israel henyɛlɔi lɛ yɛ ta lɛ mli yɛ Israelbii ahewɔ lɛ. Enɛ hewɔ lɛ, Yehoshafat ye emaŋtsɛ lɛ yɛ hejɔlɛ mli, ejaakɛ e-Nyɔŋmɔ lɛ ha heihei ni bɔle lɛ lɛ fɛɛ wooo lɛ naagba ko. Yehoshafat he sane lɛ naamuu. Yehoshafat bɔi Yuda maŋtsɛyeli beni eye afii 35, ni eye maŋtsɛ afii 25 yɛ Yerusalem. Enyɛ ni fɔ lɛ gbɛi ji Azub, ni enyɛ tsɛ gbɛi ji Shili. Ehi shi tamɔ etsɛ Asa hi shi lɛ pɛpɛɛpɛ. Eyagbaaa afã, shi ebɛ ejeŋ bɔ pɛ ni Yehowa taoɔ. Shi moŋ, eguuu jemawɔji lɛ ajamɔhei lɛ, ejaakɛ maŋbii lɛ bɔiko amɛtsɛmɛi aNyɔŋmɔ lɛ jamɔ kɛ amɛyitsoŋ fɛɛ. Yehoshafat he saji ni eshwɛ lɛ, kɛjɛ shishijee aahu kɛyagbe naa lɛ, aŋmala yɛ Hanani bi Yehu he saji ni yɔɔ Israel maŋtsɛmɛi ahe saji awolo lɛ mli. Yɛ mli aahu lɛ, Yehoshafat, Yuda maŋtsɛ lɛ, tee ni ekɛ Ahazia, Israel maŋtsɛ lɛ, ni feɔ nibii gbohii lɛ yafee ekome, koni amɛkpɛ lɛji ni akɛfã gbɛ kɛya Spain jarayeli. Akpɛ lɛji lɛ Ezion-Geber. Shi Eliezer, Dodawahu bi lɛ, jɛ Maresha maŋ lɛ mli ebagba eshi Yehoshafat ekɛɛ akɛ, Akɛni okɛ Ahazia eyafee ekome hewɔ lɛ, Yehowa baakpata nii ni otsu lɛ hiɛ. Lɛji lɛ jwara, ni no hewɔ lɛ eyahiii amɛ Spain lɛ yaa. Yitso 21. Yehoshafat tsɔ esɛɛ, ni afu lɛ afata etsɛmɛi lɛ ahe yɛ David maŋ lɛ mli. Kɛkɛ ni ebi Yehoram baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yuda maŋtsɛ Yehoram. Yehoram yɛ nyɛmimɛi hii ekpaa, ni amɛ hu Israel maŋtsɛ Yehoshafat bii ji amɛ. Amɛji Azaria kɛ Yehiel kɛ Zakaria kɛ Azariahu kɛ Mikael kɛ Shefatia. Amɛtsɛ lɛ ke amɛ nii babaoo. Eha amɛ shika kɛ jwiɛtɛi kɛ shika kɛ nibii ni jara wa. Enɛɛmɛi asɛɛ lɛ, eha amɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ maji wuji ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ ekomɛi hu. Shi akɛni Yehoram ji kromɔbi hewɔ lɛ, lɛɛlɛŋ amɛtsɛ lɛ kɛ emaŋtsɛsɛi lɛ ha lɛ, koni eye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Beni Yehoram ebata etsɛ maŋtsɛyeli sɛi lɛ nɔ, ni emaŋtsɛyeli lɛ ehe shi lɛ, egbe enyɛmimɛi hii lɛ fɛɛ kɛ Israel maŋ onukpai komɛi hu. Yehoram eye afii 32 be ni ebata maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 8 yɛ Yerusalem. Shihilɛ mli ni Israel maŋtsɛmɛi lɛ hi tamɔ Ahab baije lɛ, nakai shihilɛ mli Yehoram bahi, ejaakɛ ekɛ Ahab biyoo yɛ akɛ ŋa. Etɔ̃ yɛ Yehowa hiɛ, shi fɛɛ sɛɛ lɛ, Yehowa emiii akɛ ekpata David shwiei ahiɛ yɛ kpaŋmɔ ni ekɛ David kpaŋ lɛ hewɔ. Ejaakɛ ewo David shi akɛ maŋtsɛyeli lɛ shiŋ ewe lɛ kɛmiiya naanɔ. Edombii lɛ tsɛ Yuda hiɛ atua yɛ Yehoram yinɔ, ni amɛwo amɛ diɛŋtsɛ amɛmaŋtsɛ. No ha Yehoram fã ta kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ etayaa shwiilii fɛɛ kɛyatua Edom. Edombii lɛ bɔle Yuda tabilɔi lɛ kpula kɛkpe. Shi Yehoram kɛ etabilɔi lɛ te shi nyɔɔŋ, ni amɛyatua Edombii ni ebɔle amɛ lɛ, ni amɛgbu gbɛ kɛtsɔ amɛteŋ kɛje kpo. No hewɔ lɛ, Edom bɛ Yuda shishi kɛbashi ŋmɛnɛ. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ lɛ, Libna hu tse Yehoram hiɛ atua, ni eje enɔyeli shishi, ejaakɛ Yehoram etɔ̃ Yehowa, etsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ. Asaŋ, efee jemawɔji ajamɔhei hu yɛ Yuda gɔji ashikpɔŋ lɛ nɔ, ni eha Yerusalembii kɛ Yuda shi Yehowa sɛɛ, ni amɛbaja jemawɔji, ni amɛkɛtɔ̃ Yehowa nɔ. Kɛkɛ ni gbalɔ Elia ŋma maŋtsɛ Yehoram wolo, ni ekɛɛ lɛ akɛ: Naa nɔ ni Yehowa, ni ji otsɛ David Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ: Ohiko shi tamɔ otsɛ maŋtsɛ Yehoshafat loo onii maŋtsɛ Asa hi shi lɛ. Moŋ okɔ Israel maŋtsɛmɛi lɛ ajeŋba lɛ, ni okɛha Yuda kɛ Yerusalembii lɛ miija jemawɔji tamɔ Ahab kɛ eshwiei fee ni Israel shi Yehowa sɛɛ kɛyaja jemawɔji lɛ. Asaŋ, onyɛmimɛi hii ni ji otsɛbii lɛ hu ogbe amɛ, ni amɛhi fe bo. Enɛ hewɔ lɛ, Yehowa baagbala omaŋbii lɛ kɛ oŋamɛi kɛ obii atoi waa, ni ebaakpata onii ni oyɔɔ hu hiɛ. Bo diɛŋtsɛ lɛ, musuŋ hela kpakpataa ko baamɔ bo, ni hela nɛɛ mli baawo wu daa gbi kɛyashi omli nii baatue. Kɛkɛ ni Yehowa ha Filistibii lɛ kɛ Arabiabii ni yɔɔ Sudanbii lɛ amasɛi lɛ ahe tsɛ Yehoram, ni amɛfã ta kɛbatua Yuda, ni amɛha nɔ fɛɛ nɔ ni amɛna yɛ Yuda maŋtsɛwe lɛ mli, ni amɛloo kɛtee. Asaŋ amɛŋɔ Yehoram ŋamɛi lɛ kɛ ebihii lɛ fɛɛ nom kɛtee, ja enakutsoŋ binuu lɛ pɛ. Shi enɛɛmɛi fɛɛ asɛɛ lɛ, Yehowa kɛ musuŋ hela ni ehiii tsamɔ piŋ Yehoram kɛyashi afii enyɔ sɛɛ, be mli ni emusuŋ nii lɛ tue, ni egbo kɛ hejaramɔ. Emaŋbii lɛ shɛreee la akɛwooo egbonyo lɛ hiɛ nyam tamɔ afee aha etsɛmɛi maŋtsɛmɛi ni etsɔ ehiɛ lɛ. Yehoram eye afii 32 beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 8 yɛ Yerusalem, ni egbo. Ni egbele lɛ edɔɔɔ mɔ ko mɔ ko kwraa. Afu lɛ yɛ David maŋ lɛ mli, shi jeee yɛ maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ. Yitso 22. Yuda maŋtsɛ Ahazia. Kɛkɛ ni Yerusalembii wo Ahazia, ni ji maŋtsɛ Yehoram binuu gbekɛ fe fɛɛ lɛ, maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Ejaakɛ nakai be mli lɛ, Yehoram bihii onukpai lɛ fɛɛ egboi. Arabiabii komɛi ni fã ta kɛba kɛbaye ojo lɛ ji mɛi ni gbe Yehoram bihii onukpai nɛɛ lɛ. No ha Yuda maŋtsɛ Yehoram bi Ahazia baye maŋtsɛ lɛ. Ahazia eye afii 22 beni awo lɛ maŋtsɛ lɛ, ni eye maŋtsɛ afi kome yɛ Yerusalem. Enyɛ ni fɔ lɛ gbɛi ji Atalia, ni eji Israel maŋtsɛ Ahab biyoo kɛ maŋtsɛ Omri hu nabiyoo lɛ. Ahazia hu bakɔ Ahab we lɛ jeŋba lɛ, ejaakɛ enyɛ lɛ ji eŋaawolɔ, ni ŋai ni ewolɔ lɛ ha efee efɔŋ. Efee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ tamɔ Ahab fee lɛ, ejaakɛ etsɛ Yehoram gbele sɛɛ lɛ, Ahab we lɛ mli ajɛ ni awoɔ lɛ ŋaa ni naagbee miiya hu lɛ, no kpata ehiɛ lɛ. Amɛŋaawoo lɛ nɔ enyiɛ ni etee eyawa Israel maŋtsɛ Yoram, Ahab bi lɛ, ta ni ekɛ Siria maŋtsɛ Hazael yawu yɛ Ramot-Gilead lɛ. Siriabii lɛ pila Yoram yɛ ta lɛ mli. No hewɔ lɛ Yoram tee eyahi Yezreel koni etsɛ ehe, ni Yuda maŋtsɛ Ahazia tee Yezreel koni eyasra Yoram yɛ ehela lɛ hewɔ. Shi eji Nyɔŋmɔ yiŋtoo akɛ Ahazia shigbeemɔ atsɔ nɛkɛ sramɔ ni etee eyasra Yoram nɛɛ nɔ. Ejaakɛ be ni eyashɛ jɛi sɛɛ lɛ, etee ni eyawa Yoram koni ekɛ Yehu, Nimshi bi lɛ, ni Yehowa ekɔ lɛ koni ekpata Ahab we lɛ hiɛ lɛ ayawu. Beni Yehu miifee nɔ ni Yehowa efã akɛ efee ekɛgbala Ahab we lɛ toi lɛ, ekɛ maŋtsɛ tsuji lɛ kɛ Ahazia nyɛmimɛi hii abii lɛ ni fata Ahazia he kɛba lɛ kpe, ni egbe amɛ. Etao Ahazia, ni eyamɔ lɛ ni eyatee yɛ Samaria. Akɛ lɛ baha Yehu ni agbe lɛ. Shi awo egbonyo lɛ ayafu yɛ enii maŋtsɛ Yehoshafat hewɔ, ejaakɛ lɛ lɛ ebɔ mɔdɛŋ ni esɔmɔ Yehowa kɛ eyitsoŋ fɛɛ. Enɛ ha gbɔmɛi ta yɛ Ahab we lɛ mli, bɔ ni mɔ ko kwraa bɛ jɛi dɔŋŋ ni ebaanyɛ maŋtsɛ eye. Maŋnyɛ Atalia. Beni maŋtsɛ Ahazia nyɛ Atalia nu akɛ ebi Ahazia egbo lɛ, efã akɛ agbe maŋtsɛmɛi ashwiei hii ni yɔɔ Yuda fɛɛ. Shi maŋtsɛ Yehoram biyoo ni gbɛi ji Yehosheba lɛ ju shi, ni emɔ Ahazia bi ni atsɛɔ lɛ Yoash lɛ yɛ maŋtsɛmɛi abihii ni abaagbe lɛ ateŋ, ni ekɛ lɛ kɛ ekwɛlɔ lɛ fɛɛ yato yɛ sɛɛtsu ko mli yɛ sɔlemɔwe lɛ. Nɛkɛ ji bɔ ni maŋtsɛ Yehoram biyoo ni ji Yehosheba, osɔfo Yehoiada ŋa lɛ fee, ni ejie Yoash yɛ Atalia daaŋ, ni enaaa lɛ egbe, ejaakɛ Ahazia nyɛmi yoo ji lɛ. Ekɛ amɛ tee Nyɔŋmɔ we lɛ mli kɛyashi afii ekpaa. Atalia ye maŋnyɛ yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ nɛkɛ be nɛɛ mli. Yitso 23. Ate shi awo maŋnyɛ Atalia. Shi afi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, osɔfo Yehoiada kã nyɛ ehe. Enine shɛ asraafoi 100 kuu asafoiatsɛmɛi enumɔ komɛi anɔ, ni ekɛ amɛ kpaŋ. Asafoiatsɛmɛi nɛɛ ji Yehoram bi Azaria, kɛ Yehohanan bi Ishmael, kɛ Obed bi Azaria, kɛ Adaia bi Maaseia, kɛ Zikri bi Elishafat. Asafoiatsɛmɛi nɛɛ teetee Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ maji wuji fɛɛ amli, ni amɛyatsɛ Levibii lɛ kɛ Israel akutsei lɛ amli shĩai onukpai lɛ hu, ni amɛ fɛɛ amɛnaa bakpe shi yɛ Yerusalem. Amɛ fɛɛ amɛnaa yabua yɛ Nyɔŋmɔ we lɛ, kɛkɛ ni asafo lɛ kɛ maŋtsɛ binuu Yoash kpaŋ. Osɔfo Yehoiada kɛɛ asafo lɛ akɛ, Naa, maŋtsɛ ni etsɔ esɛɛ lɛ binuu lɛ nɛ. Lɛ esa akɛ eyeɔ maŋtsɛ lɛ agbɛnɛ yɛ shi ni Yehowa ewo yɛ David shwiei ahe lɛ hewɔ. Naa bɔ ni wɔbaafee. Nyɛteŋ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ hu ni baaba nitsumɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ baaja amɛmli kui etɛ. Kui etɛ nɛɛ ateŋ ekome baabu sɔlemɔtsu lɛ agboi lɛ anaa. Kuu kome baahi maŋtsɛ we lɛ, ni kuu kome hu baabu shitoo agbo lɛ naa. Maŋbii lɛ fɛɛ baahi kpoi lɛ nɔ yɛ Yehowa we lɛ mli. Mɔ ko mɔ ko akabote Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli, ja osɔfoi lɛ kɛ Levibii ni eshɛ be ni amɛbaasɔmɔ yɛ jɛi lɛ. Amɛ lɛ, amɛaanyɛ amɛbote sɔlemɔtsu lɛ mli, ejaakɛ amɛtsuu amɛhe. Maŋbii fɛɛ aye Yehowa gbɛjianɔtoo nɛɛ nɔ. Levibii lɛ baabɔle maŋtsɛ lɛ he kɛkpe, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ baahiɛ etawuu nii. He fɛɛ he ni maŋtsɛ lɛ yaa lɛ, amɛhi ehe kɛbu ehe. Mɔ fɛɛ mɔ ni baabote sɔlemɔwe lɛ mli lɛ, agbe lɛ. Levibii lɛ kɛ Yuda hii lɛ fɛɛ fee bɔ ni osɔfo Yehoiada wo amɛ kita akɛ amɛfee lɛ pɛpɛɛpɛ. Asafoiatsɛmɛi lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ewebii ni baa nitsumɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ ba, ni amɛbafata kui ni kulɛ amɛmiikpa nitsumɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ ahe. Ejaakɛ osɔfo Yehoiada kpaaa amɛnitsumɔ koni amɛya shia. Kɛkɛ ni osɔfo Yehoiada jara akpɔi kɛ tsɛŋi wuji kɛ tsɛŋi bibii ni maŋtsɛ David yɔɔ ni akɛte Nyɔŋmɔ we lɛ ekɛha asraafoi 100 kui asafoiatsɛmɛi lɛ. No sɛɛ lɛ, eto tabilɔi lɛ edamɔ shi yɛ sɔlemɔtsu lɛ afɔleshaa latɛ lɛ hiɛ, kɛjɛ sɔlemɔtsu lɛ ninejurɔ koŋ lɛ kɛho kɛyashi tsu lɛ abɛku koŋ lɛ, bɔ ni afee ni amɛfo sa kɛbu maŋtsɛ lɛ he. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ tawuu nii hiɛ edɛŋ. Agbɛnɛ, osɔfo Yehoiada tee ni eyakpala maŋtsɛ binuu lɛ kɛje kpo, ni ekɛ maŋtsɛ akekre lɛ bafi eyitso, ni ekɛ odaseyeli wolo lɛ wo edɛŋ, ni amɛwo lɛ maŋtsɛ. Osɔfo Yehoiada kɛ ebihii lɛ fɔ Yoash mu amɛkɛwo lɛ maŋtsɛ. Kɛkɛ ni amɛkɛ asafo lɛ bɔ oshe amɛkɛɛ akɛ, Maŋtsɛ yi ana wala. Atalia nu bolɔmɔ ni maŋbii ni yaa baa kɛ foi lɛ bolɔɔ lɛ. No hewɔ lɛ etiu maŋbii lɛ kɛtee Yehowa sɔlemɔwe lɛ, he ni amɛwo shi yɛ lɛ. Beni Atalia shɛ jɛi ni ebaakwɛ lɛ, naa maŋtsɛ lɛ ni edamɔ maŋtsɛ shidaamɔhe lɛ yɛ sɔlemɔtsu lɛ shinaa lɛ shi, ni asafoiatsɛmɛi lɛ kɛ tɛtrɛmantrɛ kpãlɔi lɛ efo ehe sa kpula. Maŋ muu lɛ fɛɛ miibɔ oshe kɛ nyamɔ, ni akpã tɛtrɛmantrɛ, ni sɔlemɔwe lɛ mli lalatsɛmɛi lɛ miitswa saŋku, ni amɛmiila yijiemɔ lalai. Kɛkɛ ni Atalia kɛ dɔlɛ gbala ehe atadei lɛ, ni ebo ekɛɛ akɛ, Maŋjwaa sane, maŋjwaa sane. Kɛkɛ ni osɔfo Yehoiada tsɛ tabilɔi lɛ ateŋ asafoiatsɛmɛi lɛ, ni efã amɛ akɛ amɛmɔ maŋnyɛ Atalia kɛje kpo kɛtsɔ tabilɔi lɛ ateŋ. Shi moŋ, mɔ fɛɛ mɔ ni aaaba akɛ enyiɛ maŋnyɛ lɛ sɛɛ lɛ, amɛgbe lɛ. Afee nakai ejaakɛ osɔfoi lɛ kɛɛ akɛ esaaa akɛ agbeɔ maŋnyɛ lɛ yɛ Yehowa we lɛ mli. Enɛ hewɔ lɛ, asafo lɛ ŋmɛ gbɛ ni amɔ maŋnyɛ Atalia kɛtsɔ amɛteŋ kɛho. Shi beni akɛ lɛ shɛ Okpɔŋɔi Agbo lɛ naa, he ni atsɔɔ kɛboteɔ maŋtsɛ we lɛ mli lɛ, ni agbe lɛ yɛ jɛi. Yehoiada tsake nibii. Nii nɛɛ sɛɛ lɛ, osɔfo Yehoiada kɛ maŋtsɛ Yoash kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ fee ekome ni amɛkpaŋ akɛ amɛbaahi shi akɛ Yehowa webii. Kɛkɛ ni agbɛnɛ maŋbii lɛ yabote jemawɔji ajamɔhei lɛ, ni amɛyakumɔ jemawɔji lɛ amagai lɛ, kɛ jemawɔji lɛ afɔleshaa latɛi lɛ, kɛ jemawɔji lɛ ajamɔhei lɛ diɛŋtsɛ fɛɛ amɛshwie shi. Naagbee mli lɛ, amɛgbe Matan, ni ji jemawɔji lɛ awulɔmɔ lɛ amɛfata he. Kɛkɛ ni osɔfo Yehoiada tu Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli nitsumɔi lɛ anɔkwɛmɔ gbɛjianɔtoi lɛ ewo Levibii osɔfoi lɛ adɛŋ. Ni yɛ Levibii krokomɛi lɛ agbɛfaŋ lɛ, bɔ ni David jara amɛmli koni amɛsɔmɔ yɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli lɛ, asaŋ akɛ amɛ amɛshã Yehowa shãa afɔlei lɛ bɔ ni yɔɔ Mose mla lɛ mli lɛ, osɔfo Yehoiada saa ekɛha amɛ bɔ pɛ ni David eja eha amɛ eto lɛ. Nakai nɔŋŋ efee kui ni amɛgbɛnaa ji akɛ amɛla lɛ. Asaŋ ekɛ bulɔi to Yehowa sɔlemɔtsu lɛ agboi lɛ anaa, bɔ ni afee ni mɔ ko ni ebule ehe yɛ gbɛ ko nɔ akabote sɔlemɔtsu lɛ mli. Kɛkɛ ni agbɛnɛ osɔfo Yehoiada tsɛ tabilɔi lɛ asafoiatsɛmɛi lɛ, kɛ maŋ lɛ hiɛnaanɔbii lɛ, kɛ akutsei lɛ amraloi lɛ, kɛ maŋbii lɛ fɛɛ kɛfata ehe, ni amɛkpala maŋtsɛ lɛ kɛjɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli, ni amɛkɛ lɛ nyiɛ kɛtsɔ maŋtsɛ we lɛ ŋwɛi agbo lɛ mli kɛbote maŋtsɛ we lɛ mli, ni amɛkɛ lɛ yata maŋtsɛ sɛi lɛ nɔ. Shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ fɛɛ nya, ni maŋ lɛ mli jɔ akɛni agbe Atalia lɛ. Yitso 24. Yuda maŋtsɛ Yoas. Yoas eye afii 7 beni ebɔi maŋtsɛyeli, ni eye maŋtsɛ afii 40 yɛ Yerusalem. Enyɛ ni fɔ lɛ gbɛi ji Zibia, ni ejɛ Beersheba. Yoas hi shi bɔ ni Yehowa taoɔ yɛ osɔfo Yehoiada yinɔ fɛɛ. Yehoiada kpee yei enyɔ eha maŋtsɛ Yoas, ni ekɛ amɛ fɔ bihii kɛ biyei. Eshɛ be ko ni Yoas to eyiŋ akɛ eeesaa Yehowa sɔlemɔtsu lɛ heihei ni efitefitee lɛ. Enɛ ha Yoas tsɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ, ni etsu amɛ, ni ekɛɛ akɛ, Nyɛyaa Yuda maji fɛɛ amli nyɛyatsua maŋbii fɛɛ too, bɔ ni abaana shika koni akɛ eko asaa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ sɔlemɔwe lɛ daa afi. Nyɛtsua sane nɛɛ he nii kɛ hiɛdɔɔ. Shi Levibii lɛ ahiɛ eyadɔɔɔ yɛ sane lɛ he. No hewɔ lɛ, Maŋtsɛ Yoas tsɛ osɔfonukpa Yehoiada, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mɛni hewɔ okwɛɛɛ koni Levibii lɛ ayatsu Yudabii lɛ kɛ Yerusalembii too lɛ ni Mose, Yehowa tsulɔ lɛ, fo eha Israel fɛɛ koni akɛtsu Yehowa kpee buu lɛ he nii lɛ? Atalia, nakai yoo fɔŋ lɛ, kɛ esɛɛbii lɛ eha Nyɔŋmɔ we lɛ egbala. Asaŋ, eloo Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli nibii krɔŋkrɔŋi lɛ, ni ekɛtee akɛyaja jemawɔji. No hewɔ lɛ, Maŋtsɛ Yoas fã, ni Levibii lɛ kpɛ adeka ko ni amɛkɛma Yehowa we lɛ agbo lɛ naa. Kɛkɛ ni atswa he ŋoŋo yɛ Yuda kɛ Yerusalem fɛɛ akɛ, too lɛ ni Mose, Nyɔŋmɔ tsulɔ lɛ, fo eha Israelbii be mli ni amɛnyiɛ shia ŋa lɛ nɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ aba ni ebawo enɔ lɛ eha Yehowa. Maŋ onukpai lɛ kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ na sane lɛ he tsuijurɔ, ni amɛkɛ amɛtoo lɛ ba amɛbawo adeka lɛ mli. Abaa aahu kɛyashiɔ adeka lɛ yiɔ tɔ. Kɛji fee nakai lɛ, Levibii lɛ woɔ adeka lɛ koni akɛtsɔɔ maŋtsɛ lɛ. Kɛji akɛ adeka lɛ ba lɛ, maŋtsɛ lɛ woloŋmalɔ lɛ kɛ osɔfonukpa lɛ hu naadɔɔmɔlɔ baa ni amɛbatsɔɔ shika lɛ yɛ adeka lɛ mli. Kɛkɛ lɛ Levibii lɛ ewo adeka lɛ amɛkɛyama emaahe lɛ ekoŋŋ. Nɛkɛ ji bɔ ni afee daa gbi ni akɛbua shika babaoo naa. Maŋtsɛ lɛ kɛ osɔfonukpa Yehoiada kɛ shika lɛ haa mɛi ni kwɛɔ nii ni atsuɔ yɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ he lɛ nɔ lɛ, ni amɛ hu amɛkɛbɔɔ tɛ gbogbotswalɔi lɛ, kɛ kapintafoi lɛ, kɛ dade kɛ akɔɔble ŋaalɔi lɛ apaa, koni amɛsaa Yehowa sɔlemɔtsu lɛ. Nitsulɔi lɛ tsu nii lɛ, ni nitsumɔ lɛ tee nɔ jogbaŋŋ, ni amɛsaa Nyɔŋmɔ we lɛ, ni ena hewalɛ, ni eba eblema. Beni agbe sɔlemɔtsu lɛ saamɔ naa lɛ, shika ni shwɛ lɛ akɛbaha maŋtsɛ lɛ kɛ osɔfonukpa Yehoiada. Akɛ shika nɛɛ fee tsɛnsii kɛ okpolui fɛɛ ni yɔɔ Yehowa we lɛ mli lɛ nɔ ni akɛjaa kɛ nɔ ni akɛshãa afɔlei, kɛ nɔ ni akɛtoɔ tsofa-kɛ-ŋma kɛ shika kɛ jwiɛtɛi tsɛnsii srɔtoi lɛ fɛɛ. Ashi Yehoiada gbɛjianɔtoi lɛ asɛɛ. Osɔfo Yehoiada wala be mli fɛɛ lɛ, atee nɔ ni ashãa afɔle be fɛɛ be yɛ Yehowa we lɛ mli. Osɔfo Yehoiada gbɔ kotokoto, ni beni ena afii 130 lɛ, egbo. Afu lɛ yɛ maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ yɛ David maŋ lɛ mli, yɛ nibii kpakpai ni etsu eha Israel kɛ Nyɔŋmɔ kɛ ewe lɛ hu he nitsumɔ lɛ hewɔ. Yehoiada gbele sɛɛ lɛ, Yuda lumɛi lɛ bɔi amɛhe kɛ maŋtsɛ lɛ fufuamɔ. Maŋtsɛ lɛ bɔi amɛnaa toiboo. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ kpa jamɔ yɛ Yehowa, amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ sɔlemɔtsu lɛ mli, ni amɛyaja Asherim jemawɔŋ lɛ kɛ amagai. Tɔmɔ nɛɛ ha Yehowa mli fu Yuda kɛ Yerusalem. Kɛlɛ, Yehowa tsu gbalɔi kɛba ni amɛbabɔ amɛ kɔkɔ. Asaŋ koni amɛkpale Yuda kɛ Yerusalembii koni amɛhi shi bɔ ni Yehowa taoɔ. Shi maŋbii lɛ booo toi. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ mumɔ lɛ ba osɔfo Yehoiada bi Zakaria nɔ, ni eho edamɔ he ko grɔŋŋ yɛ maŋ lɛ hiɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Naa nɔ ni Nyɔŋmɔ Tsɛ lɛ kɛɛ: Te tɛŋŋ ni nyɛyeee mikita lɛ nɔ ni nyɛbaalo haomɔ nɛɛ? Akɛni nyɛkwa Yehowa lɛ, lɛ hu ekwa nyɛ. Maŋbii lɛ tee Zakaria yinɔ apam moŋ, ni yɛ maŋtsɛ lɛ famɔ naa lɛ, amɛtswia lɛ tɛ yɛ Yehowa we lɛ kpo lɛ nɔ. Maŋtsɛ Yoas kaiii kwraa anɔkwayeli ni Zakaria tsɛ Yehoiada kɛsɔmɔ lɛ lɛ, ni egbe Zakaria yakatswaa. Beni Zakaria gboɔ lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Yehowa aaabi mi gbele nɛɛ shi, ni eeetɔ he owele. Yoas maŋtsɛyeli naagbee. Afi nɔ ni sane nɛɛ ba lɛ gbele mli lɛ, Siriabii lɛ fã ta kɛbatua Yoas kɛ Yuda. Beni amɛbashɛ Yerusalem lɛ, amɛkpata maŋ onukpai lɛ fɛɛ ahiɛ, ni amɛkɛ nii ni amɛha lɛ fɛɛ tee yaha Damasko maŋtsɛ. Tabilɔi ni Siriabii lɛ kɛba ta lɛ ayi kulɛ fioo. Kɛlɛ, Yehowa ha amɛye Yuda tabilɔi babaoo lɛ anɔ kunim, ejaakɛ Yudabii lɛ ekwa Yehowa, amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ. Enɛ nɔ tsɔ ni agbala maŋtsɛ Yoas toi. Beni Siriabii atabilɔi lɛ shiɔ ni amɛyaa lɛ, amɛshi Yoas ni epila. Kɛkɛ ni Yoas tsuji lɛ ekomɛi tee Yoas yinɔ apam yɛ osɔfo Yehoiada bi Zakaria gbele lɛ hewɔ, ni amɛtee amɛyagbe lɛ amɛwo esaa mli. Afu lɛ yɛ David maŋ lɛ mli, shi moŋ afuuu lɛ yɛ maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ. Mɛi ni tee Yoas yinɔ apam lɛ ji Zabad, Amon yoo Shimeat bi lɛ, kɛ Yehozabad, Moab yoo Shimrit bi lɛ. Saji ni kɔɔ Yoash musuŋ bihii lɛ ahe, kɛ gbalɛi srɔtoi ni agbaa shi Yoash lɛ, kɛ Nyɔŋmɔ we lɛ saamɔ mli saji lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ maŋtsɛmɛi ahe saji awolo lɛ mli. Yoash bi Amazia baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 25. Yuda maŋtsɛ Amazia. Amazia eye afii 25 beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 29 yɛ Yerusalem. Eba ejeŋ bɔ ni Yehowa taoɔ, shi jeee kɛ etsuiŋ fɛɛ. Maŋtsɛyeli lɛ mli hewalɛ lɛ shɛ Amazia dɛŋ gbɛnaa yeee be ko kwraa ni egbe tsuji ni gbe etsɛ maŋtsɛ Yoash lɛ. Shi moŋ, egbeee amɛbii koni ekɛye kita ni Yehowa ewo yɛ Mose mla wolo lɛ mli lɛ nɔ. No ji akɛ, tsɛmɛi akagbo amɛbii atɔmɔ he gbele, ni bii hu akagbo amɛtsɛmɛi atɔmɔ he gbele. Shi moŋ, mɔ fɛɛ mɔ lɛ, egbo lɛ diɛŋtsɛ etɔmɔ he gbele. Yuda kɛ Edom wu ta. Maŋtsɛ Amazia bua Yuda akutsei lɛ kɛ Benyamin hu akutsei lɛ amli hii lɛ fɛɛ anaa kuikui yɛ amɛtsɛmɛi awei lɛ anaa. Kɛkɛ ni eto asafoiatsɛmɛi eha hii ohai akui lɛ kɛ hii akpei akui lɛ hu. Hii ni eye afii 20 kɛ esɛɛ sɔŋŋ ni yɔɔ kui lɛ amli. Ni beni akpa amɛnaa lɛ, ana hii 300,000, ni ji mɛi ni aje gbɛ atsɔse aha tawuu, ni asaŋ amɛhe esa jogbaŋŋ yɛ akplɔ kɛ tsɛŋ kɛ nɔmɔ mli. No sɛɛ lɛ, etse jwiɛtɛi ni tsiimɔ aaafee talentai 100, ni akɛtee akɛyabɔ hii tabilɔi kakalɔi 100,000 apaa yɛ Israel. Shi gbalɔ ko ba maŋtsɛ Amazia ŋɔɔ, ni ebakɛɛ lɛ akɛ, Nii, okɛ Israel tabilɔi nɛɛ akaya ta lɛ, ejaakɛ Yehowa bɛ Efraimbii nɛɛ asɛɛ. Kɛji efee bo akɛ kɛji amɛfata ohe lɛ, obaana hewalɛ kɛwu ta lɛ, no lɛ Nyɔŋmɔ baatswa bo shi yɛ henyɛlɔi lɛ ahiɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ ji mɔ ni yɔɔ hewalɛ ni ehaa mɔ yeɔ kunim, ni eyɛ hewalɛ ni ehaa mɔ gbeɔ shi. Amazia bi gbalɔ lɛ akɛ, Te wɔfee tɛŋŋ mɔ yɛ jwiɛtɛi ni tsiimɔ ji talentai 100 ni mikɛbɔ Israel tabilɔi lɛ apaa lɛ gbɛfaŋ hu? Gbalɔ lɛ to he akɛ, Yehowa baanyɛ eto bo najiaŋ kɛteke nɔ. No hewɔ lɛ, Amazia wo Israel tabilɔi ni ba lɛ wamɔ lɛ gbɛ akɛ amɛkpale amɛya amɛmaŋ. Efraim tabilɔi lɛ ku amɛsɛɛ ni amɛmli ewo lɛ ewo Yudabii lɛ waa diɛŋtsɛ. Amɛyashɛ shĩa kɛ mlifu gbeyei gbeyei. Amazia fee nuu, ni enyiɛ tabilɔi lɛ ahiɛ kɛtee ŋoo jɔɔ lɛ mli, ni amɛkɛ Edombii lɛ yatswa ta ko yɛ jɛi. Yudabii lɛ gbe Edom tabilɔi 10,000 yɛ jɛi, ni amɛmɔmɔ tabilɔi 10,000 hu. Kɛkɛ ni amɛkpala Edom tabilɔi lɛ kɛtee tɛsaa ko nɔ yɛ Sela maŋ lɛ masɛi, ni amɛjɛ tɛsaa lɛ nɔ amɛfɔfɔɔ Edombii lɛ amɛtswaa tɛsaa lɛ mli, ni amɛmli tserɛ dukuduku. Be nɛɛ mli nɔŋŋ lɛ, Israel tabilɔi lɛ ni Amazia ha amɛku amɛsɛɛ ni ekɛ amɛ eyaaa lɛ tee, ni amɛyatua Yuda maji lɛ kɛjɛ Samaria aahu kɛyashwie Bet-Horon. Amɛgbe maji lɛ amli gbɔmɛi 3,000, ni amɛha nii hu babaoo kɛtee. Beni Amazia yaye Edombii lɛ anɔ kunim ni eku esɛɛ eba lɛ, etere Edombii ajemawɔji lɛ kɛba. Ebamamɔ jemawɔji lɛ akɛ lɛ ejemawɔji, ni eja amɛ, ni eshã afɔle hu ekɛha amɛ. Yehowa na Amazia mlifu yɛ sane nɛɛ hewɔ. No hewɔ lɛ, etsu gbalɔ ko Amazia ŋɔɔ, ni ebabi lɛ akɛ, Te fee tɛŋŋ ni ojaa mɛi komɛi ajemawɔŋ, ni anyɛɛɛ nɔtsɛmɛi lɛ tete ahere yɛ bo odɛŋ lɛ hu? Shi maŋtsɛ Amazia fo gbalɔ lɛ wiemɔ lɛ mli, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mɛɛ be wɔwo bo maŋtsɛ ŋaawolɔ? Ma onaabu mli, koni ŋkaha agbe bo. Kɛkɛ ni gbalɔ lɛ kpa wiemɔ lɛ. Shi etsɔ hiɛ ni ekɛɛ Amazia akɛ, Nɔ ni ofee lɛ, kɛ agbɛnɛ miŋaawoo toi ni obooo nɛɛ, eha mina mile akɛ Yehowa eto eyi akɛ ebaakpata ohiɛ. Yuda kɛ Israel wu ta. Yuda maŋtsɛ Amazia kɛ eŋaawolɔi tee ajina. Kɛkɛ ni etsu ni akɛɛ Yehoash, ni ji Yehu bi Yehoahaz bi lɛ, ni ji Israel maŋtsɛ lɛ, akɛ eetsɛ lɛ ŋa nɔ. Shɛɛ nɛɛ hetoo ni Yehoash baha Yuda maŋtsɛ Amazia ji akɛ, be ko lɛ, Lebanon ŋmeitso tsu ni ayakɛɛ Lebanon tsenedrutso akɛ, Kɛ obiyoo lɛ aha mibinuu lɛ gbala. Shi ŋaŋ kooloo ko ni miiho yɛ jɛi ni nu shɛɛ lɛ tee ni eyanaanaa ŋmeitso lɛ nɔ. Ooshwa akɛ, bɛ oona akɛ miye Edombii anɔ kunim? Oyitso efuu. Ole sane ko? Taomɔ ohe ko ota yɛ oshia teŋ kpoo. Mɛɛba oyatao sane ni baaha bo kɛ Yuda fɛɛ hiɛ akpata nɛɛ? Shi Amazia eyabuuu shɛɛ lɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ yiŋtoo ji akɛ ebaaha aye Amazia nɔ kunim yɛ Edombii ajemawɔji ni eja lɛ hewɔ. No hewɔ lɛ, Israel maŋtsɛ Yehoash fã ta kɛbanina Yuda maŋtsɛ Amazia yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ. Yudabii lɛ kɛ Israelbii lɛ damɔ shi hiɛ kɛ hiɛ yɛ Bet-Shemesh. Israelbii lɛ ye Yudabii lɛ anɔ kunim, ni Yudabii lɛ jojo foi kɛtee amɛshia. Israel maŋtsɛ Yehoash mɔ Yuda maŋtsɛ Amazia, ni ji Ahazia bi Yoash bi lɛ, yɛ Bet-Shemesh, ni ekɛ lɛ ba Yerusalem. Yehoash bakumɔ Yerusalem maŋ lɛ he gbogbo lɛ eshwie shi, kɛjɛ Efraim agbo lɛ naa aahu kɛyashi Koŋ agbo lɛ naa. Gbɛ ni ka agboi enyɔ nɛɛ ateŋ lɛ jɛkɛmɔ ji ninetɔlai 400. Ele Nyɔŋmɔ we lɛ mli shika kɛ jwiɛtɛi kɛ tsɛnsii kɛ kpuji fɛɛ ni ana lɛ, ni emɔmɔ Obed-Edom shwiei ni buɔ nibii nɛɛ ahe lɛ efata nibii lɛ ahe. Eku sɛɛ ele omaŋtsɛ we lɛ hu jwetri fɛɛ, ni emɔmɔ nomii babaoo hu ofɔ, kɛku esɛɛ kɛtee Samaria. Israel maŋtsɛ Yehoas tsɔ hiɛ egbo afii 15 dani maŋtsɛ Amazia gbo. Amazia wala he saji ni eshwɛ lɛ, aŋmala fɛɛ kɛjɛ shishijee kɛyata naagbee yɛ Yuda kɛ Israel maŋtsɛmɛi ahe saji awolo lɛ mli. Abɔi Amazia yinɔ apamtoo yɛ Yerusalem kɛjɛ beyinɔ ni ekwa Yehowa jamɔ beebe. Enɛ hewɔ lɛ, naagbee mli aahu lɛ, Amazia jo foi kɛtee Lakish. Shi atuu lɛ kɛtee Lakish lɛ, ni agbe lɛ yɛ jɛi. Awo egbonyo lɛ afɔ̃ okpɔŋɔ nɔ kɛba Yerusalem, ni abafu lɛ yɛ maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ yɛ David maŋ lɛ mli. Yitso 26. Yuda maŋtsɛ Uzia. Yudabii fɛɛ kɔ Amazia binuu ni eye afii 16 lɛ akɛ eye maŋtsɛ yɛ etsɛ sɛɛ. Amazia etsɔ esɛɛ dani Uzia yashɔ̃ Elat maŋ lɛ eha Yuda shikpɔŋ lɛ, ni etswa gbogbo ewo he. Uzia eye afii 16 beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 55 yɛ Yerusalem. Enyɛ ni fɔ lɛ gbɛi ji Yekolia ni jɛ Yerusalem lɛ. Ebɛ ejeŋ bɔ ni Yehowa taoɔ tamɔ etsɛ Amazia fee lɛ pɛpɛɛpɛ. Zakaria ji mɔ ni wo lɛ ŋaa, ni etsɔɔ lɛ bɔ ni ehi shi eha yɛ Nyɔŋmɔ gbɛfaŋ. Ni gbɔmɔ nɛɛ wala be mli fɛɛ lɛ, maŋtsɛ Uzia sɔmɔ Nyɔŋmɔ. Ni be abɔ fɛɛ ni Uzia sɔmɔ Yehowa lɛ, Nyɔŋmɔ ha eshwere. Maŋtsɛ Uzia fã ta ni ekɛ Filistibii lɛ yawu, ni ekumɔ amɛmaji ni ji Gat kɛ Yabne kɛ Ashdod ahe gbogboi lɛ eshwie shi. No sɛɛ lɛ etotoo maji wuji kɛ amɛhe gbogbo yɛ Ashdod kpokpai anɔ, kɛ agbɛnɛ yɛ Filistibii ashikpɔŋ lɛ nɔ hei krokomɛi hu. Nyɔŋmɔ ye ebua lɛ, ni eye Filistibii lɛ, kɛ Arabiabii ni yɔɔ Gur-Baal lɛ, kɛ agbɛnɛ Meunbii lɛ fɛɛ anɔ kunim. Amonbii lɛ tsu too amɛkɛsɔmɔ Uzia, ni Uzia batsɔ gbɔmɔ wulu naakpa, ni egbɛi hehee kɛshɛ Ijipt kpokpaa anɔ tɔɔ. Fee sɛɛ lɛ, Uzia mamɔ mɔji gojogojoi komɛi, ni ekɛwaje Yerusalem maŋ lɛ. Mɔji nɛɛ ekomɛi yɛ Gɔŋ Agbo lɛ naa, ni ekomɛi yɛ Jɔɔ Agbo lɛ naa, ni ekomɛi hu yɛ gbogbo lɔgɔmɔhe lɛ. Emamɔ mɔji gojogojoi lɛ ekomɛi yɛ ŋa lɛ nɔ hu, ni etsira nubui pii, ejaakɛ eyɛ kooloi babaoo diɛŋtsɛ yɛ jɔɔ naa shikpɔŋ lɛ kɛ ŋa lɛ hu nɔ. Akɛni Uzia sumɔɔ humɔ hewɔ lɛ, eha mɛi hu ŋmɔji, ni amɛfeefee wein tromi yɛ gɔji lɛ anɔ kɛ jɔi lɛ amli fɛɛ. Asaŋ, Maŋtsɛ Uzia yɛ tabilɔi ni efee klalo ha ta be fɛɛ be. Ajara amɛmli asafo asafoi, ni Yeiel woloŋmalɔ lɛ kɛ maŋtsɛ tsulɔ Maaseia ji mɛi ni buɔ tabilɔi lɛ ayikulɛ he akɔntaa. Ni amɛ hu amɛyɛ Hanania ni ji maŋtsɛ tatsɛmɛi lɛ ateŋ mɔ kome lɛ shishi. Tsɛmɛi ashiai lɛ amli hii kakabaŋi, ni ji tabilɔi lɛ asafoiatsɛmɛi lɛ, fɛɛ ayibɔ ji 2106. Ni tabilɔi ni atsɔse ato koni amɛkɛ maŋtsɛ lɛ henyɛlɔi awu kɛ ekãa lɛ ayikulɛ ji hii 37,500. Uzia fee tsɛŋii kɛ akplɔi kɛ dade fai kɛ dade damai kɛ gãi kɛ akromia wuji amli tɛi tete eha Yuda tabilɔi lɛ. Ŋaalɔi sɔɔŋsɔɔŋ tsɔ nɔ eha maŋtsɛ Uzia, koni akɛma mɔ mɔji gojogojoo lɛ amli, kɛ maŋ lɛ he gbogbo lɛ koji lɛ, koni akɛtsirɛ gãi, asaŋ ni akɛfɔ tɛi wuji hu. Bɔ ni atsɔ ayi abua maŋtsɛ Uzia ni ena hewalɛ lɛ, eyɛ naakpɛɛ. Ni eha egbɛi hehe kɛtee shɔŋŋ diɛŋtsɛ. Yehowa gbala Uzia toi. Hewalɛ ni maŋtsɛ Uzia na nɛɛ ha ewo ehe nɔ, ni no ha eshigbeemɔ ba. Uzia je Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ ŋwane, ni etee sɔlemɔtsu lɛ mli akɛ eyaashã tsofakɛŋma lɛ diɛŋtsɛ yɛ tsofakɛŋma shãa latɛ lɛ nɔ. Shi osɔfonukpa Azaria kɛ osɔfoi 80 ni ji kakalɔi komɛi fata ehe nyiɛ Uzia sɛɛ kɛtee sɔlemɔtsu lɛ mli. Ni amɛyatsi lɛ gbɛ, ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Maŋtsɛ Uzia, ejeee ogbɛnaa akɛ oshã tsofakɛŋma oha Yehowa. Osɔfoi, ni ji Aaron shwiei lɛ pɛ ji mɛi ni ajɔɔ tsofakɛŋma shãa nɔ aha. Shi he krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ oya. Otɔ̃ Yehowa nɔ, ni obɛ Yehowa dɛŋ jɔɔmɔ ko ni obaana dɔŋŋ. Kɛkɛ ni Uzia mli fu. No mli lɛ ehiɛ tsɛnsi ni ekɛbaashã tsofakɛŋma lɛ. Emli lɛ ni fu osɔfoi lɛ nɔŋŋ, kɛkɛ ni hewolo nɔ hela ko ni ashiɔ lɛ gbeyei shwie ehiɛ kplitsaa yɛ osɔfoi lɛ ahiɛ nɔŋŋ. Beni Azaria kɛ osɔfoi krokomɛi lɛ na hewolo nɔ hela kplitsaa lɛ ni shwie Uzia hiɛnaa lɛ, amɛtsirɛ ayisɛɛ akɛ eshi sɔlemɔtsu lɛ mli. Ni lɛ diɛŋtsɛ po ehe fee oya ni eje kpo, ejaakɛ Yehowa egbala etoi. Maŋtsɛ Uzia ye hewolo nɔ hela nɛɛ kɛtee egbele mli. Hela lɛ hewɔ lɛ, atsi lɛ Yehowa we lɛ mli gbɛ, ni ehi shi yɛ shia ko mli banee kɛ hela lɛ. Ni fee nakai lɛ, maŋtsɛ Uzia bi Yotam kwɛ maŋtsɛ we lɛ kɛ shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ yɛ etsɛ lɛ najiaŋ. Uzia he saji ni eshwɛ lɛ, Amoz bi gbalɔ Yesaia eŋmala fɛɛ kɛjɛ shishijee kɛyagbe naa. Uzia tsɔ esɛɛ, ni afu lɛ banee yɛ maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ejaakɛ hela lɛ hewɔ lɛ, akɛ lɛ futuuu maŋtsɛmɛi agbohii lɛ. Kɛkɛ ni ebi Yotam baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 27. Yuda maŋtsɛ Yotam maŋtsɛyeli lɛ. Yotam eye afii 25 beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 16 yɛ Yerusalem. Enyɛ ni fɔ lɛ gbɛi ji Yerusha, ni Zadok biyoo ji lɛ. Yotam ba ejeŋ bɔ ni Yehowa taoɔ tamɔ bɔ ni etsɛ Uzia fee lɛ pɛpɛɛpɛ, fe akɛ lɛ lɛ ekaaa akɛ ekɛ ehe aaawo sɔɔmɔ ni asɔmɔɔ yɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli lɛ mli. Shi maŋbii lɛ tee nɔ amɛja jemawɔji komɛi. Maŋtsɛ Yotam ji mɔ ni tswa kooyiaŋ agbo lɛ ni akɛboteɔ Yehowa we lɛ kpo lɛ nɔ lɛ, ni etswa Ofel gbogbo lɛ hu nɔ kɛtee ŋwɛi saŋŋ. No sɛɛ hu lɛ eto maji ejwɛ yɛ Yuda gɔji ashikpɔji lɛ anɔ. Ni emamɔ mɔji kɛ mɔji gromogromoi fɛɛ yɛ kooyiasɛɛ shikpɔji lɛ hu anɔ. Ekɛ Amonbii amaŋtsɛ lɛ wu ta, ni eye lɛ kɛ eta lɛ nɔ kunim. No hewɔ lɛ Yotam ha Amonbii lɛ baha lɛ jwiɛtɛi ni tsiimɔ ji talenta 100, kɛ ŋmaa nsɛni tɛ wulu lɛ 1000, kɛ abele hu nakai falɛ nɔŋŋ yɛ nakai afi lɛ nɔ amɛkɛsɔmɔ lɛ. Amonbii lɛ basɔmɔ lɛ kɛ nibii nɛɛ falɛ nakai nɔŋŋ pɛpɛɛpɛ yɛ afi ni ji enyɔ lɛ kɛ nɔ ni ji etɛ lɛ hu nɔ. Yotam baje agbo ejaakɛ eshihilɛ mli lɛ ebo Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ toi. Yotam he saji krokomɛi ni eshwɛ lɛ, kɛ tai ni ewu lɛ, kɛ emaŋtsɛyeli lɛ mli nibii ni etsu lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ Israel kɛ Yuda maŋtsɛmɛi ahe saji awolo lɛ mli. Yotam eye afii 25 beni ebɔi maŋtsɛyeli, ni eye maŋtsɛ afii 16 yɛ Yerusalem, ni egbo, ni afu lɛ yɛ David maŋ lɛ mli. Kɛkɛ ni ebinuu Ahaz baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 28. Yuda maŋtsɛ Ahaz maŋtsɛyeli. Ahaz eye afii 20 beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 16 yɛ Yerusalem. Shi moŋ, ekɔ Israel maŋtsɛmɛi lɛ ajeŋba lɛ, ni ekɛ dade shwie Baal jemawɔji lɛ amagai, ni eshã tsofa-kɛ-ŋma yɛ Hinom jɔɔ lɛ mli ekɛja jemawɔji lɛ. Etee nɔ po eshã lɛ diɛŋtsɛ emusuŋ bii akɛ afɔle ekɛha jemawɔji lɛ. Gbɔmɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ sa. Shi Yehowa shwie amɛ yɛ Israelbii lɛ agbɛ nɔ, beni Israelbii lɛ jɛ Egypt amɛbaa lɛ akusum ni ahiɔ ji enɛ. Maŋtsɛ Ahaz tee hei grɔŋŋi ni ji jemawɔji ajamɔhei ni yɔɔ gɔŋkpɔi lɛ anɔ, kɛ agbɛnɛ tsei kusukusui lɛ ashishi lɛ, ni eyashãashãa afɔlei, ni eshãashãa tsofa-kɛ-ŋma hu yɛ jɛi ekɛja jemawɔji lɛ. Yuda kɛ Siria kɛ Israel ta. Ahaz jeŋba nɛɛ hewɔ lɛ, Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ ŋmɛɛ ehe eha Siria maŋtsɛ, ni ebaye enɔ kunim yɛ ta mli, ni eŋɔ Yudabii babaoo diɛŋtsɛ nom kɛtee Damasko. Nakai nɔŋŋ Israel maŋtsɛ lɛ hu baye Ahaz nɔ kunim, ni ekpata Yudabii ahiɛ musumusu, ejaakɛ gbi kome too nɔ lɛ Israel maŋtsɛ Peka, Remalia binuu lɛ, gbe Yuda tabilɔi kakalɔi lɛ ateŋ mɛi 120,000 sɔŋŋ. Eba lɛ nɛkɛ, ejaakɛ Yudabii lɛ ekwa Yehowa amɛtsɛmɛi aNyɔŋmɔ lɛ. Efraimnyo tabilɔ nuu kakabaŋ ko ni egbɛi ji Zikri lɛ, gbe maŋtsɛ Ahaz binuu Maaseia lɛ kɛ Azrikam, maŋtsɛ we lɛ nɔkwɛlɔ lɛ, kɛ agbɛnɛ Elkana, maŋtsɛ sɛɛmɔ lɛ, yɛ ta nɛɛ mli. Israel tabilɔi lɛ ŋɔ amɛnyɛmimɛi Yudabii lɛ ateŋ yei kɛ amɛbihii kɛ amɛbiyei 200,000 nom kɛtee Samaria. Asaŋ, amɛha Yudabii anii babaoo hu kɛtee. Gbalɔ Obed. Be nɛɛ mli lɛ, gbalɔ ko yɛ Samaria maŋ lɛ mli ni atsɛɔ lɛ Obed. Beni Israel tabilɔi lɛ pue kɛ Yuda nomii lɛ yɛ Samaria lɛ, etee ni ekɛ amɛ yakpe, ni ekɛɛ Israel tabilɔi lɛ akɛ: Naa, Yehowa nyɛtsɛmɛi aNyɔŋmɔ lɛ, mli ni fu Yuda lɛ, no hewɔ eha nyɛye amɛnɔ kunim yɛ ta lɛ mli lɛ. Shi gbe ni nyɛgbe amɛ lɛ yɛ musuŋshãa, bɔ ni Yehowa diɛŋtsɛ enu he yɛ ŋwɛi eha amɛ. No sɛɛ hu lɛ, nyɛto nyɛyiŋ akɛ nyɛbaafee Yuda kɛ Yerusalem hii kɛ yei nyɛnyɔji. Aso nyɛ diɛŋtsɛ hu nyɛtɔko Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ nyɛtoko? Nyɛle sane ko. Nyɛhaa nyɛnyɛmimɛi lɛ ni nyɛyaŋɔ amɛ nom lɛ akua amɛsɛɛ ayaa, ejaakɛ Yehowa mli ni efu nyɛ lɛ, jeee hiɛ nɛ. Asaŋ, Efraimbii lɛ amaŋ onukpai ejwɛ komɛi hu te shi amɛshi tabilɔi ni jɛ ta amɛba shia lɛ. Amɛji Azaria, Yehohanan bi lɛ, kɛ Berekia, Meshilemot bi lɛ, kɛ Yehizkia, Shalum bi lɛ, kɛ Amasa, Hadlai bi lɛ. Amɛkɛɛ tabilɔi lɛ akɛ, Nyɛkɛ nomii nɛɛ akaba maŋ nɛɛ mli kɔkɔɔkɔ. Tɔmɔ ni wɔtɔ̃ Yehowa nɔ momo sa lɛ eda, ni eyɛ wɔhe mlifu ni naa wa. Nyɛmiifee nɛkɛ koni nyɛkɛyawo tɔmɔ hee nyɛkɛbashi nɔ ni ka wɔnɔ lɛ nɔ aha wɔ. Wiemɔ nɛɛ ha tabilɔi lɛ shi nomii lɛ kɛ nii ni amɛha lɛ fɛɛ amɛha maŋ onukpai lɛ kɛ maŋbii ni ewo shi yɛ jɛi lɛ. Kɛkɛ ni maŋ onukpai ejwɛ lɛ kɔlɔ mamai yɛ haanii lɛ amli amɛha nomii lɛ ateŋ mɛi ni mama bɛ amɛhe ekpakpa ko lɛ. Amɛha amɛ atadei kɛ tokotai amɛwo, ni aha nomii lɛ nii amɛye amɛtɔrɔ, kɛ nɔ ko hu amɛnu. Mɛi hu ni ena faji lɛ, atoto nɔ kɛ mu aha amɛ. Nomii lɛ ateŋ mɛi ni egbede ni nyɛɛɛ anyiɛ dɔŋŋ lɛ, akɛ amɛ tara teji anɔ, kɛkɛ ni maŋ onukpai ejwɛ lɛ kpala nomii lɛ fɛɛ kɛyaha amɛnyɛmimɛi Yudabii ni yɔɔ Yeriko, ni ji teŋ maŋ lɛ, kɛkɛ ni amɛku amɛsɛɛ kɛtee Samaria. Ahaz yabi Asiria dɛŋyeli kɛ buamɔ. Be nɛɛ mli lɛ, maŋtsɛ Ahaz tsu Asiria maŋtsɛ Tiglat-Pileser ŋɔɔ akɛ ekɛ etabilɔi aba koni ebawa lɛ. Ejaakɛ Edombii lɛ ebatua Yuda ekoŋŋ, ni amɛŋɔ mɛi nom kɛtee. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ lɛ, Filistibii lɛ ebatua Yuda maji ni yɔɔ Yuda anaigbɛ gɔji lɛ ahiɛshi lɛ, kɛ agbɛnɛ ewuoyigbɛ maji lɛ hu. Amɛshɔshɔɔ maji nɛɛ: Bet-Shemesh kɛ Aiyalon kɛ Gederot kɛ Soko kɛ ehe akrowai lɛ, kɛ Timna kɛ ehe akrowai lɛ, kɛ Gimzo hu kɛ ehe akrowai lɛ, ni amɛbahi maji nɛɛ amli kwraa. Yehowa ba Yuda shi nɛkɛ yɛ Yuda maŋtsɛ Ahaz hewɔ, ejaakɛ Ahaz bɔ nyɛnyɛŋtswi yɛ Yuda, ni eyayeee Yehowa anɔkwa. Beni Asiria maŋtsɛ Tiglat-Pileser ba lɛ, yɛ nɔ najiaŋ ni eewa Ahaz kɛwo lɛ hewalɛ lɛ, ebawo Ahaz nɔnaa lɛ mli wu moŋ, ejaakɛ Ahaz loo Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli jwetri lɛ kɛ maŋtsɛwe lɛ hu mli nɔ lɛ kɛ maŋ onukpai lɛ hu ashiai amli jwetri fɛɛ, ni ekɛha Tiglat-Pileser, Asiria maŋtsɛ lɛ. Shi enɛ tete yeee ebuaaa Ahaz yɛ gbɛ ko nɔ kwraa. Maŋtsɛ Ahaz he eshai. Shi efimɔ be nɛɛ mli lɛ, maŋtsɛ Ahaz kã he moŋ egbo Yehowa nɔ toi fe tsutsu lɛ. Eshã afɔle eha Damaskobii ni ye enɔ kunim yɛ ta mli lɛ ajemawɔji lɛ. Ekɛɛmɔ ji akɛ, Siriabii ajemawɔji lɛ yeɔ buaa Asiria maŋtsɛmɛi lɛ. No hewɔ lɛ, kɛji mi hu mishã afɔle miha amɛ lɛ, amɛaaye amɛbua mi. Shi enɛ ni efee lɛ moŋ ha Ahaz kɛ Israel fɛɛ hiɛ kpata butuu. Kɛkɛ ni Ahaz bua Nyɔŋmɔ we lɛ mli tsɛnsii kɛ kpuji kɛ nibii krokomɛi lɛ fɛɛ anaa, ni ejwara amɛ. No sɛɛ lɛ, eŋmɛ Yehowa we lɛ naa shinai lɛ amli, ni etee eyamamɔ afɔleshaa latɛ eha ehe yɛ Yerusalem maŋ lɛ mli akutso fɛɛ akutso mli. Agbɛnɛ, efee hei grɔŋŋi koni ashã tsofa kɛ ŋma akɛja jemawɔji yɛ jɛi yɛ Yuda maji wuji fɛɛ mli. Jeŋba nɛɛ ha Yehowa etsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ mli fu lɛ. Maŋtsɛ Ahaz shihilɛ mli saji krokomɛi ni eshwɛ lɛ, aŋmala kɛjɛ shishijee kɛyagbe naa yɛ Yuda kɛ Israel maŋtsɛmɛi ahe saji wolo lɛ mli. Ahaz gbo, ni afu lɛ yɛ Yerusalem, shi jeee yɛ maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ. Ebinuu Hezekia ji mɔ ni baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 29. Yuda maŋtsɛ Hezekia. Hezekia eye afii 25 beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 29 yɛ Yerusalem. Enyɛ ni fɔ lɛ gbɛi ji Abia, Zakaria biyoo lɛ. Hezekia ba ejeŋ ekpakpa bɔ ni Yehowa taoɔ, tamɔ esɛshinyo maŋtsɛ David fee lɛ pɛpɛɛpɛ. Sɔlemɔtsu lɛ he tsuumɔ. Emaŋtsɛwomɔ lɛ sɛɛ klɛŋklɛŋ afi lɛ mli klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ lɛ, Hezekia gbele Yehowa we lɛ naa shinai lɛ, ni asaŋ esaa fɛɛ. Etsɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ, ni ekɛ amɛ kpe yɛ sɔlemɔtsu lɛ bokagbɛ kpote lɛ mli, ni ekɛ amɛ wie. Ekɛɛ amɛ akɛ, Agoo Levibii, agbɛnɛ nyɛtsua nyɛhe, ni nyɛfea nyɛhe krɔŋkrɔŋ, koni nyɛfea Yehowa nyɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ hu krɔŋkrɔŋ. Nɔ fɛɛ nɔ ni buleɔ sɔlemɔtsu lɛ, nyɛjiea yɛ jɛi. Wɔtsɛmɛi lɛ eyayeee anɔkwa, ni amɛfeefee nibii ni ejaaa yɛ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Amɛkwa lɛ, amɛkwa amɛnane yɛ biɛ ni ji Yehowa we lɛ, ni amɛtsɔ amɛsɛɛ amɛha Yehowa. Amɛŋamɔ sɔlemɔtsu lɛ naa shinai lɛ, amɛkwa ni sɔlemɔtsu lɛ mli kanei lɛ gboi, ni tsofakɛŋma ni jio, shãa afɔle ni jio, amɛbashãaaa eko yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ dɔŋŋ amɛhaaa Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Yehowa mli fu Yuda kɛ Yerusalem naakpa yɛ enɛɛmɛi ahewɔ, ni nɔ ni efee amɛ lɛ, nyɛ fɛɛ nyɛna bɔ ni eyɔɔ tsuifaa eha. Asaŋ ni ehaa mɔ he jɔɔ lɛ. Agbegbee wɔtsɛmɛi lɛ yɛ ta mli, ni naa wɔbihii kɛ wɔbiyei kɛ wɔŋamɛi lɛ aŋɔ amɛ nom kɛtee maŋsɛɛ ni ayaye amɛ nyɔŋ. Mito miyiŋ akɛ mikɛ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ baakpaŋ bɔ ni afee ni efu emlifu lɛ sɛɛ eha wɔ. Mibii, nyɛkafea hejɔ yɛ sane nɛɛ mli, ejaakɛ nyɛ, nyɛji mɛi ni Yehowa diɛŋtsɛ ehala akɛ nyɛdamɔ ehiɛ nyɛsɔmɔ lɛ, asaŋ ni nyɛshã tsofa-kɛ-ŋma nyɛha lɛ. Kɛkɛ ni Levibii ni yɔɔ jɛi gbi lɛ te shi damɔ shi. Ni mɛi ni yɔɔ jɛi gbi lɛ yɛ Kohat shwiei lɛ agbɛfaŋ ji Amasai bi Mahat kɛ Azaria bi Yoel. Yɛ Merari shwiei lɛ agbɛfaŋ lɛ, Abdi bi Kish kɛ Yehalelel bi Azaria, ni yɛ Gershon shwiei lɛ agbɛfaŋ lɛ, Zima bi Yoa kɛ Yoa bi Eden. Yɛ Elizafan shwiei lɛ agbɛfaŋ lɛ, Shimri kɛ Yeuel, ni yɛ Asaf shwiei lɛ agbɛfaŋ lɛ, Zakaria kɛ Matania. Yɛ Heman shwiei lɛ agbɛfaŋ lɛ, Yehusel kɛ Shimei, ni yɛ Yedutun shwiei lɛ agbɛfaŋ lɛ, Shemaia kɛ Uziel. Gbɔmɛi nɛɛ tee ni amɛyabua amɛnyɛmimɛi Levibii lɛ anaa, ni amɛtsu amɛhe kɛfee amɛhe krɔŋkrɔŋ. No sɛɛ lɛ amɛtee bɔ ni maŋtsɛ lɛ efã amɛ yɛ Yehowa wiemɔ naa lɛ, koni amɛyatsuu Yehowa we lɛ mli. Osɔfoi lɛ bote Yehowa we lɛ mli diɛŋtsɛ, koni amɛyatsuu jɛi. Amɛloo nibii fɛɛ ni buleɔ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ kɛje kpo kɛba Yehowa we lɛ kpote lɛ mli. Kɛkɛ ni Levibii lɛ hu loo nibii nɛɛ kɛtee amɛkɛyawo Kidron faa lɛ mli. Amɛbɔi hetsuumɔ nitsumɔ lɛ yɛ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ, ni gbi ni ji 8 lɛ, amɛshɛ Yehowa we lɛ koi lɛ shi. Enɛ sɛɛ lɛ, amɛkɛ gbii kpaanyɔ tsuu Yehowa we lɛ he. Amɛgbe nitsumɔ lɛ naa yɛ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ gbi ni ji 16 lɛ nɔ. Agbele sɔlemɔtsu lɛ naa ekoŋŋ. Levibii lɛ tee maŋtsɛ Hezekia ŋɔɔ amɛyabɔ lɛ amaniɛ, ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, wɔtsuu Yehowa sɔlemɔ shĩa tso muu lɛ he wɔgbe naa. Shãa afɔle, afɔleshãa latɛ lɛ, kɛ ehe nibii lɛ fɛɛ, kɛ okplɔ̃ ni akɛ Yehowa aboloo lɛ maa nɔ lɛ, kɛ ehe nibii lɛ fɛɛ hu wɔtsuu he. Nibii fɛɛ ni kulɛ akɛjaa, shi maŋtsɛ Ahaz shi amɛsɛɛ beni ekpa Yehowa jamɔ beni eyeɔ maŋtsɛ lɛ, wɔkɛ fɛɛ eba ni wɔtsuu amɛhe. Amrɔ nɛɛ lɛ, fɛɛ mamɔ Yehowa afɔleshãa latɛ lɛ hiɛ. Oya nɔŋŋ kɛkɛ ni maŋtsɛ Hezekia bua maŋ lɛ mli onukpai lɛ anaa, ni ekɛ amɛ tee Yehowa sɔlemɔ shĩa lɛ mli. Amɛkɛ tsinahii kpawo, kɛ ojwɛnii kpawo, kɛ toobii kpawo, kɛ too kpakpoi hu kpawo ba, koni akɛshã afɔle kɛfɔ maŋtsɛyeli lɛ, kɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ, kɛ Yuda maŋ muu lɛ fɛɛ he muji lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ fã osɔfoi lɛ, ni ji Aaron shwiei lɛ, akɛ amɛkɛ kooloi lɛ ashã afɔle yɛ Yehowa afɔleshãa latɛ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, osɔfoi lɛ gbe tsinai lɛ, ni amɛsɔɔ la lɛ, ni amɛkɛshwã afɔleshãa latɛ lɛ nɔ. Ni no sɛɛ lɛ, amɛgbe toobii lɛ. Osɔfoi lɛ sɔɔ kooloi lɛ ateŋ eko fɛɛ eko la, ni amɛkɛshwã afɔleshãa latɛ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni agbɛnɛ amɛmɔmɔ too kpakpoi lɛ, ni amɛkɛ amɛ ba maŋtsɛ lɛ kɛ maŋbii ni yɔɔ jɛi lɛ aŋɔɔ, ni amɛkɛ amɛniji shwieshwie kooloi lɛ anɔ. No sɛɛ lɛ, osɔfoi lɛ gbe too kpakpoi lɛ, ni akɛ amɛla lɛ fee Israel he esha he faikpamɔ afɔle yɛ afɔleshãa latɛ lɛ nɔ. Ejaakɛ maŋtsɛ lɛ efã akɛ shãa afɔle lɛ kɛ esha he afɔle lɛ ashã fɛɛ ahã Israel akutsei lɛ fɛɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Hezekia hã Levibii lɛ yadamɔ Yehowa we lɛ mli kɛ ŋoŋo kɛ obɛntai kɛ saŋkui, bɔ ni Yehowa etsɔ maŋtsɛ ninalɔ Gad kɛ agbɛnɛ gbalɔ Natan nɔ etsɔɔ maŋtsɛ David akɛ efee lɛ. Levibii lɛ hiɛhiɛ David yinɔ lamɔ nibii krokomɛi lɛ, ni osɔfoi lɛ hiɛ tɛtrɛmantrɛ lɛ. Maŋtsɛ Hezekia fã akɛ abɔi shãa afɔle lɛ shãa. Beni aje afɔle lɛ shãa shishi nɔŋŋ kɛkɛ ni maŋbii lɛ wo lala, ni akɛkafo Yehowa, ni lalatsɛmɛi lɛ hu bɔi David yinɔ obɛntai lɛ kɛ ŋoŋoi lɛ kɛ saŋkui lɛ tswaa, kɛ tɛtrɛmantrɛ lɛ hu kpamɔ. Asafo ni yɔɔ jɛi lɛ ja Yehowa, lalɔi lɛ la, ni tɛtrɛmantrɛtsɛmɛi lɛ hu tee nɔ amɛkpa bɛji lɛ aahu kɛyashi agbe shãa afɔle lɛ shãa naa. Beni ashã afɔle lɛ agbe naa lɛ, maŋtsɛ Hezekia kɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ jɛi lɛ koto shi ni amɛja Yehowa. No sɛɛ lɛ Hezekia kɛ maŋ onukpai lɛ bi Levibii lɛ akɛ amɛla lalai ni David folɔ lɛ kɛ nɔ ni gbalɔ Asaf hu folɔ lɛ amɛkɛjie Yehowa yi. Kɛkɛ ni asafo lɛ koto shi ni amɛja Nyɔŋmɔ. Maŋtsɛ Hezekia kɛɛ maŋ lɛ akɛ, agbɛnɛ ni nyɛtsuu nyɛhe nyɛhã Yehowa nɛɛ, nyɛtsia nyɛbɛŋkɛa kɛ nyɛfɔlei lɛ nyɛkɛbadaa Yehowa shi. Asafo lɛ kɛ afɔlei lɛ ba, ni mɛi fɛɛ ni yɔɔ he tsui lɛ kɛ shãa afɔlei hu ba. Afɔle ni asafo lɛ kɛbahã akɛ Yehowa shãa afɔle lɛ ji tsinai 700 kɛ ojwɛnii 100, kɛ toobii hu 200. Ni nibii ni ajɔɔ nɔ akɛ aye lɛ fee tsinai 600 kɛ gwantɛŋi 3000. Shi akɛni osɔfoi lɛ ayi eyafaaa bɔ ni amɛaanyɛ kooloi ni akɛbaashã shãa afɔle lɛ fɛɛ ahe woji amɛkpɔlɔ hewɔ lɛ, amɛnyɛmimɛi Levibii lɛ wa amɛ kɛyashi agbe nitsumɔ lɛ fɛɛ naa. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ lɛ, osɔfoi lɛ ekomɛi yatsuu amɛhe, ni amɛbamɔ nitsumɔ lɛ mli. Bɔ ni shãa afɔle lɛ yafa babaoo diɛŋtsɛ lɛ, nakai nɔŋŋ yeli kɛ shidaa afɔle kooloi lɛ amli fɔi lɛ, kɛ agbɛnɛ shãa afɔle lɛ he dãa afɔle lɛ hu yafa babaoo. Gbɛ nɔ ni tsɔ ni atsuu Yehowa we lɛ he, asaŋ ni agbele naa ekoŋŋ koni aja yɛ mli lɛ nɛ. Maŋtsɛ Hezekia kɛ maŋbii lɛ fɛɛ nya naakpa yɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ etsu eha amɛ lɛ hewɔ, ejaakɛ nitsumɔ lɛ tee nɔ oya. Yitso 30. Asaa he ato hetoo gbijurɔ wulu lɛ yeli. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Hezekia tsu Israelbii fɛɛ kɛ Yudabii fɛɛ hu aŋɔɔ kɛshɛ akɛ eekpee amɛ koni amɛba Yerusalem amɛbaye Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ hehoo gbijurɔ lɛ yɛ Yehowa we lɛ mli. Eje gbɛ ni eŋmala woji ekɛmaje Efraimbii kɛ Manasebii, ekɛtsɛ amɛ hu gbijurɔ lɛ yeli. Maŋtsɛ lɛ kɛ maŋ onukpai lɛ kɛ Yerusalembii fɛɛ tee ajina yɛ Yerusalem, ni amɛye amɛfua akɛ aye hehoo gbijurɔ lɛ yɛ nyɔɔŋ ni ji enyɔ lɛ nɔ. Ejaakɛ gbijurɔ lɛ eyahiii yeli beni ebe lɛ tuuntu shɛ lɛ. Ejaakɛ nakai be mli lɛ, osɔfoi lɛ babaoo tsuko amɛhe, ni maŋbii lɛ babaoo hu ebashɛko shi yɛ Yerusalem. Fuamɔ nɛɛ sa maŋtsɛ lɛ kɛ maŋbii lɛ fɛɛ ahiɛ. No hewɔ lɛ, amɛma sane lɛ nɔ mi akɛ ashi aha Israelbii fɛɛ kɛjɛ Beersheba yɛ wuoyigbɛ aahu kɛyashwie Dan yɛ kooyigbɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ aba koni abaye Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ hehoo gbijurɔ lɛ yɛ Yerusalem ekɛwo Yehowa hiɛ nyam. Ejaakɛ nakai be mli lɛ, mɛi babaoo baaa gbijurɔ lɛ yeli dɔŋŋ tamɔ bɔ ni aŋma lɛ. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ lɛ kɛ maŋ onukpai lɛ ŋmala woji, ni amɛkɛtsu bɔfoi kɛtee Israel kɛ Yuda heihei fɛɛ. Maŋtsɛ lɛ shɛɛ lɛ kɛɛ akɛ, Israelbii, nyɛkpalea nyɛbaa Yehowa ni ji Abraham kɛ Isak kɛ Israel Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, ni lɛ hu eeebɛŋkɛ nyɛ. Nyɛ mɛi ni nyɛhe je mli, ni Asiria maŋtsɛmɛi lɛ anine eyashɛɛɛ nyɛnɔ koni amɛŋɔ nyɛ nom lɛ. Nyɛkafea tamɔ nyɛtsɛmɛi lɛ kɛ nyɛnyɛmimɛi lɛ ni eyayeee amɛtsɛmɛi lɛ aNyɔŋmɔ lɛ anɔkwa lɛ fee lɛ. No hewɔ lɛ Yehowa ha amɛhiɛ kpata tamɔ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛnaa lɛ. Nyɛkafea nyɛhe kuɛŋtilɔi tamɔ nyɛtsɛmɛi lɛ, shi moŋ nyɛbaa nyɛhe shi nyɛhaa Yehowa. Nyɛbaa sɔlemɔwe lɛ yɛ Yerusalem, etsuu he eto kɛmiiya naanɔ, koni nyɛbaja Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ yɛ jɛi, koni Yehowa mli ni efu nyɛ lɛ sɛɛ afo. Ejaakɛ kɛji nyɛkpale kɛba Yehowa ŋɔɔ lɛ, mɛi ni baŋɔ nyɛnyɛmimɛi lɛ kɛ nyɛbii lɛ hu nom kɛtee maŋsɛɛ lɛ, amusuŋ baatsɔ amɛ yɛ amɛhe, ni amɛbaaŋmɛɛ nyɛnyɛmimɛi lɛ kɛ nyɛbii lɛ ahe koni amɛku amɛsɛɛ amɛba shikpɔŋ nɛɛ enɔ ekoŋŋ. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, durolɔ kɛ mɔbɔnalɔ ji lɛ, ni kɛji nyɛkpale nyɛba eŋɔɔ lɛ, ebaahere nyɛ atuu. Bɔfoi lɛ yakpa maji fɛɛ anɔ yɛ Efraim kɛ Manase hu, ni amɛtee aahu kɛyashɛ Zebulon tɔɔ. Shi maŋbii lɛ ŋmɔ bɔfoi lɛ, ni amɛye amɛhe fɛo. Shi kɛlɛ, mɛi fioo ko jɛ Asher kɛ Manase kɛ Zebulunbii ateŋ ba amɛhe shi amɛbo tsɛmɔ lɛ toi, ni amɛba gbijurɔ lɛ yeli yɛ Yerusalem. Nyɔŋmɔ nine ka Yudabii lɛ ahe, ni eha amɛ fɛɛ amɛna jwɛŋmɔ kome kɛ fee kome, ni amɛye maŋtsɛ lɛ kɛ maŋ onukpai lɛ agbɛjianɔtoi lɛ anɔ, ni amɛkɛfee Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii. Aye hehoo gbijurɔ lɛ. Kɛkɛ ni afi lɛ mli nyɔɔŋ ni ji enyɔ lɛ nɔ lɛ, asafo babaoo diɛŋtsɛ naa bakpe shi yɛ Yerusalem koni amɛbaye maakpiti gbijurɔ lɛ. Asafo lɛ kumɔ afɔleshaa latɛi kɛ tsofa-kɛ-ŋmashaa latɛi ni amamɔ yɛ Yerusalem heihei fɛɛ, ni amɛloo fɛɛ amɛyatsi amɛshwie Kidron faa lɛ jɔɔ lɛ mli. Kɛkɛ ni nyɔɔŋ ni ji enyɔ lɛ gbi ni ji 14 lɛ nɔ lɛ, amɛgbe toobii ni amɛkɛbaaye hehoo gbijurɔ lɛ. Osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ hu ateŋ mɛi ni tsuko amɛhe lɛ ahiɛ gboi bɔ sɔŋŋ ni eha amɛtee ni amɛyatsuu amɛhe. Kɛkɛ ni amɛbamɔ shãa afɔlei lɛ amli ni ashã yɛ sɔlemɔwe lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ tee eyadamɔ he ni esumɔɔ yɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ gbɔmɔ Mose mla lɛ eto gbɛjianɔ lɛ. Osɔfoi lɛ heɔ la ni Levibii lɛ sɔɔ lɛ yɛ amɛdɛŋ, ni amɛkɛshwaa afɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Mɛi pii yɛ asafo lɛ mli ni amɛtsuko amɛhe. No hewɔ lɛ Levibii lɛ ji mɛi ni gbe nɛkɛ mɛi nɛɛ ahehoo toobii lɛ ha amɛ, bɔ ni afee ni amɛtoobii lɛ ahe atse aha Yehowa. Ejaakɛ Efraimbii lɛ, kɛ Manasebii lɛ, kɛ Isakarbii lɛ, kɛ Zebulunbii lɛ ni ba afi lɛ yeli lɛ ateŋ mɛi babaoo tsuko amɛhe bɔ ni ji kusum naa. Ni no hewɔ lɛ, amɛmiiye hehoo gbijurɔ lɛ bɔ ni esaaa. Maŋtsɛ Hezekia sɔle sɔlemɔ nɛɛ yɛ gbɔmɛi nɛɛ ahewɔ, ni ekɛɛ akɛ: Yehowa, wɔtsɛmɛi lɛ a-Nyɔŋmɔ, yɛ omlihilɛ naa lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni miitao osɛɛ gbɛ kɛ etsui fɛɛ lɛ, kɛji etsuko ehe yɛ sɔlemɔwe lɛ mlai lɛ anaa tete lɛ, okɛ etɔmɔ lɛ afa lɛ. Yehowa bo Hezekia sɔlemɔ lɛ toi, ni ekɛfa amɛ, ni efɔŋ ko baaa amɛnɔ. No hewɔ lɛ, Israelbii ni anaa bakpe shi yɛ Yerusalem lɛ ye maakpiti gbijurɔ lɛ kɛyashi gbii kpawo sɔŋŋ kɛ nyamɔ kpele. Daa gbi lɛ, osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ laa kɛjieɔ Yehowa yi kɛ amɛnyɛmɔ fɛɛ. Ni maŋtsɛ Hezekia jie Levibii lɛ ayi pam yɛ bɔ ni amɛhe esa kɛ sɔɔmɔ kɛji aaja Yehowa lɛ hewɔ. Atsa gbijurɔ lɛ yeli nɔ. Maŋbii lɛ shashaa shidaa afɔlei ni amɛyeye nii kɛyashi gbii kpawo ni amɛda Yehowa amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ shi. Shi gbii kpawo lɛ sɛɛ lɛ, maŋ lɛ fɛɛ ye fua akɛ atsa afi yeli lɛ nɔ gbii kpawo ekoŋŋ, ni afee nakai kɛ miishɛɛ. Ejaakɛ Yuda maŋtsɛ Hezekia ha maŋbii lɛ tsinahii 1000 kɛ tooi hu 7000 koni amɛkɛshã afɔle, ni maŋ onukpai lɛ hu ha tsinahii 1000 kɛ tooi hu 10000. Osɔfoi lɛ hu babaoo tsuu amɛhe, ni amɛfee amɛhe krɔŋkrɔŋ. No hewɔ lɛ Yudabii bluublu kɛ amɛsɔfoi lɛ kɛ amɛteŋ Levibii fɛɛ hu, kɛ asafo ni jɛ Israel ba lɛ, kɛ gbɔi hu ni jɛ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛ gbɔi ni yɔɔ Yuda lɛ fɛɛ na miishɛɛ. Nyamɔ ni anya yɛ Yerusalem lɛ jeee hiɛ nɛ, ejaakɛ kɛjɛ maŋtsɛ David bi Solomon yinɔ lɛ, ayeko afi ni tamɔ nɛkɛ yɛ Yerusalem dã. Kɛkɛ ni osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ ba Nyɔŋmɔ dɛŋ jɔɔmɔ amɛha maŋbii lɛ. Nyɔŋmɔ nu sɔlemɔ lɛ ni ebo toi. Yitso 31. Hezekia saa Nyɔŋmɔ jamɔ. Beni agbe gbijurɔ lɛ yeli naa lɛ, Israelbii fɛɛ ni baye gbijurɔ lɛ teetee Yuda kɛ Benyamin maji lɛ amli, ni amɛyakumɔ jemawɔji amagai lɛ fɛɛ, ni amɛgba Asherim jemawɔŋ lɛ koi fɛɛ, ni amɛfitefite hei grɔŋŋi ni ajaa jemawɔji yɛ fɛɛ, kɛ afɔleshaa latɛi fɛɛ ni yɔɔ jɛi hu. Amɛyafite nibii nɛɛ ahenɔi fɛɛ ni yɔɔ Efraim kɛ Manase hu fɛɛ kɛyashi eshwɛɛɛ ekome folo. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ fɛɛ hu ku amɛsɛɛ kɛtee amɛkutsei ashikpɔji lɛ anɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ tee ewe. Maŋtsɛ Hezekia ha akɛ bɔ ni ajara osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ amli kuikui sa lɛ bɔi nitsumɔ ekoŋŋ, bɔ ni kuu fɛɛ kuu yɛ enitsumɔ krɛdɛɛ lɛ. Mɛi yɛ ni shãa afɔle ni ashãa fɛɛ lɛ, kɛ shidaa afɔle lɛ, ni mɛi yɛ hu ni sɔmɔɔ yɛ jamɔ lɛ mli, ni mɛi yɛ ni laa kɛjɛɔ Yehowa yi. Dani mɛi yɛ ni buɔ sɔlemɔwe lɛ agboi lɛ anaa. Maŋtsɛ lɛ gbɛfaŋ nii ni etsu ji akɛ, emɔɔ lɛ diɛŋtsɛ ekooloi ni eyɔɔ lɛ eko ehaa, ni akɛshãa daa leebi kɛ gbɛkɛ afɔle lɛ, kɛ agbɛnɛ afɔle ni ashãa yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, kɛ nyɔɔŋ hee shishijee nɔ, kɛ gbii juji krokomɛi lɛ hu anɔ lɛ, tamɔ bɔ ni eyɔɔ Yehowa mla lɛ mli lɛ. Agbɛnɛ, maŋtsɛ Hezekia fã Yerusalem maŋ lɛ mli bii lɛ akɛ amɛha osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ nii, ni ji amɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ amɛgbɛfaŋ nii, bɔ ni afee ni osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ kɛ amɛhe fɛɛ aha kɛsɔmɔ yɛ Yehowa mla lɛ naa. Amrɔ nɔŋŋ ni anu famɔ nɛɛ he lɛ, Israelbii lɛ kɛ klɛŋklɛŋ abele kɛ wein kɛ mu kɛ wo kɛ ŋmɔshinii srɔtoi ni amɛkpa lɛ amli nii babaoo ba. Amɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ ni amɛyɔɔ lɛ mlijaa nyɔŋma mli ekomekome babaoo hu ba. Kɛkɛ ni Yudabii kɛ Israelbii ni yɔɔ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ maji lɛ amli lɛ hu kɛ tooi kɛ tsinai kɛ nii ni amɛjɔɔ nɔ amɛkɛke Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ amlijaa nyɔŋma mli ekomekome ba, ni amɛto nibii lɛ kuikui. Afi lɛ mli nyɔɔŋ ni ji etɛ lɛ nɔ akɛ nibii lɛ bɔi baa, ni ahiɛ kɛbaa aahu kɛyashi nyɔɔŋ ni ji kpawo lɛ nɔ, ni agbe naa. Beni maŋtsɛ Hezekia kɛ maŋ onukpai lɛ bana nibii kuikui ni maŋbii lɛ kɛbaha lɛ, amɛjie Yehowa kɛ emaŋ Israel fɛɛ yi. Maŋtsɛ Hezekia bi osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ nibii lɛ ahe sane, ni osɔfonukpa Azaria, ni eji Zadok shwiei lɛ, kɛɛ maŋtsɛ lɛ akɛ, Kɛjɛ beyinɔ ni maŋbii lɛ kɛ afɔlei lɛ bɔi Yehowa we lɛ baa nɛɛ lɛ, wɔnaaa nii wɔyeɔ wɔtɔrɔɔ aahu ni eshwɛɔ babaoo tete. Ejaakɛ Yehowa ejɔɔ emaŋ lɛ, ni no hewɔ nii ni shwɛɔ lɛ sɔŋŋ ji babaoo nɛɛ. Kɛkɛ ni Hezekia fã akɛ asaa tsui lɛ yɛ sɔlemɔ shia lɛ mli. Asaa tsui lɛ, kɛkɛ ni aloo nikeenii lɛ kɛ nibii ni ajɔɔ nɔ ake lɛ fɛɛ tswɛm akɛyato tsui nɛɛ amli. Mɔ ni ato lɛ nibii nɛɛ anɔkwɛlɔ nukpa ji Konania, Levinyo lɛ, ni enyɛmi nuu Shimei ji esɛɛmɔ. Yɛ maŋtsɛ Hezekia kɛ osɔfonukpa Azaria hewalɛ naa lɛ, ahala Levibii nyɔŋma komɛi hu akɛ Konania kɛ enyɛmi Shimei shishibii kɛha nibii lɛ anɔkwɛmɔ. Gbɔmɛi nɛɛ ji Yehiel kɛ Azazia kɛ Nahat kɛ Asahel kɛ Yerimot kɛ Yozabad kɛ Eliel kɛ Ismakia kɛ Mahat kɛ Benaia. Kore ni ji Imna, Levinyo onukpa ni kwɛɔ bokagbɛ agbo lɛ nɔ lɛ, bi lɛ ji mɔ ni ato akɛ ehe nibii ni akɛbakeɔ Nyɔŋmɔ yɛ tsuijurɔ naa lɛ. Asaŋ, ejie nikee nɛɛ mli nii ni ji krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ, ni ji tuuntu gbɛfaŋ nii lɛ yɛ afɔlei lɛ amli eto afã. Mɛi ni wa Kore kɛtsu nitsumɔ nɛɛ yɛ maji krokomɛi ni osɔfoi yɔɔ amɛmli ji Eden kɛ Miyamin kɛ Yeshua kɛ Shemia kɛ Amaria kɛ Shekania. Amɛjaa nii lɛ amɛhaa amɛnyɛmimɛi osɔfoi kɛ Levibii lɛ, bɔ ni gbekɛ kɛ onukpa fɛɛ naa pɛpɛɛpɛ yɛ amɛnitsumɔ kuikui lɛ anaa, shi jeee yɛ weku kpaa naa. Hii fɛɛ ni eye afii 30 kɛyaa, ni amɛyaa Yehowa we lɛ amɛyatsuɔ amɛgbɛnaa nitsumɔ yɛ amɛwekui anaa lɛ, ahaa amɛ amɛgbɛfaŋ nii daa gbi. Osɔfoi lɛ, ajara amɛnitsumɔi lɛ aha amɛ yɛ amɛtsɛmɛi awei lɛ anaa. Ni Levibii lɛ ni eye kɛjɛ afii 20 kɛyaa lɛ hu, aha amɛ amɛnitsumɔ lɛ yɛ amɛnitsumɔ asafokui lɛ anaa. Osɔfoi lɛ, aŋmala amɛ kɛ amɛbii, bibii kɛ amɛŋamɛi kɛ amɛbihii kɛ amɛbiyei fɛɛ agbɛi. No ji amɛsafoi kuikui lɛ amli bii fɛɛ, ni amɛyeɔ anɔkwa kɛhiɛɔ amɛhe krɔŋkrɔŋ hu, ejaakɛ akwɛ gbɛ akɛ be fɛɛ be ni aaatsɛ amɛ amɛnitsumɔi krɔŋkrɔŋ lɛ tsumɔ lɛ, amɛyɛ klalo. Asaŋ, Aaron shwiei, ni ji osɔfoi ni yɔɔ shikpɔji ni yɔɔ maji ni akɛha Aaron shwiei ahewɔ lɛ anɔ agbɛfaŋ lɛ, hii krɛdɛɛ yɛ ni ato amɛ, ni amɛ amɛjaa nii yɛ maji srɔtoi lɛ fɛɛ amli, ni amɛkwɛɔ ni amɛhaa osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ hu ateŋ mɔ fɛɛ mɔ ni aŋma egbɛi egbɛfaŋ nii. Nɔ ni maŋtsɛ Hezekia tsu yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ ji enɛ. Efee nii ni hi kɛ nii ni ja, ni eye anɔkwa hu yɛ Yehowa e-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ewo ehe nitsumɔ nɔ lɛ, yɛ Nyɔŋmɔ sɔlemɔwe lɛ mlijamɔ gbɛfaŋ jio, mla lɛ gbɛfaŋ jio, e-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛ gbɛtaomɔ jio, etsu kɛ etsui fɛɛ, ni no hewɔ hu lɛ, eye omanye. Yitso 32. Asiriabii ka Yerusalem ŋɔɔ. Nii ni maŋtsɛ Hezekia tsu nɛɛ kɛ anɔkwa ni eye Yehowa sɛɛ lɛ, Sennakerib ni ji Asiria maŋtsɛ lɛ fã ta kɛba, ni ebatua Yuda shikpɔŋ lɛ, ni egbagbaa ta ni esa maji ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ ayi. Eto eyiŋ akɛ ebaakumɔ maji lɛ agbogboi lɛ eshwie shi koni eŋɔ maji lɛ. Beni Hezekia na akɛ Sanherib eto eyiŋ doo akɛ ekɛ Yerusalem baawu lɛ, lɛ kɛ etsuji lɛ kɛ etabilɔi kakalɔi lɛ tee ajina, ni amɛye amɛfua akɛ atsimɔ nuhiŋmɛi ni yɔɔ maŋ lɛ hewɔ lɛ. Gbɔmɛi nɛɛ ye bua Hezekia. Amɛbua amɛ babaoo anaa, ni amɛtsimɔ nuhiŋmɛi kɛ fai ni hoɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ fɛɛ ahiŋmɛi, bɔ ni afee ni kɛji Asiria maŋtsɛmɛi lɛ ba Yerusalem lɛ, amɛkana nu amɛnu. Kɛkɛ ni Hezekia kɛ hiɛdɔɔ saa Yerusalem he gbogbo lɛ hei ni ekumɔ lɛ fɛɛ etswa kɛtee ŋwɛi. Asaŋ, etswa mɔji yɛ gbogbo lɛ nɔ heihei. Esaa etswa gbogbo kroko hu ewo maŋ lɛ he, ni efee enyɔ. Ewaje Yerusalem kpɔmli ni atsɛɔ jɛi akɛ Milo lɛ. Efee akplɔi kɛ tsɛŋi babaoo diɛŋtsɛ hu. Eto tatsɛmɛi eha maŋ lɛ bii akui akui lɛ, ni eha amɛ fɛɛ amɛyakpe yɛ maŋ lɛ agbo lɛ naa blohu lɛ mli. Hezekia kɛɛ maŋ lɛ yɛ jɛi kɛ miishɛɛ akɛ, Nyɛtsui akafã yɛ Asiria maŋtsɛ lɛ kɛ asafo babaoo ni kɛ lɛ nyiɛ lɛ hewɔ. Ejaakɛ mɔ ni kɛ wɔ yɔɔ lɛ da fe mɔ ni kɛ lɛ yɔɔ lɛ. Lɛ lɛ, adesa hewalɛ kɛ lɛ yɔɔ, shi wɔ lɛ, Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ wɔ yɔɔ, koni eye ebua wɔ, asaŋ koni ewo wɔtai lɛ eha wɔ. Maŋbii lɛ na ekãa kɛ hiɛnɔkamɔ yɛ Yuda maŋtsɛ Hezekia wiemɔi lɛ ahewɔ. Enɛ sɛɛ lɛ, Asiria maŋtsɛ Senakerib tsu kɛba Yerusalem. No mli lɛ, Senakerib kɛ ta ni eyɔɔ lɛ fɛɛ eyasa Lakish maŋ lɛ yi. Shɛɛ ni ekɛtsɔ etsuji lɛ kɛbaha Yuda maŋtsɛ Hezekia kɛ Yudabii fɛɛ ni yɔɔ Yerusalem lɛ ji akɛ: Mi Senakerib, Asiria maŋtsɛ, miibi nyɛ nɔ ni nɔ nyɛhiɛ kã hewɔ ni nyɛtara Yerusalem lolo be mli ni asa maŋ lɛ yi. Nyɛnaaa akɛ lakamɔ Hezekia lakaa nyɛ koni eha hɔmɔ kɛ kumai agbe nyɛ hewɔ ekɛɔ nyɛ akɛ, Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ baahere wɔyiwala yɛ Asiria maŋtsɛ lɛ dɛŋ lɛ. Ani jeee Hezekia nɛɛ nɔŋŋ ni efite Yehowa hei grɔŋŋ lɛ kɛ afɔleshaa latɛi srɔtoi lɛ fɛɛ, ni fee sɛɛ lɛ, ekɛɛ Yuda kɛ Yerusalembii akɛ amɛja, ni asaŋ amɛshã tsofa-kɛ-ŋma yɛ afɔleshaa latɛ kome pɛ nɔ lɛ? Nyɛleee kwraa nɔ ni mi kɛ Asiria maŋtsɛmɛi ni etsɔ mihiɛ efee shikpɔji krokomɛi anɔ bii lo? Shikpɔji lɛ eko nɔ jemawɔji lɛ eko enyɛ emaŋbii lɛ ayiwala ehere yɛ midɛŋ pɛŋ lo? Majimaji ni mitsɛmɛi ni etsɔ mihiɛ lɛ fee amɛ musu lɛ ajemawɔji lɛ, te amɛteŋ mɔ ni ehere emaŋbii ayiwala yɛ midɛŋ pɛŋ, hewɔ ni nyɛ lɛ, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baanyɛ nyɛyiwala ehere yɛ midɛŋ lɛ? No hewɔ lɛ, nyɛkahaa Hezekia miishishiu nyɛ, ni elakaa nyɛ nɛkɛ, ni asaŋ nyɛkahea lɛ nyɛyea hu. Ejaakɛ maŋ ko maŋ ko loo maŋtsɛ ko maŋtsɛ ko jemawɔŋ nyɛko emaŋbii ayiwala ehere yɛ Asiria maŋtsɛ ko dɛŋ dã, aahu ni nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, enyɛŋ nyɛyiwala ehere yɛ mi midɛŋ. Asiria maŋtsɛ tsuji lɛ diɛŋtsɛ hu wie ahorabɔɔ wiemɔi pii amɛkɛshi Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ kɛ maŋtsɛ Hezekia, Yehowa tsulɔ lɛ fɛɛ. Asiria maŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ hu ŋmala woji ekɛbabɔ Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, ahora. Etswa mpoa yɛ wolo lɛ mli ni ekɛɛ akɛ, bɔ ni shikpɔji lɛ anɔ jemawɔji lɛ nyɛko ahere amɛmaŋbii ayiwala yɛ midɛŋ dã lɛ, nakai nɔŋŋ Hezekia Nyɔŋmɔ lɛ nyɛŋ ahere emaŋ lɛ yɛ midɛŋ. Asiria maŋtsɛ lɛ tsuji lɛ bolɔ kɛ gbee waa yɛ Yudafoi amaŋ wiemɔ lɛ mli amɛtsɛ Yerusalembii ni yɔɔ maŋ lɛ gbogbo lɛ nɔ lɛ koni amɛwo amɛhe gbeyei, ni amɛha amɛjijaa bɔ ni afee ni amɛnyɛ maŋ lɛ amɛŋɔ. Tsuji nɛɛ wie Yerusalem Nyɔŋmɔ lɛ he tamɔ amɛwieɔ shikpɔŋ lɛ nɔ maji krokomɛi anɔ jemawɔji lɛ, ni ji gbɔmɔ adesa nine naa nitsumɔ nii lɛ ahe lɛ pɛpɛɛpɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Hezekia kɛ gbalɔ Yesaia, Amoz bi lɛ, sɔle ni amɛkpa Nyɔŋmɔ fai akɛ ebaye ebua amɛ. Kɛkɛ ni Yehowa tsu bɔfo ko, ni ebagbe tabilɔi kakalɔi lɛ, kɛ tatsɛmɛi lɛ, kɛ asafoiatsɛmɛi lɛ fɛɛ ni yɔɔ Asiria maŋtsɛ lɛ tabilɔi lɛ ateŋ. No hewɔ lɛ, Asiria maŋtsɛ lɛ ku esɛɛ kɛtee eshikpɔŋ lɛ nɔ kɛ hiɛgbele. Ni be ni etee eyabote ejemawɔŋ lɛ we lɛ mli lɛ, lɛ diɛŋtsɛ emusuŋ bihii bamɔ lɛ klante, ni amɛgbe lɛ. Bɔ ni Yehowa fee ehere Hezekia kɛ Yerusalembii lɛ ayiwala yɛ Asiria maŋtsɛ Senakerib kɛ mɛi krokomɛi fɛɛ adɛŋ nɛ. Asaŋ, eha amɛ kɛ amɛhewɔ maji fɛɛ hi shi yɛ hejɔlɛ mli. Mɛi babaoo kɛ afɔlei ba Yerusalem ni amɛkɛbaha Yehowa, ni amɛbakɛ Hezekia hu nibii ni jara wa. Ni kɛjɛ nakai be lɛ, maŋtsɛ Hezekia hiɛ ba nyam yɛ majimaji fɛɛ ahiɛ. Hezekia henɔwomɔ kɛ eheyeli. Maŋtsɛ Hezekia he baye be nɛɛ mli, bɔ ni gboi ehe egbo nɛɛ. Shi Hezekia sɔle ekpa Yehowa fai, ni Yehowa bo esɔlemɔ lɛ toi, ni eto Hezekia naakpɛɛ okadi akɛ ehe baawa lɛ. Shi ejurɔ ni Yehowa fee Hezekia lɛ sɛɛ lɛ, ehe nɔ moŋ Hezekia wo, ni ehiii shi bɔ ni sa Yehowa hiɛ. No hewɔ lɛ, Yehowa mli fu Yuda kɛ Yerusalem fɛɛ. Shi naagbee mli aahu lɛ, Hezekia je ehe sɛɛ, ni lɛ kɛ Yerusalem fɛɛ ba amɛhe shi amɛha Yehowa. Ni no hewɔ lɛ, Yehowa gbalaaa amɛtoi yɛ Hezekia yinɔ. Hezekia ninamɔ kɛ egbojee. Maŋtsɛ Hezekia na edɛŋ babaoo diɛŋtsɛ, ni ehiɛ ba nyam kpele. Efee nitoohei eha nibii ni eyɔɔ lɛ eko fɛɛ eko, ni ji ejwiɛtɛi, kɛ shika, kɛ ojarawatɛi, kɛ tsofakɛŋma, kɛ tsɛŋi, kɛ nibii krokomɛi ni ajara wa lɛ fɛɛ. Emamɔ ŋmaa kɛ wein kɛ mu nitoohei hu, ni emamɔ tsui eha etsinai kɛ etooi hu. Enɛɛmɛi asɛɛ lɛ, Hezekia toto maji, ni ena tooi kɛ tsinai kuikui babaoo diɛŋtsɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ duro lɛ nii jogbaŋŋ. Maŋtsɛ Hezekia nɛɛ nɔŋŋ ji mɔ ni yatsi Gihon nuhiŋmɛi lɛ naa yɛ eyiteŋ gbɛ, ni edɔ nu lɛ yi, ni eha ebatsɔ Yerusalem anaigbɛ lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni Hezekia mɔ etsumɔ mli lɛ, eshwere. Enɛ hewɔ lɛ, beni Babilon lumɛi lɛ tsu bɔfoi Hezekia ŋɔɔ, koni amɛbabi lɛ naakpɛɛ nii ni etsu yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ he sane lɛ, Nyɔŋmɔ ŋmɛɛ Hezekia he eha ehe nilee, koni ekɛka Hezekia ekwɛ, kɛna nɔ ni yɔɔ etsuiŋ. Hezekia maŋtsɛyeli lɛ naagbee. Nibii krokomɛi fɛɛ ni maŋtsɛ Hezekia fee, kɛ bɔ ni esɔmɔ Yehowa eha lɛ, aŋmala yɛ gbalɔ Yesaia, Amoz bi lɛ ninaa wolo lɛ, kɛ Yuda kɛ Israel maŋtsɛmɛi ahe saji awolo lɛ hu mli. Hezekia gbo, ni afu lɛ yɛ David shwiei maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ mli kɛya eyiteŋ gbɛ. Yuda kɛ Yerusalembii fɛɛ wo Hezekia hiɛ nyam yɛ egbele mli. Hezekia bi Manase baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 33. Yuda maŋtsɛ Manase. Manase eye afii 12 beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 59 yɛ Yerusalem. Eyanyiɛ nibii gbohii ni majimaji lɛ ni Yehowa shwie yɛ Israelbii lɛ ahiɛ, be mli ni amɛjɛ Egypt amɛba lɛ feɔ lɛ sɛɛ, ni efee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ. Ejaakɛ jemawɔji ajamɔhei ni etsɛ Hezekia kumɔ lɛ, Manase saa emamɔ, ni emamɔ afɔleshaa latɛi hu eha Baal jemawɔji lɛ. Ni asaŋ efee amagai eha jemawɔŋ yoo Ashera lɛ, ni eja ŋwɛi nibii srɔtoi ni yɔɔ lɛ, ni esɔmɔ amɛ hu. Manase mamɔ jemawɔji afɔleshaa latɛi yɛ Yehowa we lɛ. Tsɛbelɛ Yehowa ekɛɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ he akɛ jɛi aja lɛ yɛ kɛya naanɔ. Eku sɛɛ ekoŋŋ emamɔ afɔleshaa latɛi yɛ Yehowa we lɛ kpoi enyɔ lɛ anɔ, koni akɛja nibii ni yɔɔ ŋwɛi lɛ. Asaŋ, Manase shã ebihii akɛ afɔle yɛ Hinom jɔɔ lɛ mli, ni eyeɔ ŋkunyaa ni eklaa, ni efeɔ ashwai, ni eto sisatsalɔi kɛ ayɛi fɛɛ. Etɔ Nyɔŋmɔ nɔ babaoo diɛŋtsɛ, ni ekɛwo Nyɔŋmɔ mlila. Ewo jemawɔŋ ko amaga ni efee lɛ, ni ekɛyama Nyɔŋmɔ we lɛ mli diɛŋtsɛ, he ni Nyɔŋmɔ kɛ David kɛ ebi Solomon wie he, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Sɔlemɔtsu nɛɛ yɛ Yerusalem maŋ nɛɛ mli, mikɔ yɛ Israel akutsei lɛ fɛɛ ateŋ akɛ he ni abaaja mi yɛ kɛya naanɔ. Ni kɛji Israelbii aaajwɛŋ nɔ, ni amɛaaye kitai kɛ akplɔi kɛ mlai ni mitsɔ Mose nɔ ni miwo amɛ lɛ fɛɛ nɔ lɛ, no lɛ mihaŋ Israelbii afã amɛnane kɛjɛ shikpɔŋ ni mikɛha amɛtsɛmɛi lɛ nɔ dɔŋŋ. Shi Manase laka Yudabii kɛ Yerusalembii lɛ, ni amɛtɔ tɔmɔi ni fe tɔmɔi ni majimaji lɛ ni Yehowa kpata amɛhiɛ yɛ Israelbii ahiɛ lɛ tete tɔtɔɔ lɛ. Manase je ehe sɛɛ. Yehowa kɛ Manase kɛ emaŋbii lɛ wie, ni ebɔ amɛ kɔkɔ, shi amɛbooo toi. No hewɔ lɛ Yehowa ha Asiria maŋtsɛ tatsɛmɛi lɛ fã ta kɛba, ni amɛbatua Yuda. Amɛmɔ Manase, ni amɛkɛkpoŋ lala lɛ, ni amɛwo lɛ akɔɔble gboklɛ, ni amɛkpala lɛ kɛtee Babilon. Beni Manase yɔɔ hejaramɔ nɛɛ mli lɛ, ebɛ ehe shi jogbaŋŋ eha etsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ, ni ekpa Yehowa e-Nyɔŋmɔ lɛ fai akɛ ena lɛ mɔbɔ. Nyɔŋmɔ bo Manase faikpamɔ lɛ toi, ni etsu he nii eha lɛ. Eha Manase ku esɛɛ kɛba Yerusalem, ni ebatsɛ emaŋtsɛyeli lɛ nɔ. Enɛ ha Manase na nɔmimaa akɛ Yehowa lɛ ji Nyɔŋmɔ lɛɛlɛŋ. Sane nɛɛ sɛɛ lɛ, Manase tswa gbogbo hee ebɔle David maŋ lɛ he gbogbo momo lɛ he, kɛjɛ Gihon nuhiŋmɛi lɛ anaigbɛ, yɛ jɔɔ lɛ mli, aahu kɛho loo agbo lɛ he kɛbɔle maŋ lɛ fã ko ni atsɛɔ jɛi akɛ Ofel lɛ. Eha gbogbo nɛɛ kwɔ fe gbogbo momo lɛ. Asaŋ, eto tatsɛmɛi eha tabilɔi ni yɔɔ Yuda maji fɛɛ ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ mli. Ejie maŋsɛɛ jemawɔji lɛ kɛ amagai fɛɛ yɛ Yehowa we lɛ mli, ni ejie jemawɔji afɔleshaa latɛi ni emamɔ yɛ Yehowa we lɛ gɔŋ lɛ nɔ lɛ hu, ni ejie afɔleshaa latɛi ni yɔɔ Yerusalem hei krokomɛi lɛ fɛɛ hu, ni eloo kɛtee Yerusalem maŋ lɛ ŋmaŋmasha, ni eyatsɛrɛ eshwie ŋmaŋmasha lɛ. Ni esaa ema afɔleshaa latɛ lɛ nɔ ni akɛjaa Yehowa lɛ, ni eshã shidaa afɔlei kɛ yijiemɔ afɔlei hu yɛ nɔ. Ni efã Yudabii fɛɛ akɛ amɛsɔmɔ Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Kɛlɛ, maŋbii lɛ kã he amɛmiishã afɔle yɛ jamɔhei grɔŋŋi lɛ, shi amɛyiŋtoo ji akɛ amɛmiishã afɔle lɛ amɛkɛmiihã Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Manase maŋtsɛyeli lɛ naagbee. Nibii krokomɛi fɛɛ ni Manase fee lɛ, kɛ sɔlemɔ ni esɔle kɛkpa Nyɔŋmɔ fai lɛ, kɛ wiemɔi ni ninalɔi lɛ wie yɛ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi mli lɛ, aŋmala yɛ Israel maŋtsɛmɛi ahe saji awolo lɛ mli. Manase faikpamɔ lɛ, kɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ bo lɛ toi eha lɛ, kɛ hei grɔŋŋi ni emamɔ jemawɔji ajamɔhei yɛ lɛ, kɛ wɔŋkoi kɛ amagai ni efeefee fɛɛ dani eje ehe sɛɛ, ni eba ehe shi eha Yehowa lɛ, aŋmala yɛ gbalɔi ahe saji awolo lɛ mli. Manase tsɔ esɛɛ, ni afu lɛ yɛ maŋtsɛ we lɛ mli, ni ebinuu Amon baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yuda maŋtsɛ Amon. Amon eye afii 22 beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 2 yɛ Yerusalem. Etɔ̃ Yehowa nɔ tamɔ etsɛ Manase fee lɛ, ni eshã afɔlei ekɛhã amagai ni etsɛ fee yɛ eyinɔ lɛ, ni esɔmɔɔ amɛ. Amon eyabaaa ehe shi kwraa ehaaa Yehowa tamɔ etsɛ Manase ba ehe shi lɛ, shi moŋ etɔtɔmɔi babaoo. Kɛkɛ ni Amon tsuji lɛ tee eyinɔ apam, ni amɛgbe lɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ emaŋtsɛwe lɛ mli. Shi Yudabii lɛ gbe mɛi fɛɛ ni tee maŋtsɛ Amon yinɔ apam lɛ. Kɛkɛ ni awo ebi Yosia maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 34. Yuda maŋtsɛ Yosia. Yosia eye afii 8 beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 31 yɛ Yerusalem. Eba ejeŋ jogbaŋŋ bɔ ni Yehowa taoɔ, tamɔ bɔ ni eshieŋyo maŋtsɛ David ba ejeŋ lɛ pɛpɛɛpɛ. Egbaaa kɛyaaa ninejurɔ lɛ, egbaaa kɛyaaa abɛku hu. Yosia te shi ewo wɔŋjamɔ. Yosia maŋtsɛyeli afi ni ji kpaanyɔ lɛ nɔ, beni edako beebe lɛ, ebɔi eshieŋyo David Nyɔŋmɔ lɛ jamɔ kɛ esɛɛgbɛ taomɔ. Beni ena afii 12 yɛ sɛi lɛ nɔ lɛ, Yosia bɔi jemawɔji ajamɔhei lɛ, kɛ Ashera jemawɔŋ lɛ wɔŋkoi lɛ, kɛ amagai krokomɛi lɛ fɛɛ fitemɔ, koni ekɛtsuu Yuda kɛ Yerusalem he. Ehaa kumɔkumɔ Baal jemawɔŋ lɛ afɔleshaa latɛi lɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ, ni amɛyiteŋ gbɛ tsofakɛŋmashaa latɛi ni amamɔ yɛ jɛi lɛ hu, ehaa kumɔ fɛɛ. Ehaa kumɔ ni ashimɔ Asherim jemawɔŋ lɛ amaga lɛ kɛ amagai krokomɛi lɛ hu fɛɛ mɔnyɔmɔnyɔ. Ni akɛshwa mɛi ni be ni amɛyɔɔ wala mli lɛ, amɛsha afɔle amɛkɛha amagai nɛɛ asaŋ anɔ. Esha jemawɔji lɛ anaa wulɔmɛi lɛ awui yɛ afɔleshaa latɛi ni amɛshaa afɔle yɛ amɛnɔ lɛ anɔ. Ekɛ enɛ feemɔ tsuu Yuda kɛ Yerusalem he. Kɛkɛ ni Yosia yiŋ ni etee Manase kɛ Efraim kɛ Simeon maji lɛ amli kɛ hei ni etsɔmɔ amaŋfɔi fɛɛ, aahu kɛyashwie Naftali tɔɔ. Ni eyakumɔ jɛi hu afɔleshaa latɛi lɛ kɛ tsofakɛŋmashaa latɛi lɛ, ni egba wɔŋ koi lɛ, ni eshimɔ Asherim jemawɔŋ lɛ amagai lɛ, kɛ amagai krokomɛi lɛ fɛɛ mɔnyɔmɔnyɔ yɛ Israel shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ. Kɛkɛ ni eku esɛɛ kɛba Yerusalem. Ayana mla wolo lɛ ekoŋŋ. Yosia maŋtsɛyeli afi ni ji 18 lɛ nɔ, Beni etsuu shikpɔŋ lɛ kɛ sɔlemɔtsu lɛ he egbe naa, kɛtsɔ jemawɔjamɔ ni egu lɛ nɔ lɛ, etsu Shafan, Azalia bi lɛ, kɛ Yerusalem maŋ lɛ amralo Maseia kɛ Yoa, Yoahaz bi lɛ ni ji saji aŋmlalɔ ko lɛ, koni amɛyasaa Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ we lɛ. Gbɔmɛi nɛɛ tee osɔfonukpa Hilkia ŋɔɔ, ni amɛkɛ shika ni maŋbii lɛ kɛbaha yɛ Nyɔŋmɔ we lɛ he lɛ yaha lɛ. Levibii ni ji agbonaabulɔi ji mɛi ni bua shika nɛɛ naa kɛjɛ Manasebii kɛ Efraimbii kɛ Israel akutsei ni eshwɛ lɛ fɛɛ amlibii kɛ Yudabii kɛ Yerusalem maŋ lɛ mlibii fɛɛ adɛŋ. Atu shika lɛ awo nitsulɔ nukpai ni kwɛɔ Yehowa we lɛ he nitsulɔi lɛ anɔ lɛ dɛŋ, ni amɛ hu amɛkɛha nitsulɔi ni tsuɔ nii yɛ Yehowa we lɛ, koni amɛkɛsaa shia lɛ hei ni ekumɔ lɛ. Amɛkɛ shika lɛ ha kapintafoi lɛ kɛ gbogbotswalɔi lɛ, koni akɛhe tɛ ni ako, kɛ tsei ni akɛfee mplaŋi kɛ tsu hɛhɛmɔ tsei, koni akɛsaasaa tsui lɛ ni Yuda maŋtsɛmɛi lɛ ŋmɛ gbɛ ni no hewɔ lɛ amɛfitefitee lɛ. Nitsulɔi lɛ ye anɔkwa kɛtsu nii lɛ. Ato Yahat kɛ Obadia, Levibii ni jɛ Merari shwiei lɛ ateŋ lɛ, kɛ Zakaria kɛ Meshulam ni jɛ Kohat shwiei lɛ ateŋ lɛ akɛ nitsulɔi lɛ anɔkwɛlɔi, koni amɛha nitsumɔ lɛ aya nɔ. Asaŋ, ahala Levibii lɛ ekomɛi, mɛi ni ahe esa jogbaŋŋ kɛ lala bɛji kpamɔ, ni aha amɛteŋ mɛi komɛi kwɛ jatutrelɔi lɛ anɔ, ni mɛi komɛi hu kwɛ ŋai srɔtoi srɔtoi tsulɔi lɛ anɔ. Levibii nɛɛ nɔŋŋ ateŋ mɛi komɛi bu nibii lɛ ahe akɔntaa, ni fabii hu bu agbonaa. Beni awoɔ shika ni maŋbii kɛbaha yɛ Yehowa we lɛ he lɛ, Hilkia yana Yehowa mla wolo lɛ, ni ji mla lɛ ni Yehowa tsɔ Mose nɔ ekɛha lɛ. Kɛkɛ ni Hilkia wo enaa nɔ ni ekɛɛ Shafan woloŋmalɔ lɛ akɛ, Miyana mla wolo lɛ yɛ Yehowa we lɛ mli. Kɛkɛ ni ekɛ wolo lɛ ha Shafan, ni Shafan kɛ wolo lɛ baha maŋtsɛ lɛ, ni ekɛɛ maŋtsɛ lɛ akɛ, Nibii fɛɛ ni okɛha otsuji tsumɔ lɛ, amɛmiitsu. Shika ni akɛto Yehowa we lɛ, wɔyaloo ni wɔkɛyaha mɛi ni kwɛɔ nitsumɔi lɛ anɔ lɛ kɛ nitsulɔi lɛ. Shafan, woloŋmalɔ lɛ, tee nɔ ni ekɛɛ maŋtsɛ lɛ akɛ, Osɔfo Hilkia kɛ wolo nɛɛ ha mi. Kɛkɛ ni Shafan kane wolo lɛ etsɔɔ maŋtsɛ lɛ. Beni maŋtsɛ Yosia nu mla wolo lɛ mli sane lɛ, egbala ehe atade, ni efã Hilkia kɛ Ahikam, Shafan bi lɛ, kɛ Abdon, Mika bi lɛ, kɛ Shafan, woloŋmalɔ lɛ, kɛ Asaia, maŋtsɛ tsulɔ lɛ, ni ekɛɛ akɛ: Nyɛyaa ni nyɛyabia Yehowa nii nyɛhaa mi kɛ Israel kɛ Yudabii fɛɛ ni eshwɛ yɛ wolo ni ayana lɛ mli wiemɔi lɛ ahewɔ. Ejaakɛ Yehowa mli ni efu wɔ lɛ naa wa jogbaŋŋ. Ejaakɛ wɔtsɛmɛi lɛ yayeee Yehowa wiemɔ nɔ koni amɛfee amɛnii yɛ wolo nɛɛ mli wiemɔi lɛ anaa. Maŋtsɛ lɛ famɔ naa hewɔ lɛ, Hilkia kɛ mɛi ni atsu fata ehe lɛ yiŋ amɛtee yoogbalɔ ni atsɛɔ lɛ Hulda lɛ ŋɔɔ yɛ Yerusalem maŋ lɛ akutso ni ji enyɔ lɛ mli. Hasra bi Tokhat bi Shalum, Mɔ ni kwɛɔ atadei ni awoɔ akɛsɔmɔɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ mli lɛ anɔ lɛ ŋa ji Hulda nɛɛ. Beni bɔfoi lɛ ebɔ Hulda amaniɛ lɛ, Hulda kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyakɛa mɔ ni tsu nyɛ miŋɔɔ lɛ akɛ, mi Yehowa, mibaafee biɛ nɛɛ kɛ emlibii fɛɛ efɔŋ. Maha loomɔi fɛɛ ni aŋmala yɛ wolo lɛ ni akane atsɔɔ Yuda maŋtsɛ lɛ mli lɛ aba mli. Akɛni amɛkwa mi, ni amɛshã tsofa-kɛ-ŋma amɛkɛha jemawɔji, ni amɛkɛ amɛnifeemɔ nii ewo mimli la hewɔ lɛ, mimli efu maŋ nɛɛ naakpa diɛŋtsɛ, bɔ ni enaa la gboŋ. Shi Yuda maŋtsɛ lɛ ni tsu nyɛ akɛ nyɛbabi mi nii lɛ, nyɛyakɛa lɛ akɛ, Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ akɛ, akɛni beni onu wolo lɛ mli wiemɔi lɛ, ojo ohe sɛɛ, ni oba ohe shi yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, ni beni onu nɔ fɔŋ ni baaba Yerusalem kɛ Yerusalembii anɔ lɛ hu lɛ, oba ohe shi yɛ mihiɛ, ni ogbala ohe atade, ni owo yara, ni ofo lɛ hewɔ lɛ, mi hu mibo bo toi. Naa, obaagbo yɛ hejɔlɛ mli, ni nɔ fɔŋ ni maha eba Yerusalem kɛ Yerusalembii anɔ lɛ, ohiŋmɛi enaŋ ekome nɛkɛ. Tsuji lɛ ba, ni amɛbabɔ maŋtsɛ Yosia amaniɛ nɛɛ. Yosia kã kitã akɛ ebaabo Nuŋtsɔ lɛ toi. Maŋtsɛ Yosia tsu ni ayakpee Yuda kɛ Yerusalem onukpai lɛ fɛɛ kɛba. Kɛkɛ ni lɛ kɛ Yuda hii lɛ kɛ Yerusalem maŋbii lɛ fɛɛ kɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ, no ji maŋ muu lɛ fɛɛ kɛjɛ mɔ wulu nɔ kɛyashi mɔ bibioo nɔ, yi mli kɛtee Yehowa we lɛ. Maŋtsɛ Yosia kane kpaŋmɔ wolo ni ayana yɛ Yehowa we lɛ mli lɛ mli wiemɔi lɛ fɛɛ yɛ maŋ muu lɛ toiŋ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ yadamɔ maŋtsɛ shidaamɔhe lɛ, ni ekã kitã yɛ Yehowa hiɛ akɛ ebaabo Yehowa toi, ni ebaaye ekitãi kɛ ekpɔi lɛ anɔ, kɛ etsui fɛɛ, kɛ ehewalɛ fɛɛ, bɔ ni afee ni eye wiemɔi ni aŋmala yɛ wolo lɛ mli lɛ anɔ. Eha mɛi fɛɛ ni yɔɔ Yerusalem nakai be lɛ, kɛ Benyaminbii lɛ kɛ Naa Nyɔŋmɔ kpaŋ. No hewɔ lɛ, Yerusalembii lɛ ye kpaŋmɔ ni amɛ kɛ amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ kpaŋ lɛ nɔ. Ni maŋtsɛ Yosia jie musubɔɔ amagai bluublu yɛ he fɛɛ he ni ji Israelbii ashikpɔŋ. Ni eha mɛi fɛɛ ni yɔɔ Israel shikpɔŋ nɔ lɛ sɔmɔ Yehowa ni ji amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Ewala be mli fɛɛ lɛ, maŋ lɛ sɔmɔ Yehowa, amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ pɛpɛɛpɛ. Yitso 35. Yosia ye hehoo gbijurɔ lɛ. Maŋtsɛ Yosia ye hehoo gbijurɔ lɛ yɛ Yerusalem ekɛwo Yehowa hiɛ nyam. Agbe hehoo toobi lɛ yɛ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ, gbi ni ji 14 lɛ nɔ. Yosia tuu osɔfoi lɛ anitsumɔi lɛ ewo amɛdɛŋ ekoŋŋ. Asaŋ, ewo amɛ hewalɛ akɛ amɛtsu Nyɔŋmɔ we lɛ mli nii lɛ jogbaŋŋ. Ekɛɛ Levibii lɛ, ni amɛji Israel muu fɛɛ tsɔɔlɔi lɛ, ni asaŋ amɛjɔɔ amɛhe nɔ amɛha Yehowa sɔɔmɔ lɛ akɛ, Nyɛkɛ kpaŋmɔ adaka lɛ ayamaa sɔlemɔwe lɛ ni maŋtsɛ Solomon, Israel maŋtsɛ David bi lɛ, ma lɛ mli. Ehiaaa akɛ nyɛaatere adaka lɛ kɛya kɛba. Agbɛnɛ nyɛsɔmɔa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ emaŋ Israel. Nyɛsaa nyɛhe yɛ nyɛtsɛmɛi awei akuikui lɛ anaa bɔ ni David, Israel maŋtsɛ lɛ, kɛ ebi Solomon to gbɛjianɔ lɛ. Nyɛtoa gbɛjianɔ koni be fɛɛ be lɛ ana Levibii awekui komɛi koni amɛwa nyɛnyɛmimɛi ni ji maŋbii lɛ yɛ amɛtsɛmɛi awei anaa yɛ sɔlemɔwe lɛ. Nyɛfea nyɛhe krɔŋkrɔŋ, ni nyɛgbea hehoo toobi lɛ, koni nyɛkɛtsɔɔ nyɛnyɛmimɛi Israelbii lɛ bɔ ni kɛji amɛfee ni amɛbaaye Yehowa wiemɔi ni ekɛtsɔ Mose nɔ lɛ anɔ. Maŋtsɛ Yosia mɔmɔ lɛ diɛŋtsɛ ekooloi lɛ amli gwantɛŋbii kɛ abotiabii 30000, kɛ tsinai hu 3000, ni ekɛha maŋbii lɛ akɛ, akɛ fɛɛ afee hehoo afɔlei aha mɔ fɛɛ mɔ ni eba hehoo gbijurɔ lɛ yeli. Maŋtsɛ lɛ ha maŋ onukpai lɛ hu jɛ tsuijurɔ naa amɛha maŋbii lɛ kɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ kooloi. Hilkia kɛ Zakaria kɛ Yehiel, ni ji Nyɔŋmɔ we lɛ nɔkwɛlɔi onukpai lɛ, ha osɔfoi lɛ toi 2600, kɛ tsinai hu 300, koni akɛfee hehoo afɔlei. Ni Konania kɛ enyɛmimɛi hii enyɔ, Shemaia kɛ Netanel, kɛ agbɛnɛ Hashabia kɛ Yeiel kɛ Yozabad, ni ji Levibii lɛ anukpai lɛ, hu ha Levibii lɛ toi 55,500, koni akɛfee hehoo afɔlei. Beni asaa he agbe naa lɛ, osɔfoi lɛ yadamɔ amɛshidaamɔhe lɛ, ni Levibii lɛ hu yadamɔ amɛgbɛhei lɛ yɛ amɛkuikui lɛ anaa, bɔ ni maŋtsɛ lɛ efã lɛ. Levibii lɛ gbegbee hehoo toobii lɛ, ni osɔfoi lɛ he la lɛ yɛ amɛdɛŋ akɛshwã afɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Levibii lɛ kplɔɔ toobii lɛ ahe woji lɛ, ni amɛjiejie kooloi lɛ hei ni ashãa lɛ, ni amɛjara amɛha maŋbii lɛ yɛ amɛtsɛmɛi awui kuikui lɛ anaa, koni amɛkɛha Yehowa tamɔ bɔ ni aŋma yɛ Mose wolo lɛ mli lɛ. Nakai nɔŋŋ amɛfee tsinai lɛ hu. Kɛkɛ ni amɛshã hehoo toobi lɛ bɔ ni ato afɔ̃ shi lɛ. Shi amɛhoo afɔle krɔŋkrɔŋ lɛ yɛ kukwɛi kɛ dadesɛŋi kɛ tsɛnsi amli, ni amɛkɛha maŋbii lɛ oya. No sɛɛ lɛ, Levibii lɛ fee amɛ diɛŋtsɛ amɛnɔ kɛ osɔfoi lɛ hu anɔ. Ejaakɛ afɔle lɛ ni ashãa lɛ emuu kɛ kooloi lɛ amli fɔi lɛ hu ni ashãa lɛ ahewɔ lɛ, osɔfoi lɛ ni ji Aaron shwiei lɛ eyanaaa dekã kɛyashi jenamɔ. No hewɔ ni Levibii lɛ fee amɛ diɛŋtsɛ amɛniyenii kɛ osɔfoi lɛ hu anɔ lɛ. Lalatsɛmɛi ni ji Asaf bii lɛ yɛ amɛgbɛhe lɛ tamɔ bɔ ni maŋtsɛ David kɛ Asaf kɛ Heman kɛ Yedutun, maŋtsɛ ninalɔ lɛ, efã lɛ. Agbonaa bulɔi lɛ yɛ amɛgbɛhei yɛ agbo fɛɛ agbo naa, ni akɛni amɛbɛ hegbɛ akɛ amɛshiɔ amɛbuuhei lɛ hewɔ lɛ, amɛnyɛmimɛi Levibii lɛ feɔ amɛgbɛfaŋ hehoo niyenii lɛ amɛhaa amɛ. Afee nɔ fɛɛ nɔ nakai gbi lɛ nɔ bɔ pɛpɛɛpɛ ni maŋtsɛ Uzia fã akɛ afee, koni akɛja Yehowa yɛ hehoo lɛ yeli mli lɛ, kɛ agbɛnɛ shãa afɔle lɛ shãa yɛ Yehowa afɔleshaa latɛ lɛ nɔ lɛ hu mli. Israelbii ni ba gbijurɔ lɛ yeli nakai be lɛ mli lɛ ye hehoo lɛ kɛ ema akpiti gbijurɔ lɛ hu gbii kpawo. Ayeko hehoo gbijurɔ ko yɛ Israel ni ekɛ enɛ eye egbɔ pɛŋ kɛjɛ gbalɔ Samuel yinɔ. Ni asaŋ, Israel maŋtsɛmɛi lɛ eko eko yeko hehoo ko ni etamɔ nɔ ni Yosia kɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ kɛ Yuda muu fɛɛ kɛ Israelbii ni ba Yerusalem lɛ kɛ Yerusalem maŋbii lɛ ye nɛɛ. Yosia maŋtsɛyeli afi ni ji 18 lɛ nɔ aye nɛkɛ hehoo nɛɛ lɛ. Yosia maŋtsɛyeli lɛ naagbee. Beni maŋtsɛ Yosia efee nibii nɛɛ fɛɛ ekɛsaa sɔlemɔwe lɛ sɛɛ lɛ, Egypt maŋtsɛ Neko fã ta kɛba koni ekɛ Karkemishbii ni yɔɔ Eufrate faa lɛ naa lɛ abawu. Kɛkɛ ni Yosia yiŋ etee akɛ ekɛ Neko yaawu. Shi maŋtsɛ Neko tsu bɔfoi kɛba Yosia ŋɔɔ kɛshɛɛ akɛ: Yuda maŋtsɛ, mikɛ bo bɛ sane ko. Mibaaa ŋmɛnɛ akɛ mikɛ bo miiba abawu. Miba mikɛ maŋ ni mikɛna ta lɛ abawu, ni Nyɔŋmɔ efã mi akɛ miye mihe oyai. Oote shi oshi Nyɔŋmɔ, mɔ ni yɔɔ misɛɛ lɛ. No hewɔ lɛ kpa koni ekakpata ohiɛ. Shi Yosia ekpɛlɛɛɛ, shi moŋ efi nɔ akɛ ekɛ Neko baawu ta lɛ. Ebooo wiemɔ ni Nyɔŋmɔ tsɔ Neko nɔ ekɛ lɛ wie lɛ toi. No hewɔ lɛ etee ni ekɛ Egypt maŋtsɛ Neko yawu yɛ Megido ŋa lɛ nɔ. Beni awuɔ ta lɛ, Egypt gãitsɛ̃lɔi lɛ agãi mɔ maŋtsɛ Yosia. Kɛkɛ ni ekɛɛ etsuji lɛ akɛ: Nyɛkɛ mi ajea biɛ, ejaakɛ mipila ablaŋ. No hewɔ lɛ etsuji lɛ wo Yosia yɛ etashwiili lɛ mli, ni amɛkɛ lɛ wo tashwiili kroko ni ehiɛ lɛ mli, ni amɛkɛ lɛ ba Yerusalem, ni ebanyɔ yɛ jɛi, ni afu lɛ yɛ maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ. Yuda kɛ Yerusalem fɛɛ fo Yosia. Gbalɔ Yeremia fo yaafo lala, ni ekɛfo maŋtsɛ Yosia. Kɛjɛ no sɛɛ lɛ, hii kɛ yei lalatsɛmɛi fɛɛ tsiɔ Yosia ta yɛ amɛyaafo lalai amli kɛ ŋmɛnɛ. Kɛkɛ ni nii nɛɛ tsɔ kusum ni bakã shi kɛbashi ŋmɛnɛ yɛ Israel. Yeremia yaafo lala nɛɛ fata yaafo lalai awolo lɛ mli lalai lɛ ahe. Maŋtsɛ Yosia he saji ni eshwɛ kɛ nibii kpakpai ni efee ekɛye Yehowa mlai lɛ anɔ, Kɛ agbɛnɛ ehe saji lɛ kɛjɛ shishijee kɛyagbe naa lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ Israel kɛ Yuda maŋtsɛmɛi ahe saji awolo lɛ mli. Yitso 36. Yuda maŋtsɛ Yoahaz. Yudabii kɔ Yosia binuu Yoahaz ni amɛwo lɛ maŋtsɛ yɛ etsɛ sɛɛ yɛ Yerusalem. Yoahaz eye afii 23 beni ebata sɛi lɛ nɔ lɛ, ni eye maŋtsɛ nyɔji etɛ yɛ Yerusalem. Kɛkɛ ni Ijipt maŋtsɛ Neko ba, ni ebakpa Yoahaz akɛ Yerusalem maŋtsɛ, ni asaŋ ehe Yudabii lɛ jwiɛtɛi nitsiimɔ ji talentai 100, kɛ shika ŋmiiŋmi nitsiimɔ ji talenta 1. Ijipt maŋtsɛ lɛ to Yoahaz nyɛminuu Eliakim akɛ Yuda kɛ Yerusalem maŋtsɛ. Shi etsake Eliakim gbɛi, ni ewo lɛ Yehoiakim, ni ekpala Yoahaz kɛtee Ijipt. Yuda maŋtsɛ Yehoiakim. Yehoiakim eye afii 25 beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 11 yɛ Yerusalem. Eyabaaa ejeŋ bɔ ni Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ taoɔ. Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar fã ta kɛba, ni ebatua Yuda, ni emɔ Yehoiakim, ni ewo lɛ gboklɛ, ni ekɛ lɛ tee Babilon. Ni Nebukadnezar loo Yehowa we lɛ mli nibii lɛ ekomɛi kɛtee, ni ekɛyawo emaŋtsɛ we lɛ mli yɛ Babilon. Yehoiakim he saji fɛɛ ni eshwɛ lɛ, kɛ nibii gbohii ni efee, kɛ agbɛnɛ saji ni awie ashi ejeŋba lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ Israel kɛ Yuda maŋtsɛmɛi ahe saji awolo lɛ mli. Yehoiakim binuu Yehoiakin baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yuda maŋtsɛ Yehoiakin. Yehoiakin eye afii 18 beni ebata sɛi lɛ nɔ lɛ, ni eye maŋtsɛ nyɔji etɛ kɛ gbii 10 yɛ Yerusalem. Lɛ hu eyabaaa ejeŋ bɔ ni Yehowa taoɔ. Afi lɛ shishijee mli lɛ, maŋtsɛ Nebukadnezar wo tsuji gbɛ ni amɛbamɔ Yehoiakin kɛtee Babilon. Asaŋ, aloo Yehowa we lɛ mli ojarawa nibii lɛ ekomɛi afata ehe kɛtee Babilon lɛ. Kɛkɛ ni Nebukadnezar to Yehoiakim nyɛmi nuu Zedekia akɛ Yuda kɛ Yerusalem maŋtsɛ. Yuda maŋtsɛ Zedekia. Zedekia eye afii 21 beni ebata sɛi lɛ nɔ lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 11 yɛ Yerusalem. Eyabaaa ejeŋ bɔ ni Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ taoɔ. Eyabaaa ehe shi ehaaa gbalɔ Yeremia mɔ ni Yehowa kɛ ewiemɔi lɛ tsɔ enɔ lɛ. Afite Yerusalem maŋ lɛ. Zedekia hu tse maŋtsɛ Nebukadnezar hiɛ atua, be mli ni Nebukadnezar eha Zedekia kɛ Nyɔŋmɔ eka lɛ Nebukadnezar lɛ kita. Zedekia kuɛŋ ya ti, ni ekpili etsui, ni emiii akɛ ejeɔ ehe sɛɛ ni eboɔ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ toi. Asaŋ, osɔfoi lɛ ateŋ onukpai lɛ fɛɛ kɛ maŋbii lɛ hu yanyiɛ maji ni bɔle amɛ lɛ ajeŋba gbohii lɛ asɛɛ, ni amɛkɛ tɔ̃ Nyɔŋmɔ nɔ babaoo, ni amɛbule Yehowa we lɛ ni Yehowa diɛŋtsɛ etsuu he ni efee lɛ krɔŋkrɔŋ yɛ Yerusalem lɛ. Shi Yehowa ni ji Yudabii lɛ atsɛmɛi lɛ aNyɔŋmɔ lɛ, kã he etsuɔ bɔfoi kɛbaa amɛŋɔɔ, ejaakɛ emusuŋ tsɔɔɔ lɛ yɛ maŋ lɛ kɛ sɔlemɔwe lɛ hewɔ. Shi Yudabii lɛ, Nyɔŋmɔ bɔfoi lɛ hefɛo moŋ amɛyeyee, ni amɛgbe amɛwiemɔi lɛ ahe guɔ, ni amɛliɔ gbalɔi lɛ. Amɛfee nɛkɛ aahu kɛyashi beyinɔ ni Yehowa mli fu emaŋ lɛ kɛteke nɔ, bɔ ni ehiii he nɔ ko feemɔ dɔŋŋ. Enɛ hewɔ lɛ, Yehowa yakpala Babilon maŋtsɛ lɛ kɛba, ni ebatua Yudabii lɛ, ni egbe Yuda oblahii lɛ kɛnyiɛ sɔlemɔwe lɛ mli tete po. Eyanaaa mɔ ko mɔ ko mɔbɔ. Oblanyo jio, oblayoo jio, nuumo jio, yoomo jio, gbɔmɔ kpiŋtiŋkpliŋ jio, helatsɛ jio, egbe fɛɛ. Kɛkɛ ni eloo sɔlemɔwe lɛ mli jwetri wuji kɛ bibii fɛɛ ni yɔɔ nitoohei lɛ, kɛ maŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ kɛ enukpai lɛ hu ajwiɛtɛi fɛɛ tswɛm, ni ekɛtee Babilon. Ema sɔlemɔwe lɛ naa la ni eshã lɛ, ni ekumɔ Yerusalem he gbogbo lɛ eshwie shi. No sɛɛ lɛ, ema maŋ muu lɛ naa la ni eshã lɛ kɛ emli mɔji fɛfɛji lɛ kɛ jwetri fɛɛ. Mɛi ni je gbele mli lɛ, eŋɔ amɛ nom kɛtee Babilon, ni amɛyasɔmɔ lɛ kɛ eshwiei kɛyashi Persia maŋtsɛyeli lɛ bayinɔ. No hewɔ lɛ, Yehowa wiemɔ ni ekɛtsɔ gbalɔ Yeremia nɔ lɛ ba mli akɛ, shikpɔŋ lɛ baaka shi akɛ amaŋfɔ afii 700, koni ehe ni kulɛ esa akɛ ejɔɔ, ni enaaa ejɔɔ lɛ, ena ejɔɔ. Ejaakɛ gbii abɔ fɛɛ ni shikpɔŋ lɛ ka shi amaŋfɔ ni ahuuu nɔ lɛ, eeye hejɔɔmɔ gbii lɛ kɛyashi afii 700 lɛ aaashɛ. Maŋtsɛ Koresh ŋmɛɛ Yudabii ahe. Maŋtsɛ Koresh, Persia maŋtsɛ lɛ, yinɔ klɛŋklɛŋ afi lɛ nɔ lɛ, Yehowa ha nɔ ni etsɔ gbalɔ Yeremia nɔ ewie lɛ ba mli. Yehowa tsi maŋtsɛ Koresh ni eha efa, asaŋ eŋma famɔ lɛ ewo wolo nɔ, ni ayashiɛ yɛ shikpɔji ni yɔɔ eshishi fɛɛ anɔ akɛɛ akɛ: Koresh, Persia maŋtsɛ famɔ nɛ. Yehowa, ni ji ŋwɛi Nyɔŋmɔ lɛ, eha mitsɔ je lɛ fɛɛ maŋtsɛ. Efã mi akɛ miyama sɔlemɔwe miha lɛ yɛ Yerusalem yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ. Naa, nyɛ mɛi fɛɛ ni ji Nyɔŋmɔ webii lɛ, nyɛyaa Yuda, ni Yehowa ni ji Yuda Nyɔŋmɔ lɛ aaabu nyɛhe, ni ekɛ nyɛ aaahi shi.